Martin, ole friis. Awkward. On niimoodi vait talle. Joo! Sa ikka oled vaite. Ma friisisin ära. Ma olen Matrixi glitch, vaata, nagu nad ütlevad. Ja mul on need teemoni silmad või mis need on, kassi silmad. Siis kui sa väga pikalt rääkime, siis ma jään ka niimoodi vahepeal passima. Yeah. Tere, tere kõik see Vampiiro ja jälgijaskonna pere. Tänased Vampiiro uudised alustavad kell 7:00 väikse hilinemisega. Jah, stiilselt tuleb kaks minti ikka hilineda. Ja staarid hilinevad, aga Raiderit meil ei ole. Peaks kuule Raideriga kokku panema, et kui meid kutsutakse vaata kuhugi üritusele, siis meil on ka, et meil peab olema seal mitu kasti Jaaku, mitu kasti Nokot, Vitamin Velli, mis me veel tahame? Pitsad, hamburgerid. Kiluleiba. Kiluleiba ei taha mina. Ja nii edasi. Päris huvitav tegelikult. Kuidas rahvas elab siis? Kus, kes maailma nurgas meid vaatab? Antke teada. Meil on ilus saksa jume peal. Ja näita seda. Näita enda ma. Näitan ka. Ilusti sai päikest võetud. Ja, ja. Ühte kohta ainult. Meil on need valged trikood on seljas. Kaamera pealt tundus palju hullem. Joodikud. Miks seda nimetatakse joodiku päevikus? Ma ei saa aru. Ma ei tea, joodik jääb magama kuskile päikse. Aga joodik võib-olla ennast nii känni tõmmand, et ta võtab särgi ära ja jääb siis magama, sest on ühelt poolt pruun ja teiselt poolt valge. Ja ühelt poolt on punane. Ja, ja tegelikult külili magad, siis on nüüd üks said läheb pruuniks. Ribi täind. Palju liitrid ära jõime või? Noh, saladuskatajal võime öelda, et mida oleneb. Kas kanget, lahjat või vett? Isegi vett jõime palju, kuna väljas oli päris mõnna suvi, 33 graadi. Olime kuskil vihmavarju all seal ventikas puust peale, ikka ei saanud eladega alla. Nii. Nii ja vaata, kus meil on rahvas igalt poolt siit näed. Tartust on, üks on sükses kohas, kus Rain on. Mis koht see on? Ma olen seal, kus Rain või? Jee. Yeah. Keila, Soome. Tartu, Mulgima. Lasnamjau. Lasnamjau. Me oleme ka Lasnamjaul. Jee. Yeah. Saunast, Jüri on saunas. Sabake Jüri on ikka saunas. Kuidas siis läinud on? Pole ammu jõudnud laivi teha, meil on siin graafikud nii kiired peal olnud, et kas igatsesite ka juba seda laivi? Yeah. Laivimärgendust. No, videokommentaaride all on küsitud seda kuupäeva, siis ma üks päev ütlesin, et tuleb. Aga jah, kui rääkida graafikust, siis enne seda, kui me üldse Saksamaale läksime, oli juba väga tihe kõik see värk, sellepärast, et olid, mul tegelikult meelest läinud, mis oli, aga olid võistlused, kulpilohu võistlused, me läksime otse sinna, ainu. Aga eelnevalt sellel oli ka mingi jube tihe periood. Ma ei tea, kas me ehitasime autot ja käisime Dünos ja mul olid mingid probleemid või, mingi siuke värk vist oli. Jah, sa käisid veel ju enne seda Dünos, jah? Jah, testimas käisin. Aga sul oli ju see klappi teema ja mootori laiali. Jah, mootorit ehitasime muidugi. Ja see on ju, vaata, kõik asjad juhtuvad nii palju ja nii kiiresti, et need suured asjad on meelest läinud, et me oleme selle mootori ehituse jutu ka siia kirja pand, et täna vastama sellele põhjalikumalt, kas see tõesti oli mõtetu ja kõik oli pistiku võiga või mitte. Lähme süva, teeme süva analüüsi sellele asjale siin laivis. Räägime Saksa tripist, räägime siis kulpiloo võistlustest, kus on punane lipp. Ja nagu te tänast Donakooli näete, siis inimesed selle kulpilohu võistuse esimese video peale kirjutasid, et meil on tiimisisesed pinged ja me laguneme. Ja Donakool ongi see, et mis seal nüüd kirjas on? Tiimiteraapia seants. Tiimiteraapia seants. Noh, see on siuke väga, väga laia põhjaline pealkiri, aga seda saab lahendada erinevat moodi. Kas me oleme päris seansile? Või me võtame jaagud, lahendame selle probleemi siin garaasis ära, või lähme reisile, teeme suure peo, või siis siin pakuti välja ka, et massaaži minema. Või peab Epp Kärsini juures käima, et meil on siin variante on palju, kuidas need pinged maandada. Nii et visake siia potti pingete maandamiseks eurosid ja me oleme tänulikud, et saame selle rongi jälle õigele suunale. Teeme selle spa-trippi teeme. Spa-trippi või? No vaatame. Mis siin siis kirjutatakse? Kas me loeme täna auhinnad kätte, kui me alustame juba või? Palju meil rahast on, äkki natuke kogub veel. Kogume. 925 on juba kohal.
Ootame veel kolm korda sama palju. Jah, 3000 sooviks täna nagu näha. Saadki kõik lingid vanaemale, emale, sõbrale, eksile, vaenlasele ja täiesti suvalisele vennale ka. Lihtsalt saadki lingid, vaadake, mis need vennad mähivad siin. Võt, keegi küsis, et, et mind on spotitud täna ülemiste parklas. Mis tegid seal? Käis driftimas või? Ma käisin juukselis, vaatagi. Ülemistes või? Jah. Pühapäev on ja kus ikka juukselis. Et... Noh, kellel on mõtet juuksus käia, kellel ei ole vaata jälle. Ne? Ja siis küsiti, et kas see auto ongi see, mis ma Saksast tõin, aga kahjuks ei ole. Mis auto sa käisid seal? Selle pilliga, mis tõstuki otsas. Jaa, mis on tõstuki otsas, kes arvab ära. Ja, kes nägi Martinit ülemistel, kirjutage siis. Võt, õige pilliga käisin. Ma olen siin iga päev sõitnud eri pillidega. Saksa pill on ka veel maja ees. Sinu Saksa pillist vist ei olnud ühtegi piltiga storyt või? Olid udused storyd, aga sealt vist ära ei suumitud, mis pilliga tegemist on. Võibolla Mark küll või tähendab mudel. Aga ära näite. Ei, ma teen ühe story ja siis te lähete sinna ja panete follow ja panete like selle storylle Saksa pillile. Ma tahad avalikustada enne videot ära või? Aga ära välimust, ära näita äkki, muidu värvi asju pole näha tegelikult. On me võime rääkida, aga ärme võibolla pilt avalikust. Kabriost, mul on Kabrio, seda teatakse ja ma tegin seespoolt, aga miuke ta väljast välja näeb, seda ei tea keegi vist. Kurat, siis ma ei saagi. Ma oleks tahtnud fishida praegu followeri juurde. Ei, no minge pange Martinil niisama follow. Martin Ojaste, Martin.ojaste või? Ei, lihtsalt Martin Ojaste. Martin Ojaste kokku või? Jah. Patreonlased teavad, mis värvi on. Ja miks? Miks sa kirjutad siia? Ärgi kirjutage. kes kirjutas kui? No, Silver. Jah, jah, jah. Näed, värv on juba spoilitud. Aga see äkki üleendab salatuseks. Ja küll, nii ilus pill on muidugi, tahaks sest kui pilti panna. No. Okei, ärme pilte näita, me võime rääkida. Aga siis vaata, videos on nagu huvitav näha siis järgi. Et me võime värvid andmed kõik täna võibolla ära avalikustada siin. Esimene Saksa tripi video tuleb loodetavasti juba sellel pühapäeval. Noh, järgmisel pühapäeval, mitte täna. Ja siis näete, oota, kas me esimeses episodes ostsime üldse autod ära? Ostsime vist küll, jah? Jah, vist küll, jah. Seal oli majandamist enda autodega, sest imekombel Saksas on kõik autod umbes 20% kallimad kui Eestis. Jah, nii et Eesti autoturg on odavam, niimoodi, et lihtsam on viia siit auto Saksa müüki Günteri juurde. Ma ei tea, kui lihtne see on muidugi Saksas müüa Eesti numbrimärgiga autot. Ma ei tea, kui teed, kui keeruline seda arvele seal saada on ja kas Sakslane tahab osta Eesti ajalooga autot või ta arvab, et Eesti on siuke, ma ei tea, auklik Nõukogude liidu riik või? Sakslane oma arvamus kõigest ju. Ei, no sa pead ümber ära vormistama, ilmselt on lihtsam. Jah, kirjutage Günterile, ta müüb te Eesti pillid kõik Saksas maa. Yeah. Michael at motosport, ma ei tea, .gmail.com. Michael at motosport. Jah. Tervitused Günterile! Vaata, kus saksa keeles on? Guten Morgenen, tere hommikust, aga kuidas tervitusi sõbrale saate? Hallo. Mai Freude. Freundliche Grüße. Aha. aga päris raske oli see kord see autode ost. Kuidagi, no ma ei tea, võitaks, et tegelikult nagu ei olnud võibolla nii hullad. Sul läks nagu asi lappesse, aga mul nagu joppas jälle kuidagi. Ma ei ole väga nõudlik, aga esimene päev me tegime selle... Esimene päev oli null ju. Null, jah. Ja selles mõttes, et lõppkokkuvõttes ikkagi, noh, ma ei tea, hull sebimine oli. Sebimine nagu ikka, nagu tavaliselt, aga ütleme niimoodi, et väiksemate draamadega kui eelnevad kaks korda ikkagi. Sest me mõlemad saime Saksa numbritega autod, et ei pidanud seda arkimöllu tegema, võib-olla sellepärast no, tuks lihtsam. Jah, see päästis ikkagi oluliselt aega ja raha isegi. Natuke raha ka, jah. Lilla M3 Cabrio oli, ei olnud. Siis M3 Cabrio. M3 kilega Cabrio. Karel ei ole, siia ma olen ühtegi BMW ostnud. Ja me arutasime kus juures seda Saksas, et mul oli seal mingisugune väike mingisugune värk hakkas pihta, et ma pean ka BMW ostma. Ja siis me arutasime, kas mul on üldse BMW olnud ja tegelikult ei ole. Selles mõttes, et ma olen osanik olnud BMWs, aga ma ei ole ühtegi BMW isiklikult omanud. Et me kunagi kahe peale tõime selle, mis see F-seeri oli, 11 või? Ja siis meil oli see mingi kompakti mood või mingi naksitralli moodi. Ja need olid müügi autod. Need olid müügi autod. Need ei saa nii võtta. Need niimoodi, et mul on nüüd osalus BMW-des, aga ma ei ole ise füüsiliselt omanud ühtegi. Need olid mõlemad ostetud ka pildi järgi lihtsalt. Martin vaatas, et tulevad ja siis tulid. Siis me lihtsalt tegime neid korda. Üks oli kombo deal veel, et pidi kaks tükki ostma.
kunagi ammu, nii et minge vaatake vanasid videosid ja see F-seeri on ka tegelikult maha kantud. Jah. Millegi pärast kantakse need autod maha kõik, mis meie käest ostatakse. Jah, aga jah, väga ilusad, clean pillid nii-öelda Saksa ajalooga, hästi puhtad, värsked saime. Nii et Eestis sellised ilmselt ei leia, see on vähemalt pluss. Jah. Et isegi kui see hind võibolla ei ole nii konkurentsivõimeline siin, siis õige autoinimene näeb, et see on ikkagi võibolla natuke mõistlikum 1000 € rohkem maksta võibolla mõne autost. Jaa, ja see ma juba filmisin seda nii-öelda, ma ei tea, kolmandat või neljandat episoodi algust ka. Me tõstsime selle minu auto üles ja vaatasime seda põhjalt, siis isegi mina olin üllatunud see, et ma olen 10 aastat näinud neid vaakroppi autosid põhjalt, siis arvestades auto vanust, siis see põhi isegi üllatas mind. Et ma ei ole nii puhast V6 mootorit veel näinud. Kas see on 2,5 TD või bensiin, me ei saagi teada. No jah. Aga võibolla ma nüüd viisin teid valele teele selle puhta jutuga. Rääkida 2,5 diisist. Aga kes ostab 2,5 diisi? Kabri? Mina või? Ei tea. Õige innaest ostab. Õige innaest ostab tegelikult, jah, ükskõik mida. Hea Eko Pill siin Tallinnas laster, must lont väljas tagant. Jah, hea kui voori taga seisma ja diisli pild tuleb katus maas, tuleb sinna tuppa reis. Nii, mis meil siin räägitakse? Karel, kas endiselt hoiad R8 kuulustel silma peal? R8 on ka kallimaks, kõik autod on kallimaks. Kunagi, kui ma hakkasime seda R8 üldse vaatama, siis kõige odavam R8 Saksas oli minu arust 32,000. Ja täna minu arust alla 38 või 40 ei ole ühtegi. Ehk siis need paari aastaga need hinnad ka tõusnud siin ikkagi, noh, protsentuaalselt ei oska kohe peast arutada, aga ikkagi 6,000–8,000 €. On, jah, ulme. Ja protsentuaalselt võibolla nii palju ei tunda, aga näiteks Nissanite hinnad on ikkagi 40% tõusnud. Jah, peaaegu poole võrra, ehk me räägime 350 setist ja ega see 370 vist läheb ka ikkagi eest arengu. Jah, ulme, sellise numbriga, mis mina enda selle driftika sain, no pole võimalik, pole lihtsalt võimalik. Öeldakse, et YouTube on välja surnud, liitu TikTok laiviga. No ma ei tea. TikTok on selline noorte värk ja me ei jõua kõiki meediaplatvorme hallata. Meil on isegi Discord, tähendab, inimesed teevad seal Discordi meie nime alt, aga ma vist pole pool aastat käinud seal. Aga mulle tuli näiteks notification Discordi kohe, kui me laive läksime. Ja. Ikka vahepeal käinud seal. Ja, et inimesed ikkagi hoiavad seda üleval ja seal käib mingi oma elu, mis on vampiiraja nimega ja vampiiraja fännid seal möllavad ja teevad mingid asju. Aga neid meediakanalid kõike hoida siuksel tip-top tasemel, et sa iga kord sinna postitanud, päris keeruline. Ma olen isegi Instagrami siin üle lasnud, et ma olen iga nädal pildi postitanud ja minu arust nüüd on siin 2 nädalat mööda läinud. Sellega ma olin vahepeal Saksas ja nüüd tulin tagasi, see nädal on nii palju tegemist olnud, et ma ei ole sinna ka postitanud 2 nädalat. Ja TikTok on meil olemas tegelikult, Vampiiraja 3.0 vist. Ja seal on ka mingi hetk mingid videosid üles laetud, sellepärast üks mees meil tegi neid sinna. Aga see ei ka kuidagi soiku ja selle eest pidi teenust tasu maksma, nii et ei tundu kuidagi mõistlik jätkata seda niimoodi, et me iga asja eest ei jõua maksta. Võime täna rääkida, mille eest me üldse maksame me YouTube'i tegemisel tegelikult. Päris paljud asjadest, jah. TikToki laive, ma vahepeal scrollin TikTok ja siis sa jõuad mingite laivideni, siis need on nagu nii kahtlased. Ma ei tea, mida nad seal teevad. Lihtsalt mingi... See on see Bermuda kolmnurga laivid või Eesti kolmnurga või mis laivid need on seal? Mingid 2 inimest lihtsalt istuvad ja ajavad mingit kuridi täitsa jahuna. Aha. Nagu meie siin, aga veel on ulemini. Et ümmale paljud on lihtsalt täis ka seal Mors laivis. Noh, jälle. Võibolla võimegi sinna minna ära. Aga mulle ei meeldi see telefoni formaat on nii naljakas. Ma isegi TikToki video tegemine, näiteks kui sa teed telefonis videot, nagu pead seda kokku lõikama telefonis. See tundub nii raske, sest mina on arvuti inimene, mu telefonis ei suuda midagi sükst teha. Võibolla ei ka vanaks jäänud. Uus generatsioon paneb telefonis, kõik on sul taskus maailm, paned seal. Kõiki neid postitusi tahaks arvutis teha ilusid pilte, Photoshopis seal igal pool. Minu seda arvutis saab põl kiiremini kui telefonis. Noh, ma ei tea, võibolla mul on vana telefon ja ma ei oska, aga tundub, et arvutis ikkagi saab asju põl kiiremini. Mina ei suuda ka neid nagu editeid saad üldse teha telefonis. Väga aige. Kui mis sest istost üldse saanud on? Vahepeal ma üritasin ta mingit laive vaadata, siis tal on see Twitch-värk on jälle kinni või? Ta sai mingi pahandusega jälle hakkama või? Jälle kadunud kuugi. YouTube'is ka teda ei ole, ma ei tea, mis sest saanud on. Ma olen tükka aega midagi kuulda olnud. Millega mees tegeleb? Istub kinni või? Järgi ajaga reist. Copyrighti eest või? Suve puhkus. No, põnev. Ah, no, jah. Siis ta peab subatoni tegema.
tagasi tuleb, teeb kahekuuse subatoni hoopis. Puhkus. No jah, puhkama peab ka. Ja meil oli ka tegelikult, Saksa reis oli ikkagi rohkem see kord, kolmandat korda puhkuse hõnguline, kui ütleme teelnud korrad tegelikult. See ma autot kätte ja tegelikult siis ülejäänud oligi see 4-3 päeva, kui me tagasi tulime, see oli Drift Masters ja Möllu ja... Ja lihtsalt päevad olid pikad ja väsitavad ja väga palav oli, aga see oli ikkagi, ei pidanud mõtlema igasuguste muude asjade peale. Jah, ütleme päevad olid tõesti pikad, selles mõttes nagu magamise mõttes puhata ei saanud, aga selles mõttes oli lihtsalt nii äge see drift ja kõik see chill ja värk ja ei pidanud üldse mõtlema muude asjade peale. Võt. Aga kui meil 1200 inimest on juba hakkab looma meie siukse tavapärase vaatajaskonnani, et te võite ikkagi linke saata edasi ja edasi inimestele, et see live jõuaks veel rohkem eestlasteni. Sellepärast, et ma käisin ka Paide rallil ja inimesed vaatasid ja nägid esmakordselt mingit drifti autot, siukest ägedat, buss, tiim, ütles, et mis asja, kus ma nagu, mis kivi ajal ma elan talle, ma ei ole näinud siukest asja. Eks see ralli rahvas või ongi nagu teine natuke ja võibolla kõik YouTube'is ei käi, aga kui sa Paide linna peal sattusid ringi käima, siis vaatasid, ooo, mis see on. Mm-hmm. Et inimesed ei tea, nii et jagage linke, et ärge olge kadedad. Ja loeme need auhinnad ette, mis me täna siis laivis siin kõigi tonajate vahel ära loosime ka või. Et teraapes ants tiimile, et kes on vaadanud siis Kulbilohu esimest episoodi, siis tundus osadel inimestele, et meil on mingisugused pinged. Kas see ka reaalsusele vastab? No, ma ei tea. Ja, kus Banderas on? Teda ei olegi täna. Banderas ei olegi siin, juhu on vist ikka solvunud. Äkki tuleb välja, ilmub välja kuskil. Jah, huvitav. Nii, alustame kuskilt poolt. Mis meil siin on? M2 Shop, Akupank ja... Oota, need läksid ühe alla tegelikult just. Eraldi läksid. Okei, no siis on eraldi. M2 Shopi riiulilt leidsime Akupanga. Sinna peab näidada nagu telefoni hoidi. Mingi nahast sellega ja tänaselt midagi targemat ei leidnud, siis saate akupanga. 7200 milliamprit ja 2,1 amprit charge, et laeb kiiremini. Kas sellega Vampiro ja laivi saab ära vaadata kolme tunni selle? Telefoniga kindlasti saab. Nii, mis meil edasi on see või? Nõed meie hea koostööpartner, kuigi see tuli M2 Shopist, M2 Shopi riiuli pealt. M2 Shop müüb ka neid edasi siis? Me müüme tegelikult, me müümegi. Krooni asju ametlikult edasi, nendel endal ei ole keepoodi. Aga jah, see oli vahepeal siuke kraam, kõik otsisid seda, aga kuskilt ei saanud. Nüüd on M2 Shopi tekinud. Krooni nii-öelda siis see sama hea vahend, mis ei lase teie autotel roostetama minna. Ja seda nõutakse päris palju ja tõesti selle saadavus täna on peale siin teatud... Asju, mis juhtusid aasta tagasi alguses, siis on nagu kuidagi läinud keerulisemaks selle toodete nii-öelda tootmisega vist. Jah, ühesõnaga, kellel on mingisugune projektikas, see on see liitrine purksi ja peab ostma selle pritsi. Kas ostad selle kõige odavama, selle millega lastakse seda kivikaitset või midagi, kõik töötavad samamoodi, maksab mingisugune 10 eurot ja saate liitri manti lasta endale roostetava E36 kuhugi põhjalle. No võt, või JDM-i kaaridele, mis kestaks siis kauem ja läheks samasse hinnaklassi nagu Suprad. Ja see tõesti töötab selles mõttes, et Crown tegi kunagi ühe auto, Masta oli see minu arust. Pool autot tegid, jah? Tegid pool autot selle ainega üle ja pool ei teinud ja siis pool autot mädanes maha viidi lõpuks pressi alla. Nii. Ja kes ise ei viitsi mämmerdada nende asjadega näiteks, et ei ole siuke DIY vend ise, siis tegelikult Crown asub meiega siin ühes majas Tallinnas, Osmussaare tänav 4 ja saate aja broneerida, saate autole põhjapesu teha või sama selle töötuse lasta teha niimoodi, et siuke teenus on ka olemas, et kui endal võimalust ei ole, saab alati sisse osta. Jah, see Eesti talv nendele autodele mõjub ju väga halvasti tegelikult ja kui teil on seal see kaitsekiht peal, siis näiteks mina just vaatsin meie M2 Shopi bussi põhjalt, siis need raamid ja asjad ikkagi rooste kirme on juba peal, kuigi on 2017 aasta buss. No me näeme, siin parkas käivad igasugused rariteetsed autod ja matkabussid ja ongi tavalised bussid ja nii et võtke ühendust Crown Eesti, crown.ee, ma oletan koduleht vist, kui ma nüüd peast ei valeta. Või on crown.eesti.ee, aga igal juhul Googlisse pange Crown Eesti ja leiate kohe üles selle. Ja saate ka bronnida endale aja näiteks ja saate võibolla mitu aastat enda autole siukest elu vaimu juurde. Ja kui vaata autot
põhjalt peab hooldama, siis ennast võib hooldada seestpoolt noko toodatega, vaata samasugune mustneb peaaegu välja. Et siin on energiat ja kõike ja nagu osad siis tõesti videos on täna video all küsinud ja aru saanud, siis meie uus tõesti siuke koostööpartner on noko ja vitamiin Vell. Ehk täna läheb ka loosi vitamiin Velli kaks kasti, nii-öelda ühes kastis on 12 pudelit. Et pärast võtame loosi võiti andmed ja saadab, otse saadatakse teile vist, me ise ei saadagi, vaatame, kuidas asi käib. Et siuksed uudised siia laivi veel. Keegi küsib, et mis Mersu V8 mootor teil garaasis vedel? Huvitav, kus kõik näevad juba siuksed asju? Ei, ma rääkisin sellest ühes video alguses. Ma tegin mingit tuuri, mida me kõik kaasa võtame sinna kulbilohku ja siis see mootor jäi sinna kaadrisse ja ma rääkisin ära. Lihtsalt, et see mootor on seal, aga ma ei tea, mis tast saab, sellepärast, et muidu oleks kommentaare liiga palju olnud. Ma Saksas vaatasin seda videot, aga kuidagi juppidena, sest ma seda algustest ei ole näinudki. Sest sellega oli ju draama, et miks on tiimi pinged ikkagi. Ja siis ma seal scrollisin ja mõtlesin, et kus need pinged on. Otsisid pinged. Otsin pinged, jah. Aga nüüd me oleme juba natuke ka tagasi olnud ja ma olen austeldes isegi mitme videoga maas. Ma ei ole enda seda tänast videotki ei ole näinud. Martin. Nii, et sa ei tea, millest rahas räägib sulle tänasel. Jah, ma tean, punane lipp on teemas. Ma olin seal ja sõitsin seal, aga ma videot ei jõudnud vaadata. Ma käisin juuksuris hoopis ja magasin elu kaua täna. Võt. Aga muidugi ma oleks saanud seda eile vaadata juba Patreonist kahjuks, aga miks ma seda ei teinud, ma ei tea. Patreoni läheks ka väikse ilinemisega. Patreoni muidu lähevad videot 24 tunni nii-öelda previewga, aga kuna Karel käis tõesti Paide Rally reedel ja reedese hommikuse ajaga ma ei saanud seda valmis ja me tulime Saksamaalt teisipäeval tagasi, siis ma kahe päevaga ei jõudnud seda videot valmis. Nii et tuli see täna alles lõunaaeg, nii-öelda, ei mis täna, laupäeva lõunaaeg tuli see Patreoni ja täna hommikul siis nii-öelda teile. Ja Patreoni inimesed teavad näiteks, mis autot me oleme ostnud ja sealt on ka meeleolukaid pilte nii-öelda Saksa tripist, et Koit Toome laseb seal külma õlut ja ta üldse ei virise. Et sobib purgist juua küll, ei pea olema selles suures... Topsis lesi. Plast topsist isegi kõlbas tal juua. Ma mõtlesin, et tal ikkagi peab olema klaasist see suur. Koit Toome oli ka kuskil siin. Ma olin, ta on siin, jah. Tahate näha Koit Toomet täna rääkimus? Ta väga ise ei taha ilmselt. Uud tiimiliiget taheti kaamerate kõige küsise. Teeme talle ristküsitused, vaata, mis mees ta on. See veitsin. Need kõrdi veini kärpsed või ma ei tea, mis need on siin jälle meil. Karel läheb hulluks lihtsalt, tegelikult ei ole midagi. No on, need väiksed kärpsed on. Need, me oleme liigutanud siin taarakotte, me oleme need pensionisambad ära viinud ja siis need ilmuvad sealt välja. Need, ma ei tea, kuidas üks kärbes saab tekkida prügikotti sisse. Ma näen ka nüüd. Nüüd näed, jah. Need on nii pisikesed, et neid on raske näha isegi. Uus tiimi liige tähelepanu vajadusega. Tal on ka psühiaatrilist abi vaja. Aga ta saab, tule siia, saad tähelepanu kohe. Jah, ta saab. Varsti. Vaatame ja räägime oma teemad ära ja saab tähelepanu. Mis me räägime siis? Me räägime, hakkame kuski otsust pihta või? Kas me hakkame pihta, isegi ei tea millest. Kaar vertikaali teeme ka täna, aga ärge veel VIN-koodi saatke, aga pange VIN-koodid valmis, et mingi hetk teeme kaar vertikaali välja annete ülevaadate ka. Nii, aga oota, kas meil ei loosid need asjad pooleli? Ja ei pooleli. Me rääksime ju ainult selle Crowni ära. Nii, ja selle Viva Nokot ja Viva Velli. Tähendab, Viva Velli saab siis kaks kasti. Vitamin Velli. Vitamin Velli. Ära pane kahta asja kokku. Mis on Vitamin Velli? Mis ma ütlesin? Viva Velli. Ei, ma juba loon oma uut ettevõtet ja brändi. Karel on, see genereerib alati uusi nimesid ja asju. Jah. Mis asi? Pusa. Meil on siin nii väikselt see listees, et me isegi ei mäletanud. Vampiiro ja Pusa, siis saate välida logo, värvi ja suuruse. Me loosime välja kõigi nende vahel, kes tonavad. Mis edasi läheb? Võtmoide. Võtmoide ja vampiiro ja kirjaga. Näete siin, jah? Mul pole täna seda võtmoidet ka siin. Mul ei ole võtmete küljes. Mul endale ka ei ole võtmete küljes seda. Mul on selle ML-i võtme küljes, aga see on kuskil seal teisel laupil. Kast, pakokast. See, muidugi. See on jõhkare kast. Pakokast. See on siis, kas ladustada tööriistu või kalatarbeid, kalapilt on ka peal. Vähki isa selge püüdme minema. Karel on täna mingi vähi püüdmise, ma ei tea, isu. Oled sa elus vähki püüdnud või? Ei ole. See on tühi kast.
ja siia kasti mõõb tõesti igasuguseid asju. Jätame ta siia. Aga selle vähipüügimisega enne seda, kui me laivi läksime, siis oli siin arutelu see, et me vaatasime juba tuleviku, tegime siin tuleviku plaane, et oktoobri 6.22 vist on tulemas Mannerg. Ja kui hästi pikalt ette planeerida, siis võibolla me teeme Mannergu laivi. Koostöös siin jõujaamaga tuleb mõõduvõtt kahe Mannergu vahel ja kahe mehe vahel. Nii et võib tulla siuke huvitav laiv. Ja rääkides sellest, siis Ergo pakkus välja, et me oleme ka lubanud siin 24 tunni laivi. Et siis võiks juba alustada hommikul, kui me hakkame, kuidas me läheme Mannergule. Siis me sõidame selle 8 tunni Mannergut ära ja vaata, siis tulebki see pühapäeva õhtu, et siis oleks nagu 12 tundi on peaaegu raisatud, et oleks jumala lihtne edasi minna. Ja siis me ütlesime, et lähme kala püüdma. Vaata, kes see öösel kala püüdab? Et ma olen kuulnud, et öösel püütakse vähke. Et lähme Pärnusse vähki püüdma kuugi. Aga ma ei tea, kas see oktoobri kuus on võimalik ja ma ei tea, mis eri lubasid selle jaoks vaja ja nii edasi. Et sealt tuli see vähinaline. Jah, aga... Ma küsin, miks vähki öösel püütakse? Mis ta nagu kardab valgust? Ei, tegelikult vähki püütakse nii, et sa viskad et nagu need natad või asjad vette. Unnad vette. Vist tuled siis mingi, et tõmbad välja. Kas on korvid on need või? Ostukorvid või? Paako kasti viskad vette, teed selle auguliseks ja siis see vähk ronib sisse. Vähile, sinna pead mingi roiskund kala sisse panema. Sörströmming, et Rootsist või? Selle söögi sõne, et tähendab tegema. Ma arvan, et kolme või nädala jooksul ei saa mitte ühtegi vähki kätte. Vähi püük ainult august. August. Siis on... Läinud see ronge. Põhimõtteliselt veel natuke aega, lähme kohe täna. Lesta võib öösel püüda. Aga suitsu angerjad. Kuule, me tahaks mingi räige kala tripile minna nii, et keegi korraldab selle meile ja me saame kala püüda. See oleks mul äge. Mul endal ei ole varustust asju, aga mulle meeldiks. Aga Mihklil põlvast sealt, vaata, kes meil puure tegi. Tal oli jumala häid õnge ja seal on see tiik olemas, kus saad iga kahe minutiga kala kätte, nii et ma arvan, et see trip on juba korraldatud. Lähme teeme seal 24 tunni laivi ja vaatame, mitu kala me 24 tunni jooksul kätte saame. Paneme counteri. Mõnda kala saab mitu korda. Ühte kala saab mitu korda. Tägime ära kuidagi. Vampiirega leepsumad peal. Või võitme hoidumad külge. See tundub nagu kalade piinamine natuke. Ja näed Norra näiteks kalane minna. Seal saad sõuksid mingid elukaid. Seal saad see forelli juba. Lõheti. Aga mul läks vahepeal meelest äragi juba, aga tegelikult Panderas ka vastas chatis, et ta sõidab Pärnust Tallinna poole. Ma ei tea, kas ta tuleb siia ka. Rätkaga või millega ta sõidab? Ilmselt ta, jah, kas ta viis rekka sinna või tuleb rekkaga sealt või... Et äkki tuleb läbi, räägib, et... Kuidas ta tegi usatud on, jah? Kas elu on meil nii pingeline sinna? Yeah. Ja hästi paljud küsivad millegi pärast vämpari kohta. Ma ei tea, see on kuidagi jäänud sinna soiku, sellepärast, et meil ei ole vaba aega olnud ja meil on see palju suurem matkabuss nüüd kui see vämpari. Aga näiteks jaanipäeval mina seal ööbisin. Oli, jah, see oli video taustalt käis läbi käki. See oli, kui see Rootsi ärikas külas käis. No võt, see on Põlvas, jah. Ja kuna seda Tallinnas ei ole ja Põlvas me käime arve, siis seda ei olegi kuskilt läbi käinud väga. Ei ole, ja las ta seal puhkab. No aga hooaja lõpuni ei ole ju teoreetiliselt enam väga kaua aega jäänud. Selles mõttes, et siin kahe kuuga toimuvad need viimased võistused ära. Et minu võistused viimased on oktoobris, aga Martin lõpetab tegelikult oma hooaja juba septembris. Ehk sul ongi tegelikult jäänud Eesti meistri võistluste arvestuses. Oota, aga Baltikut ma sõidan ka ju. Ehk siis ikkagi... Ehk siis sama see Piikeri. Aga Piikeri lõppu finaali sõidad ka ikkagi. Nii-öelda Läti final fight siis. Panderas kirjutab, et rendi Pemmiga liigub täis saast ikka Pemm. Audi on ikka õige. Yes. Vakrub. Das is good. Ja küsimus nüüd on pealtvaatajate rahvale meil siin, et Karel läheb sõitma Vitskettelisse ja ma ei ole otsustanud, ma võiks ka minna Läti etappi sõitma. Mis rahvas ütleb? Kas Martin peaks Vitskettelisse sõitma? See raja iseloom on peaaegu nagu kulbilohu, aga viimane kurv on täpselt sama nagu kulbilohus, aga teisele poole. Ja sulle ei meeldi see viimane kurv. Viimase kurviga mul läkski see võistus see asi natuke nagu vettvedama, kuna ma sealt tegin mitu off-tracki juba trennis, siis ma lõpuks olin natuke segaduses, kuidas seda üldse õigesti võtma peab ja sealt jäigi natuke puudu selles jälitussõidus ka mul. Rahvas tahab, et sa läheks. No, osad inimesed tahavad näha ikkagi, kuidas sa auto puruks sõidad. Aga no, ma arvan, et kui kulbilohk on ära sõidetud, siis ei ole nii hull see. Ja kui piiker ise on ka ära sõidetud.
No ei saa olla nii hullne. Vähemalt lätlased ise ütlevad, et kulbilõhu on hullem. No aga ma ei tea, vaata, okei, lätlased ei saa samamoodi trenni seal vitskettelis teha. Nende jaoks on see ka nagu ikkagi siukel toorelt võistluspäeva trenn näinud, vaata, nad ei saa nii-öelda eeltrenni teha. Meie saame isegi kulbilõhust tegelikult teatel päevadel enne trenni teha. Mina ütlen, et kui ma esimest korda kulbilõhus käisin, siis ma ka kartsin palju hullemat, kui see tegelikult on. Väljast vaadates videosid on kolm korda hullem kui autos istudes. See on nagu iga raja eripära siuke. Mm. Aga ikkagi see on nagu ühe... Ta väga mingi beebirada. Ta ei ole nagu hea nauditav rada, et see on siuke oma kiuksuga jälle. Sõita saab, ega see midagi... Ma olen see aasta kõik need rajakogemused juba põhimõtteliselt ju kätte saanud, võibolla siis peaks selle ära tegema. Ei, no põhimõtteliselt, kui võtta järgmine aasta ja et sa tahad sõita ikkagi full potentsiaaliga, siis mida rohkem erinevate rajakogemust on, seda parem on. Ja me kunagi ei tea, kas või nii-öelda Eesti meisti võistluste arvestuses võib pitchkettel tagasi kalendrisse tulla. Sellel aastal on ta jäetud esmakordselt välja Eesti meisti võistluses semiproost on olemas. Aga ta võib semiproost tagasi tulla, nii et ega see mööta külge see sõitmine maha ei jooksa. Mida? Ma friisisime ära, mingi vent tuli siia juustu pakkuma. See ise või juustu. Ühesõnaga tuleb vist minna. Näki see mõjub tiimi sisemele teoraapiale ka hästi. Ja kunagi oli ju vitskettelis isegi street. Jah, yeah. Issen jumal. Jah, või sul. Mike, Martin, kas sa ei mitte ei pidurdanud Mike Reiljani ees? Ma ei pidurdanud, aga ma pidin liftima, sest mul oli natuke vähe nagu pidamist selle koha peal. Ja sellest saab pikemalt rääkida ka. Me ilmselt videos seda jõudnud mainidagi. Ma olen nüüd järgi mõelnud sellele. Räägi pikemalt. Kuna mina sain edasi, ma sain hommikul trenni teha esimesena kohe. Külma raja peale oli päris hea mõnus grippi. Ja ma ütlen, et minu kogemus ei küündinud selleni, et kuna ma sain top 16 otse, siis rajaolud olid nii palju muutunud, et rada oli palju libedam. Ja mina sõitsin selle hommikuse grippiga. See, kui see olukord ära oli, ma isegi siis ei keerinud grippi peale, sest ma ei tea, ma olin lihtsalt segaduses. Ja tegelikult oleks pidanud oma jagu peale keerama, sest hästi soe rada on liberada. On nii. No jah, mingi hetk, kui ta läheb liiga kuumaks, siis ta läheb libetaks ja siis jällegi õhtupoole tekib teistsugune natuke efekt. Ja Tanel ka rääkis, et ta vaatas ka seda nagu mitu korda lähedat ja ütles, et ma nagu lasin kaks või kolm korda kiirelt korraks maha, aga see ei tähenda, et auto räigelt pidurdas esiteks, sest tomu ja kõik oli olemas, aga ma ei saanud hoida põhjas seal. Võt. Aga noh, jällegi kogemus, õpid jälle, sest... Natukene nagu on mul sellest kahju, et semipro oli tehtud pairanne. Ma oleks võibolla natuke rohkem infot saanud sealt, milline see rada on, aga no, Michael sai top 32 ära seita, sai teada, mis rada on. Mina tulin külmalt peale, siis oli natuke huvitav. Aga noh, see on jällegi, see on minu probleem tegelikult, et teistele võibolla nii palju rohkem kogemust, et oskavad nende asjadega arvestada. Ja umbes nii olen mina selle endaks välja mõelnud. Ja noh, probleem ikkagi teistes sõitudes oli selles viimases tagumises kurvis, mida ma nagu hakkasin kuidagi kartma juba. Ära karta, hoiab pea. Ma seal ühe korra, pilpad taga ma sõitsin ühe korra seal refi maha ja trennis ka ühe korra. Ja ma ei saanud aru, kus seda flipida õige on selle mäest ülesse minekul. Ja mis hetkel nagu peale saab vajutada nii, et ta kerib siin ilusti mööda äärt välja. Ega seal tegelikult ongi, seal on ikkagi meetrite küsimus see flipi hetkel, et kui sa jääd meetri hiljaks, teed liiga vara, kannab sisse. Kui teed meetri liiga hilja, siis põhimõtteliselt läheb see lähebki auto sul üles ja siis ta läheb sinna äärde. Ehk see vahemaa, kus sa selle flipi tegema pead, on ikkagi seal 5 meetrises, ütleme niimoodi. Isegi 5 meetrit on liialdatult öeldes. Et see on siuke ajastamisvärk on nagu ülioluline. Mis see on? Epuga Euroopiasse 10 eurot. Euroopiasse. Epuga Euroopasse hoopis. 10 euro eest ei saa Euroopasse. No paneme selle kõrvale. Rahapesu. Vaikus. Freeze. Live läks katki. Keegi kirjutasid videost näha, et võistlusnärv on lihtsalt sees, mida trendis pole. Ma ütleks, et ma otseselt nagu väga suurt närvi enam ei tunne. Sellist nagu vanasti oli.
et sa lähedki sinna ja hakkad mõtlema ja paned kuradi käiku sisse tagasi, mõtled seal ja siis lähed ja mingi värin on sees, seda nagu nii palju enam ei ole. Aga eks kindlasti olukord on pingelisem ja võib-olla lihtsalt nagu aju ei tee nii palju õiged otsuseid. Aga noh, sellest värinat ei tunnevat enam. Et asjad ei tule võib-olla enam sellel hetkel ei tule nagu loomulikult lihasest, vaid sa hakkad natuke ise natuke juurde mõtlema ja hakkad analüüsima, et kuidas sõita ja siis sa hakkad tegema valesid asju. Kui sa lähed et seda, näiteks, seda ei tohi lasta ajul kui teha. Kui sa lähed starti näiteks ja mõtled, et kuidas ma seal kurvist lähen ja kuidas sinna, siis sul siis on nagu valesti. Yeah. No see on valesti. Näiteks see, et kui sa teed terve trennis jossiooni ära ja sa ei mõtle selle peale, kuidas see initiationit teed näiteks. Ja siis nüüd sa lähed tandem sõitu ja sa hakkad mõtlema, oota, kuidas ma seda teen. Aga vaata, ongi üks asi on see, mis tuleb nagu lihtsalt tuleb, niimoodi, et sul need jalad käed teevad ise ja kui sa hakkad selle peal mõtlema, siis hakkavad asjad kipuvad sassi minema. Aga noh, nagu keegi videokommentaaris ka kirjutas, et Martin tegi liiga aeglase initiationi ja sellepärast Michael sõits otsa talle, siis tegelikult see pole tõsi. Nagu, sa võid valida ise oma tempo, taga sõiti peab sellega arvestama. Okei, sa ei või nagu mingit uskumatud pidurdamist teha seal, aga kui sa oled nagu ühtlase hooga sinna, ja võib-olla korra liftid, siis tegelikult see ei tohiks probleem olla. Seda küll. Eks see drift on keeruline ala, et kuna olud muutuvad pidevalt ja isegi kui päikse paistab raja peale, on üks grip ja kui päike on pilve taga ja pikemat aega rada jahtub, siis on teine grip ja seal tuleb see ka veel mängu, et kui enne on semipro trenn, siis nemad ei jäta sinna raja peale nii palju kummi maha, kui käivad seal Proglassi autod üle, mis on palju pehmema semislikiga ja siis tekib sinna ideaal trajektorile tegelikult juba see ka kummikiht, mis hakkab grippi ka väga palju mõjutama ja rada sõidetakse kogu aeg puhtamaks, niimoodi, et see liiv ja tolm kaob nii-öelda ideaal trajektorilt ja isegi ideaal trajektorilt edas poole laiemalt ära ja sellega kõik muutub. Et ega ühtlast, ega niukest asja ei ole, et on kogu aeg ühtlane. Selle Sunful refiga, ütleme niimoodi, et aastate kogemus näitas niimoodi, et asjad nagu nii palju ei muutu. Muutuvad, aga see protsent grippi vahes on väiksem. Näiteks ma ütlen, et selle Westlake'i poolsligiga, see on ikka väga tundlik. Juba refi soojendamise peale, amortiklikkide peale, refi rõhu peale 0,2 juba tegelikult mõjutab. Kaks klikki amortis mõjutab seda grippi ka räigelt. Aga leida see sweet spot, kus ta nagu alati hea, ja stabiilselt ühesugune on, seda on näiteks nagu Proglassis minul keeruline täna saavutada, kui seda oli semipros teise refiga. Selles mõttes, et sul ei ole võistusel aega selle peale nii palju nagu keskenduda. Ja kui okei, sa trendis see enam on paika, aga järgmine näiteks mingi, võistus on reaalselt mingi 4 või 5 tundi hiljem, siis rada tegelikult on muutunud nii palju juba. Ja oligi näiteks, et kui te vaatate seda tänast videot, mis on üles tuli, siis me saimegi hommikul trenni teha. Nii semipro alustas, tegi Proglass trenni, seal 11 ajal, ütleme niimoodi, minu jaoks Proglass. Ja ma läksin tandemid sõitma kella 4-5 aeg. Ehk 6-7 tundi hiljem ja ma ei saanud enne tandemi ringi, mitte keegi ei saanud, mitte ühtegi prooviringi proovida rada uuesti. Vaid lähedki, võistus sõidud, ees, jälitus, vahetus ja kõik. Aga selles mõttes, et peab olema väga, väga enesekindel ja usaldama autot ja kõike seda, et oleks head sõidud vaata. Aga Proglassis tehti vähemalt Byronid ära. Ja Proglassis said Byronid, jah. Aga semipros ei saanud ja see, ka, ütleme, vähema kogemusega sõitjatele, see on nagu päris suur miinus, nagu mina. Kare peab Roamper autost eeskuju võtma uue Supra kere ja vana Supra mootori. Aga kus need miljonid tulevad, ma küsin. Siin väga pikalt on räägitud, et 2Z ja 2Z ja kõik jõutud. No see 2Z ei aita mind. No, ma olen enam kui veendunud, et VQ on tegelikult väga hea mootor ja Viller on selle hästi käima pannud ja tegelikult meil on seal ikkagi, ma ütleks, et 150 hobujõudu varu veel minna, enne kui me hakkame selle mootori nii-öelda blokki piirile lähenema, kust hakkavad asjad katki minema. Aga mina ei ole seda tahtnud piiri peale keerata, mulle meeldib, et ma saaksin vähema jõuga õppida sõitma ära ja juurde saab alati panna, aga sellega kaasneb mootori nii-öelda töö, eluiga ja risk. Ja mida rohkem sa sinna keerad, seda suurem võimalus on, et mingi detail ütleb, et ei, mina ei soovi siin. Ma saan 2Z, selles mõttes, kui me võtame 2Z, siis selle raha eest ma arvan, ma saan ehitada 2 VQ mootorit endale, ma saan varu mootori ehitada. Kui teha see 1000
tuhat pluss HEPA 2C, kuigi me Pinoga seal väga Saksas rääkisime päris palju ja ta ütles, et tegelikult normaalne 2C saab tehtud täna 10 000 eurost vist. Ja see on blokki osas? No jah, see on ikkagi kepsud kolvid ja siuke põhiline elementaarne, mis siis on siuke, et noh, 1000 HEPA piiri lähedal võibolla. Samas on see, et kui edasi mõelda, siis on võimalus minna minu mootori peal. Aga me räägime mootorist siin nüüd blokist ja toorikust. Me ei räägi turbost ja väljalaske kollerist ja sisse laskest. Me räägime mootori püstakust, et sa saad normaalse asja siukse hinnaga vaata. Et need turbad ja asjad kõik on nagu eraldi raha juurde. Sest VQ pealt teise VQ peale minna, siis tegelikult turbakit põhimõtteliselt juba nagu istub külge. Ma ei tea nüüd, kas 30 VQ 35 ja 37 või DL ja HR-il on see vahe ka nagu... Ei ole vee vahepeaks, see vee kraadid, see on sama, et ehk see minu turbokipp istub Martini mootori külge ka, Bolton lahendusena. Ja selle ideega ta tegelikult saigi kunagi nii-öelda tegelikult Mihkli juures tehtud, et me teadsime, et sellel teisel mootoril nii-öelda VQ 37 Martini auto peal on seal mootori blokki ees on nagu rohkem nodi, et sellepärast on see turbokit ka minu autol tehtud natuke ette poole. Ta võiks olla lähemal mootoril, aga ta on tehtud meelega ette poole. Et juhuks, kui kunagi peaks tõesti idee tekima, et ma vahetan seda mootorit, siis ei peaks seal midagi ümber tegema justkui. Aga noh, see on teooria selle, me ei tea, kas see päriselus ka kõik nii on. Sest tegelikult jah, isegi selle VQ 35 upgraded versioon kannatab juba palju rohkem ja teeb palju rohkem jõudu, hingab paremini ja siis VQ 37, mis on minul siis, siis see on teoorias veel parem, kuna töömaht on juba rohkem ja kõik asju. No pööret kannatab rohkem. Pööret, see krideli süsteem on nagu parem, mis hoiab vändvõlli liini nii-öelda oma koha peal. Kuigi need mõlemad on open deckid või noh, kõik nad on open deckid, ehk siis peab selle ülemise otsa tegema samamoodi, nagu sul on praegu tehtud see. Jah, mul on see blokk on tehtud. Et see mootorid aga täna ei ole. Täna on pigem suurem mure selle gripi saavutamises ja kuna ma sõidan 17 tolli 245 rehviga, siis see kandepind on seal eos juba väiksem. Ja kui me oleme selle suure rehvi alla pand, siis ongi see juhtunud, et noh, me oleme näinud, et ma olen kaks käigu kasti ära lõhkunud juba. Et kui vaadate Eesti meistrivõistluste punkti arvestust, siis täna veel on võibolla natuke vara seda riski võtta ja proovida nüüd, kas tänase komboga see käigukast peab vastu, kus on see tugevav hammas sees. Meil sidur on lahjem natuke ja meil on Weissweb ja veovõllid, mis leevendavad ka nii-öelda seda grippi või seda lööki, et need on siuksed natuke vetrovad ja painduvad. Aga vaatame, viimane etapp, kui läheb asi näiteks siin, ma ei tea, kriitiliseks ja sa tead, et sul on nii kiired vastased, siis võibolla finaal või tähendab top, mingi 16 sõitudeks tuleb see suur ratas alla panna ja vaadata, mis juhtum hakkab. Et see on tulevik, et me ei tea, et öeldakse ka, nüüd küsiti, et aga miks sa siis teist kasti ei pane. Teise kastiga on see, et ma oleks pidanud tellima selle juba siis ära, kui need jamad algasid, siis ma oleks võibolla saanud selle käigukasti nüüd hooaja lõpuks võibolla viimaseks 8 etapiks kätte. Kasti tootmine on 5-6 kuud, nii-öelda Samsonas ja TMC, millega meil on siin pikalt läbirääkimised olnud, et see kast ei ole niimoodi, isegi kui mul see 7 või 10 000 eurot oleks tagataskust võtta, et ma täna tellin, et see nädala pärast kohal on, et see varianti kahjuks ei ole. Ehk selle kasti peale me see oegi panustanudki, me teadsime, et me seda kätte ei saa, siis ei olegi midagi teha, et tuleb lihtsalt nende vahenditega hakkama saada, mis täna on olemas ja sellepärast ma selle väikse rattega sõidangi ja sellepärast Pinolega järgi jõudnud. Et seal ongi tuhat obujõudu ja suur ratas ja grippi rohkem lihtsalt füüsika seaduste vastu ei saa. Mis plaanis autod või mis talve plaanis autodega on üldse? Mis sa teed oma autoga? Paned garaasi surka nurka tolmu koguma või? Ilmselt ma ikkagi plaanin sisu ära teha mootoril. Ja noh, see tähendab siis, et kepsud, kolvid, õlipump, mingid asjad veel. Ülemist otsa võib olla ka väljalaskeklapid. Ja unistus oleks ikkagi panna proge ajunid peale. Mis aju paned? Mina paneks ikkagi Haltechi aju, kuna sellega saab ka seda minu mootoril olevat VVL-süsteemi juhtida. Mis on nagu uus feature seal, ehk siis ma ei pea nende blokki kante pärast muretsema.
ja need ta hingab nii hästi ja kõik on umbe hea, ma arvan, et pole vaja. No semiproos see jääb mingi 800 hobujõudu pill ehitada nagu easy vaata, aga kas seda vaja on otseselt on ju. Ja, sa valmistud ka pro klassit. Sa võid potentsiaali selles mõttes ära teha, et sa teed selle sisu ära, asjad ära. Anyway, see turbo ei tooda üle 700 nagu nii. Aga sa tead, et sul on nagu, sa saad väände lahti keerata ja sul on proga ajud ja asjad olemas. Ei, no saab mugavamaks sõitmist jah. Selles mõttes, et ega ma ei tahagi 1000 epast pilli teha, aga ma võin selle blokki osa nii valmis teha, et kui kunagi tuleb isu, uue turbod asjad, siis on see olemas. Nagu praegu on selles mõttes, et see kepsu ja kepsu vahe ei ole nii hull, vaata. Osta 700 epa või 800 epa keps või siis osta 1000 epa keps. Maksad natuke rohkem. Ei, no ei ole, kui juba mootor lahti kiskuda, siis ei ole vahet tõesti. Küsitakse ka, et kas ma olen pettunud selles hooajas, kuna autoga nii palju probleeme. Noh, ega see oli teada, et kui sa lähed pro klassi, siis tuleb üllatusi ja neid üllatusi on tõesti olnud võibolla oodatust rohkem, et see käigukast on nagu olnud igalt poolt nagu tugev, nagu nad internetist loed, aga ta ongi teise suunitusega tugev, kui drag race'i sõidetakse, et see drift on natuke jälle teise spetsiifikaga, kus taotakse seda sidurit nii palju ja see vaata käigukastile ei meeldi. Et see oli üllatus, noh, see avariipauk oli ka muidugi üllatus, see tuli ka nagu välk selgest taevast, on ju. Ja eks need üllatusi on siin jagunud. Kas ma otseselt pettunud olen, siis ma väga pettunud ei ole, sellepärast Eesti meistrivõistluste arvestuses ma olen ikkagi teisel kohal. Ja kui ma ikkagi hooaja lõpus olen seal esikolmikus, siis esimest aastat sõites pro klassis ja tulla Eesti meistrivõistluste arvestuses, kuredi pikk sõna on see ikka, tulla kolme sekka, ei ole ju paha, aga kui sul on viis sõitjat ja aktiivsed neist on kolm, siis on ikkagi kõva tulemus. Ja tagantjärgi 10 aasta pärast, kui keegi kuskilki loeb seda, ega tema ei tea, mitu võistlejat oli. Nii et nagu nad ütlevad, et mis on lipsi rikku meest või midagi, siis seega see tulemus läheb ajalukku ja paperi peale ja sellega ma olen rahul. Ja võt. Ja siit edasi me jõuamegi järgmisse aastasse, võibolla 2024 hooaega, et mul oli juubeli aasta ära, ma olen 10 aastat sõitnud. Kas ma hakkan siin tiisima juba ette ka, mis võib juhtuda või? Kuna mu kell ütleb, et teika volk. Mine ära või? Mul pean jalutama. Päriselt on jalutama. Ja ma käin vetsus ära ja siis tulen tagasi. No teeme vahetustega. Karel pihib üksinda siin järgmise aasta hooaega. Räägi mingit salaplaane, jah? No jah. Ma ei tea, vaata, YouTube, vaata, rahvas on nii tark on, et ütleb, et meie tiim laguneb koost ära ja meil võibolla ja ma kirjutasin, et võibolla järgmine aasta meil polegi sõitjaid. No või tea. Ma ei saa ära minna, nii huvitavaks läheb. Ma ikka käin ära keelt. Aga ma ei tea, Karel on nii pikalt drifti sõitnud, et ma juba siin teen eeltöö ära. Ma ütlen kohe alguses ära, et see ei pruugi kõik juhtuda nii, aga ma teen eeltööd vaikselt, valmistan, teen metaalselt ette. Et võibolla ma järgmine aasta tervet hooaega ei sõida, valin oma lemmikud etapid, kus ma osalen ja võibolla teen siukse rahulikuma vahe aasta, et koguda raha selle pro-klassi sõitmiseks. Sellepärast, et pro-klassis raha läheb kolm korda rohkem ja kiiremini kui semipros. Et ma arvan, et mul ei ole mõtet semipro full seasonit uuesti sõita, et siis see ei ole raha kogumine, vaid siis läheb ikkagi raha päris palju ja terve hooaja sõitmine on kulukas. Võibolla ma teengi muid asju natuke siin ja ei sõida täit hooaega ja arendame autot. Võibolla see käigukast on ikkagi vaja selle aasta lõpus ära nii-öelda tellida ja auto nii-öelda teha võistusvalmis ja siis vaadata. Lasta seal nurkas kohaneb ja siis vaadata, mis võistusi on mõistlik kaasa sõita, kas Eesti omasid või mida iganes, et kohaneda selle gripiga ja teha palju trenni, et see tänase ref on ikkagi, see on aeglane ja me näeme seda, et see on nagu teistega võrreldes sõites on aeglane, eriti pinoga näha, et siuksed lood, et Driftmastersid mul ei ole ka mõte sõitma minna, kui ma ei oska Eestiski sõita nii kiiresti kui vaja. Pigem ongi see, et autot on vaja arendada ja teha trenni ja katsetada ja testida niimoodi, et auto kestma hakkaks ja siis saab uuesti sõita. Aga see on lihtsalt siuke mõte, et me ei tea, mis hooaja väline aeg toob, sellepärast, et 6 kuud on pikk aeg. Äkki meil tulevad kuskiltki ägedaid sponsoreid veel juurde,
ja me saame need autoarendused hooajaväliselt ära teha ja saab sõita täit hooaega kaasa. Me ei tea seda. Et elame ikkagi päev või kuu korraga ja vaatame, mis 2024 hooaeg toob. Et ma siin Martin eest ei hakka rääkima, ma ei tea, mis plaanid tal on, aga ilmselt ta ikkagi plaanib tervet hooaega sõita. Ja sa vehivad seal kaamera taga midagi, ma ei tea, mis tahavad vehkida. Peale siukseid, siukseid ülestunnistusi on aeg kutsuda siia meie uus praktikant. Praktikant, tule siia. Tule. Tere. Me oleme praktikandi saanud siia, et nüüd kuulsid, vaata, kuulsid, mis ma rääksin. Ei. Ei kuulnud, jah? Võibolla järgmine aasta sa oled töötu selles mõttes, et Kareli sõidad rifti nii palju enam. Et jäi lühikeseks aeg, et noh, räägi kõik oma jutud siin YouTube'is ära ja siis saame sõbralikult laiali minna, et meil meeskond nagu nii laguneb, et teraapiast võibolla pole ka kasu. Ja. Et sa oled nüüd värske tiimiliige, räägi siis, et kuidas siin tiimis nende sisepingetega on. Anna advekvaatne ülevaade sellest. No suht pingeline on vaata, et oleks mingit seda teraapiat oleks vaja. Siin Karel ei taha sõita enam. No see on keeruline on vaata, ei saa nagu. Ei saa, jah. Ei saa, jah. Mõtlesin, et nagu tuled mingi uute uvitavasse kohta ja siis saad ägedid asju teha, aga vist ei saa. No ongi, jah, kurb. Kurb. No räägi, Karl Madis, siis millega sa tegeled igapäevaselt, kui sa vampiiroja garaasis ei tegele? Mis sa teed? Igapäevaselt tegelikult ma töötan siis tootmistehnoloogina. Ei ole üldse autodega seotud. Ja tegelen suurte masinate asjadega, metallidega. Mis see 3D programmeerid mingit asja? Ei, ma parendan tootmist. Mis asi? Parendan tootmist. Kärbsed võtsid kaasa. Ma halb on vaata, pinged on. Pinged on, jah. Pinged on, üldse ei saa. Ei saa. Ei saa, jah. Ja kus sa tuled üldse? Räägi lugu välja. Lugu välja, või? Kus sa pärit oled ja kuidas sa Raidot tead? Kes meie tiimi liimi, kes pidi algselt olema võibolla sinu asemel siin? Jah. See on selline päris pikk lugu, et noh, kui tegelikult kui nagu aus olla, siis ma olen ka pärit Põlvamaalt nagu niimoodi võtta. Siis ma mingi aeg elasin Elvamaal, siis töötasin ühes firmas, siis Raido töötas seal firmas. Siis me oleme kunagi aastaid tagasi ka tegelikult Kareliga kohtunud. Mina ei mäleta. No see ei mäleta nii. Ma ei mäleta pooli asju, ma ei nimesid nii, mitte midagi teha. Ja siis mingi aeg oligi see, et siis tulid tutvused Teskaudu, meil ühine tuttav Enrico ka. Yes. Ja siis mingi aeg oligi, et me siin puutusime natukene rohkem kokku ja siis ma mõtlesin, et miks mitte nagu siis ühineda ka sellise suurema korporatsiooniga, kus on pinged. Kus on pinged, jah. Ärme unusta seda sõna, et meil on pinged. Jah, kuule, mingi Võrna pakub mulle, ostke mu vanaisa Mersu 1000 ära. Saada DM-i või meili pildid. Ja võibolla võtame vanaisa Mersu käest ära sult. Ja siis küsitakse, mis autoga praktikant iga päev ringi vurab. No. Ma selle poolt ei ole muidugi, aga noh. Selle räägi. Autoga, mis pandule ei meeldi. Nii. See BMW-ga. Semsjot või? Semjorki. Semjorki või? Semjorki. Ja näiteks siin keegi kirjutas Eeniksi. Eeniks on väga vale vastus. Eeniks siis ei ole töötanud. Natuke vana sa oled üldse? See ka veel. Kas see on meie tiimi noorim liige või? Jaa, ma olen selline halb arjumus, ma olen igal poolt pesamuna. 17 ei ole või? Ala ei ole või? Ei, tervelt 26 juba. 26? 26. Enam-vähem 10 aastat noorem kui teie. Jees. Mul on Hitleriga samal päeval sünnipäev. Hitleriga. Mitte see 20. Lissed juba. 15. aprill, kui ma olen siis 5 päeva vanem. Okei, palju aastaid. Suur kord kui eri. Jah, mul on äge kuupäev selline. Nii, mis on kõige keerulimised ülesanded, mida sa oled pidanud Kareli autokallal ära klaarima? No,
keerulisem, ma oskagi öelda. No aga selles mõttes, et ega siin ongi saanud ju päris praktikakooli kohe kätte, mootor maha, mootor pulkadeks, mootor kokku tagasi, turbot peale maha, käigukast peale maha, käigukast lahti kokku. See isegi ei ole nagu kõige keeruline. Keeruline asja on näiteks see, et kui me kõik peame tegema midagi, mida me ole varem teinud isegi, et nagu minul kindlasti jääb teadmistega vajaka, kui isegi Karel ütleb, et ta ka ei tea. Mida ma ei tea, kurat, ma tean kõike. Niimoodi pannakse tanki siia. Kuule vahetage välja see minna. Sisepinged. Jälle pinged kasvavad. Kurat, pinged. Pinged kasvavad. Mida ma ei tea? Ei, no see ongi see vaata, et nagu sellised küsimused on rasked, mis on nagu... Kus tuleb raha ja kuhu inimesed lähevad, seda ma tõesti tean. Ei, see mind isegi ei huvita. Ma tulin ainult remontima siia ja parandama ja asja tegema. See mind ei huvita, kuhu raha läheb. Raha läheb välja. Raha läheb välja. Ei, no selles suhtes võibolla ongi tõesti nagu mingi sellise, kuidas öelda siis, mootori ehitamine siis näiteks täiesti mingi uue külje alt, et sa võtake, et teed mingi eri lahendusega, sest kõik asjad on ju custom made siin. Et sa pead suutma mõelda outside of the box nagu, et asi saaks parem kui Karelise kaskaks arvata. Yeah. Ta on tihti meeldib öelda mulle ja Magnusele, et kulge, nagu ärge üle tehke, et see on nagu pro-klass ja Eestis, et see on too much lihtsalt nagu. Ei, no vaata, vahepeal ongi siin siuke olukord tekinud, kui autod on korras ja otseselt mingit paanikat ei ole, et mingid asju oleks vaja ehitada ja arendada, siis Karlil ja Magnusel on natuke liiga palju vaba aega, siis nad hakkavad olemasolevaid asju täiustama ja siis ma ütlen, et see on nagu mõtetu tegevus vahepeal jälle. See annab tegelikult nagu, ta ei ole alati mõtetu, aga lihtsalt nagu mingid asjad nagu mõju silmis on need, las tal olla, ta võib nii jääda. Ja siis mingid asjad ma pean võitlema nende vastu nagu see sumpsi kinnitus jällegi. Aga nemad siis inseneerivad nagu mingid teisi asju. No sumpsi kinnitus, sa palju sa oled maininud seda nüüd, et sumpsi kinnitus oli hea lahendus. No hea lahendus oli, ma nägin tuleviku ette, nägid, mis juhtus Onu Randaluga Riias. Ja. Ma nägin tuleviku ette, sellepärast ma lasingi teha seda. Onu Randalu. Võt, küsitakse ka veel, palju Karel palka maksab. Raske küsimus. Selle kohta on selline vastus, et see on üks asi, mis teeb hästi pingeliseks vaata. See on, me ei ole siiamaani kokkuleppele jõudnud veel. Ehk siis palka ei ole? Praegu veel ei ole. Ei ole? Null? Ei ole, aga Siiro. Peab leppima sellega, mis on. Nokot saab juua vähemalt. Võta nokot. Nokot saab juua vähemalt, et nagu tuju nii kehv ka ei ole vaata. Jah. Jah. Ja küsime veel, et vaata, sina oled ka see inimene olnud, kes on vaadanud alguses YouTube videosid. On ju, ja videotest vaatad, glamuur, võistlused, karikad, peod, naised ja nii edasi kõik, on ju. Ja nüüd sa oled olnud siin 2 kuud siin garaasis, on ju. Mis see päriselu on? Räägi siis see ka nagu vaatajatele ära. No päriselu ongi meil selline, meil tekivad pinged vaata. Me siin nagu nii pinged on. Ja on pinged, jah? Ja. Et ma mõtlesin ka, et nagu tuled ja naised vaata, sellest värgi. Ja siis nagu öeldakse, et ei ole tegelikult. Tegelikult ei ole. Tegelikult ei ole. Teed tööd ja palka ei maksta, saad nokata võibolla. Ja siis tekivad pinged. Päris elu on teistugune kahjuks, jah? No hea küll, aitab sulle, tahad veel pihtida midagi või... No võibolla pärast poole või teine kord. Teine kord. Ma olen nokot, jah. Mine jokot nagu või vaatad, tee midagi kasulikku. No võt, selline oli siis meie tiimiliige siin. Ma ei teagi, kas ta kehastus, rääkis ta enda kehast või ta oli kehastanud kellegi teiseks. Aga tavaliselt ta ikkagi meil siuke vigurvänt ei ole. Ei saa üldse ära minna, kohe või koht läinud, suve koht. Kohe on läinud. Näed, sul tuli mersuspilt. Miksest? Ma ei tea. Kuugi saadeti? DM-i. Ma pärast vaatan. Ma pean ka tegelikult seal Onu toiletakti juures käima varsti. Aha. Et siis sa saad ise pihtida oma järgmise hooaja plaane. Ma pihtin ära. Mis sa ära rääksid? Ma ütlesin, et ma võibolla ei sõida vist pohvi. Rääksid, mida sa sõidad, kus või midagi? Ei, ma ütlesin, no ma ei tea veel täpselt. Kõik oleneb sellest. Aga mäletad, mitte aastat sa oled öelnud ka, et sa võibolla ei sõida või? Jah. 6 aastat olen rääkinud, et ma lõpetan ära iga aasta. Aga ma võibolla ütlen, et see ei ole kunagi nii lähedal olnud tõele kui see kord. Sellepärast, et see pro-klass, kurat, no ma arvasin, et see ei ole nii raske, tegelikult on.
siis sa pead leidma kellegi, keda nagu õpetada ja edasi. Jaa, ma mõtlen, jaa, selles mõttes see jäägi poolikuks tegelikult, vaata, kui mul auto peaks nüüd jääma järgmises hooajaks seisma, siis kui mõju poole tahab pöörduda talendikas sõitja, kellel on pensionisambad veel lillaks kõik löömata ja tahaks proovida drifti, siis ma võin seda autot rentida terve meeskonnaga ja olla mentor, et sõita näiteks kas või semiprood Eestis, Eesti meeste võistlustel, väga konkurentsivõimekas auto. Aga teatud summade eest ja siis ma olen see nagu USA's see Von Ken Jun Junior on või. Et ma olen see tiimi boss, loen raha. Von Gittin Junior või? Jah, loen raha, olen tiimi boss, joon Jaaku ja elu on ilus vaata. Ootake, et ma teenin raha sellega, et ma rendin oma autot. Ja siis hakkab tiim ka palka saama või? Jah, kõik saavad palka siis. No, aga, eriti, aga praktikant ei saa. Kõik ülejäänud saavad. Pange piiks saaks ropendada. Et variandid on igasugused, et noh, mida tea vaata, pool aastat on pikka aega, nagu ma ütlesin, et äkki tulevad mingit raha jõed, tegeleks ise mingi äriga. Kuule, kas me võime seda äri juttu jälle rääkida siin edasi? Ma panin selle kirja küsida. Autodealer.ee Siuke domeen on, minge vaadake sinna domeeni peale, mis te leiate seal? Mitte midagi. Ei ole või? Kinni või? Ei, seal on midagi tuleb, mingi seal on kaks linki. Me oleme siin näinud taustal vaikselt vaeva, et sinna tekiks midagi. Varsti võibolla tekib. Et oleme pannud arenduse ressursi MTS jalt teise kohta ja proovime mingit uut ägedat asja luua. Kuidas see meil välja kukub? Vanat asja, aga uues kuues. Jah. Ehk siis varsti kuulete sellest lähemalt, et aga jah, me oleme ikkagi nagu siin ju sellised ettevõtlus himulised. Tahaks ikka luua midagi, mis nagu on. Mis te küsime rahva käest üldse siin chatis, mis te arvate, mis autodealer.ee, mis see olla võiks või mis sinna tulla võiks, mis te arvate üldse selle nime põhjal? Ja siin öeldakse ka, et kui karar ära lõpetab, siis pole YouTube platvormi midagi vaadata. Ma rääksin drifti sõitmisest, kuule, ärge siin nüüd üle mõelge. Kes ütles, ma YouTubeist siin ära lähen? Ma võin vana olla, aga ma YouTubeist ära ei kao veel. Ja kui ma drifti ei sõida, uskuge mind, mul on seitse ametit nagu Unt Kriimsinval ja ma saan teile igasugust pulli näidata siin. Ja selleks puhuks on mõeldud A, B, C, D plaan välja. Ja nagu nii Martin sõidab, siis Martin võtab kaamera kätte ja kui ma iga võistus kohal ei ole, siis teeb ise seal blogi. Ja ega selles mõttes drift otseselt siit kanalit kuugi ära ei kao. Võibolla tuleb seda vähem ja võibolla tuleb midagi teissugust vahelduseks kontenti, mis viib R8 ja Lamborghinidele lähemale. Vaat see on pomm uudis. Hääl tõuseb, ma läksin närvi, mõtlesin kettesse. Ma mõtlesin mille peale, aga siis kui keegi ütles YouTube. Ma läksin närvi, ma ei lähe YouTubeist ära. Karel hakkab tegema neid mingisuguseid... Jah, avariilised autosid, jah. Ei, neid mingid palmi ajal reisivideosid. Või sa hakkab vähki püüdma. Vähki püüdma. Lähen metsas, elan, näitan, kuidas saab nädal aega metsas elada. Ilma elektrite ja telefonite. Aga kes laivi teeb? Kes filmi? Ainult GoPro akud on kas. Jah. Teeks autode keerlemist võiks ka natuke teha muidugi. Lööks hoiu põrsa puruks, viiks kõik pudelid ära, vaataks palju sealt raha saab ja alustab maast madalast rondi järikast tippu. Pentlini ja sinna selle Königseeni ja Ferrarini välja. No R8 okay, tuleks, siis oleks juba. Yeah. Nii et igasuguseid võimalusi on. Mis siin pakutakse siis? Wheeler tiires Eesti versioon. Jaa, see on ka äge asja. Kanal ingliskeeles nagu Hiienurm. Hiienurm nagu ingliskeelse kanal ju. Pole näidki. Ma ei ole ka kuulnud sest midagi. Meil on tõlked olnud pool aastat ja meie kahjuks ei näe nendest tõlgetest edu. Ma ei tea, üks päev peaks ära proovima mõnel videol, et järgmistel kahel videol ei pane tõlget, siis on näha, kas inimesed hakkavad kommenteerima, et kus tõlge on? Välismaalased näiteks, kes vaatavad meie kontenti. Ma näen, et seda 30% kasutatakse, aga ma kardan, et see 30% on Eesti enda inimesed, kellel on tõlge sisse lülitatud. Niimoodi, et kes vaatavad meie videosid, olge ausad, kui te saate eesti keelest aru, lülitage tõlge välja, siis me saame selle protsendi olemasolust päriselt teada, mitu protsenti inimesed tõlget päriselt kasutavad. Kuigi ma saan religioonide kaudu ka vaadata,
et me oleme näinud, et meil on Soomes, Austraalias ja mingites riikides on nagu see vaatamisprotsent tõusnud, aga see ikkagi jääb paari protsendi sisse, et see ei ole mingi hüppeline kasv. Ikkagi 89 või 86% on ikkagi Estonia vaatajate riik. Ma olen kommentaare ja päris huvitav on ikka. Aga vaata, äriregistri andmetel uus ettevõtte veebi... Juba on googeldatud ära. Veebiportaalide tegevus. Ja meil on uus ettevõtte... No te olete lähedal võib-olla isegi. Meil on nii palju ettevõtteid juba, et kurat ise ei jõua enam kokku lubada. Mulle meeldib üks kommentaar. Ma loen selle ikkagi ette. Auto 24 alternatiiv, aga uus kuulutus ei maksa 30 eurot. Võibolla. No päris huvitav väide. Ja 29.90. Keegi kirjutas, et Panderas on nii ülbe seal Alpi parklas. Jälle ülbitud. Ära tõusnud Alpi parklas. Ma olen vaatanud, mis ta teeb. Aga Hiienurmu videot ma ei olegi ise ka ingliskeelset näinud ja tahaks isegi huvi pärast näha. Mis ta räägib seal siis ingliskeelset? Millest ta tegi? Ta ju driftiga väga palju ei tegele enam, niisama siukest V-logi värki tegi. Miks laivile subtiitrid alla ei saa? Keegi peaks kohe siis kõrval siin trükkima. Ja see peaks elu aegast rääkima. Kas te mitte ei rääkinud mingis laivis sellest autodealeri saidist? Rääkisime võibolla. Jah, me oleme siin teinud taustal asju. Midagi on juba valmis. Eks ta varsti tuleb. Proovime siin paari kuu jooksul jõuda kuhugi, et esimene versioon siis oleks avalik. Siis vaatame, mis sellest saab. Kas see on üldse mõistlik mõte või mitte? Martin, miks sa Paides ei sõitnud? Ma tulin otsa Saksast ja siis mul oli mingi tööasju vaja teha ja kokkulepe oli ka üks auto seal ainult, et kahe autoga võibolla oleks asi käest läinud. Läheb ohtlikuks võibolla ja siis ma jätsin vahele see kord. Saksas käisite siis, kuidas valik oli A6 osas 2013 plus? Ei, valikut on väga palju, autosid on palju, aga autohinnad on nagu uskumatud. Nagu ma ei tea, mis toimub. 20% vähemalt on Saksas kõik autod kallimad kui Eestis. Vähemalt need, mis nii-öelda avaliku turu peal müüakse. Eks siis eraisikud ja mingisugused need autoajad. Võt. Et kindlasti leiab, aga ja ilmselt paremas seisus kui Eestist, aga Saks, vähemalt Berliin oli küll väga keeruline. Ja keegi ütleb, et võibolla proovima Hollandi turgu hoopis ja ma arvan ise täpselt sama. Et ma olen Hollandist oma jagu otsusid toonud ka ja peaks seda uuesti tegema. Kas Günterile võib kirjutada kui auto ostu huvi Saksast? Ikka võib. Ta vahepeal reklaamib endal seal Instagramis ka, et toob tellimise peale. Ja eks tal neid kohtasid seal juba päris palju tekinud, kust leiab ja mingid oksanid ja värgid. Ja, nii et kirjutage muidugi. Martin, kas kunagi tuleb see päev, kus võistate koos Kareliga võistustel tandemit? Siis kui ma proosse lähen või Karel semi proosse tuleb. Ega enne ei saa see juhtuma. Aga trennipäevadel ja kõrvalsõidupäevadel ikka teeme koos tandemid. Kuule, aga ma järgmine aasta siin on semi proots, siis need Eesti võistused kõik kaasa, kus sa sõidad, sõidame koos tandemid. Ja kohe kokku. Päris raske on isegi saavutada seda võistusformaadis niimoodi, et me omavahel kokku saaks. Ja. Vaata, inimesed on leidnud... Üks peab sõitma hästi kehva tandemi. Inimesed on leidnud paar murekohta meil siin ettevõtmistes. Esiteks kodulehel ja YouTube kanalil kirjelduses on ainult B-Turbo Audi info. Nii. Me peame uuendama. Mis te ei tea, millega me tegeleme muidu või? Kirjeldusi. Kes seda vana teksti viitsib lugeda üldse? Me imestan, et inimesed üldse lugeda oskavad täna. Kustume selle ära, lihtsalt paneme sinna 350 set mingisugune 630 tobujud. No see ongi see häda, nagu me alguses rääkisime, et neid sotsiaalmeedia kanaleid on nii palju ja tõesti seal võib olla vananenud infot.
Tegelikult ma tean, et mulle vist on isegi uuendatud info saadetud meili peale. Mari saatis mulle, et ükspäev tegeles sellega. Aga Karel on selle ära unustanud ja ta on nii laiskond, et ta ei ole teinud copy-paste sinna. Ma siis, ma võtan selle päevakavasse võibolla uuel nädalal ja äkki ma saan selle kakkama. No siis tuleb uuendama kodulehel ka ära. Kui järgmine aasta teid nagu... Ma võibolla inimesed saanud aru ka, et vaata, ma ei sõida teid täit drifti hooaega, et ma nagu korjaks neid Eesti meistrivõistluste arvestuse punkte. Et ikkagi sõidan mõned etapid, mis mulle meeldivad ja võibolla äkki sõidan välismaal üldse, kus on rahalised auhinnad. Sellepärast, et Saksamaal, kui me käisime ITK-al, kus on see Saksa sari pea, või tähendab, Saksa sarja võitis, sai 10 000 eurot. Ja see oli E36, mis võitis. Ja see on Kaspar Kaars videotest täna hommikul, mis tuli see video. Seal on see auto. Ja seal on ka 2JZ peal, aga vähem hobujõude kui minu VQ-l võitis. See oli see Fontaine või kes selle nimi oli? Ma isegi nime ei tea. Ja minu arust sõits kunagi tiimekki ka, kui ma ei eksi. Jah, sõits küll. Ja seal oli väidetavalt 580 hobujõudu ja 800 mingi newtonit ainult väänet niimoodi, et on võimalik siis ikkagi siuks autoga näete ITK sari kinni panna ja võita auhinna rahafond, mis on 10 000 eurot. Ja kui me tome võrdluseks, siis samas kohas sama raja peal sõites Driftmastersi etapi võitja Piotr Vecek sai 5000 eurot. Ja muidugi meie oma mees Kevin Pesur, kuidas need kommentaatorid ütlesid seda Kevini Pesuri nime? Kevin Pesur või Pesur. Pesur. Väga naljakalt hääldasid. Võitis ju kolmanda koha ikkagi ja tõsiste lahingutega, mitte midagi kingitud talle. Ja tema vist sai 2000 eurot auhinna raha. 2000-5000 oli. Jah, ja ma ütlen, et see 2000 eurot ei isegi kata nende reisikulusid kera ja rääkimata rehvidest ja muudest asjadest. See ei kata rehvikulusid kera. Jah, jah. Aga no mis on näiteks Driftmastersi teistmoodi võrreldes meie võistlustega on, seal tehakse räigelt trenni. No, vist igakord ei pidanud nii ikkagi olema, et see vist oli erand natuke. Ikka tegelikult on isegi... Ei, no kaks päeva trenni nad ikka ei saa, see oli erand tänu IDK-le. Ei saavad ikka, selles mõttes ju seal näiteks Riias oli samamoodi ju. Päev varem trenni... See päev varem oli tasuline trenn, kes tahtsid, jah. See ei olnud Driftmastersi nii-öelda vendiga seotud, aga rada oli ette valmistatud ja see oli nii-öelda tasuline pre-trenn, kes tahtsid teha. No jah, see rada on ka sõike nagu hirmu äratav, et mõistlik võibolla äratav. Jah, jah, jah. Aga no ütleme nii, jah, et seal... Saksas nad said teha kuradi päeval, öösel, mitu päeva, ma ei tea, kolm päeva vist. No võistused olid tegelikult ju õhtul pimedas lõpuks, et see rada muutub pimedas tegelikult teist suuseks ja seal veel raskendavaks asjaoluks oli see, et seal lasti leeki ka veel eelviimuses kurvis või seal raja keskel, mis tegelikult võis tagasõitjat isegi äärida ja eessõitjat, kui sul kuradi peeglist tulevad ainult mingi tule sambad välja ainult. Seda vist ei küsinudki Oliveri ja Kevini käest, et kuidas see oli? Ei küsinud jah seda kahjuks. Kuidas oli, mehed, kirjutage siia, äkki keegi vaatab kumbki neist laivi. Kas tule samas segas või segand läbi suitsu? Ja Pesuri auto on jah E46 tegelikult BMW Ida6 mootoriga, ma ei tea, kas see on M50 tõesti vist. Ja, sama, mis on Oliveris. Ja Salju autol siis oli, Salju sai, mis te ise ütlesid, 2,5 ringi sõita ja siis kukkus mootorisse klapp. Klapp murdus ära, kukkus silindrisse niimoodi, et see... tagus ennast sinna blokki kaande viltu kinni ja kahjuks oli võistlus läbi. Jah, kurb, lähed nii kaugel ära ja saad 2,5 ringi sõita ja siis pead lihtsalt vaatama mitu päeva, kus teised võistlevad ja sõidavad. Ja... Abiks ikse, kaits viskas 23,99. No muidugi, mentaalne teraapia tiimile abiks alati. Eks mise vaata, kuhu ja mis teraapiat me tegema lähme, oleneb summast. Auto kaalu vähendada. Mu auto tegelikult on isegi Driftmastersi mõistes täitsa normaalsetes spekkides. Et koos minuga on auto 1300 kilo nii-öelda, mis on täitsa okei. Selles mõttes, et kaalu mõistes võiks konkurentsis olla. Mis talve driftiks plaanid? Oota, aga mul on üldse üks asja rääkimata. Mul on see poolikse värk, vaata kõik siin. Ma rääksin, et võibolla järgmine aasta ma täies mahus drifti ei sõida. Aga... Koit Toome hakkab juba mind rehvidega loopima, aga sisepinged kasvavad. Aga mis siis, kui oleks prooviks teist autosporti ala dissipliini? Aga seda sa ei rääkinud enne, kui ei rääkinud, seda ma ei rääkinud. Pakkuge kommentaarium, lööme kommentaariumi kihama.
Mis autosporti ala võiks Karel veel sõita, kui ta drifti ei sõida, aga seda saaks Nissan 350 setiga sõita, aga mitte drifti autoga, selle orantsiga? Drag, Rally, WRC, romuring, karikas, romuring, Audi kiirenduseks, oh, see on ka hea plan. Drag, Rally Cross, Rahva Rally, ringkat. No ega siin palju varianti ei ole, eh? Iron Mani lähen sõidan üldse või? See peab ise väntama. Ise ujuma, ise väntama ja jooksuma. See ei tundu loogiline. Iron Manile lähed. Aga jah, selles mõttes, et ma tean, et Michaeli huvi orbiidis on küll ID-kaal sõitmine. Ma ei tea, kas sest rääkida toib või mitte. Ma rohkem ei räägi. Aga Karel võiks ka mõelda selle peale näiteks mingi suurema kooli. Aga ma kuulsime ju, kuidas ITK-le sinna list oli 50 inimest, olid nagu oote järjekorras, kes võetakse siis vastavalt eelnevatele drifti nii-öelda tulemuste põhjal, kes saab ITK-t sõita. No aga siis peaks juba regama. Ja kui ma selle nüüd see aasta proklassi lukku panen, siis mul on ikkagi... No, kolmas mingi, Eesti kuregi. Ei, esimese, mis kolmas. Mul on Aavo, Aavo oli lase võite. Sorry, Aavo, ma ei lase võite. Ja Panderas teeb ka... Ja viinapuu tuleb ka veel võibolla mängu, vaatame. One Mile, ITK. Keegi küsib, et mis see ITK on? See on see sama võistlus koos Drift Mastersiga, kus me Saksas käisime. Mis see lühend, mis see tähendab? Iron Drift King, jah. Iron Man Drift King. Seal me käisimegi, noh, kui te need videod nüüd tulevad siin varsti mõne nädala jooksul, siis te näete, et seal oli tegelikult kaks võistlust ja üks ongi see IDK, Iron Drift King, kus siis kvali paremad pääsevad ka Drift Masters. Seal oli kaks kvalifikatsiooni, oli seal nii-öelda, IDK kvalifikatsioon ja siis oli see, kes... Alguses oli kvali, kus kolm paremad pääsesid Drift Masters kvalisse. See oli tavaline kvali veel. Yeah. Ehk sa pidid kaks kvali läbima ja kui sa kahest kvalist said nii palju punkte, et sa said, oli võimalus pääseda ka päris Drift Mastersi. Ainult esimene luges selle Drift Mastersiga. Yeah. Ja teine luges siis põhivõistluse no, puujaks. Natuke segane, aga noh, üldpointist saate võibolla aru siis. No ja siis vaata, Karel on siin käinud ju Paide rallil. Kuidas mul Paide rallil läks? Ma räägin siis nagu rallivärki siin natuke. Paide ralli linnakat, see oli täitsa äge, selles mõttes, et see oli poole pikem kui eelmine aasta ja marsuut oli täiesti teine kui eelmine aasta. Et eelmine aasta me alustasime seal keskväljakul, sai suure sõõriku teha ja siis läksime sinna majade vahele. Siis see kord oli, et me alustasime Paide linna äärest ja tulime sinna keskväljakule nii-öelda lõppes see värk seal. Ja ei saanud ringi teha, vaid seal oli mingi aas veel majade vahel. Ja ega mul oligi suur hirm, et ma ei teanud, kui ma... Alguses peale katse algusest hakkan kohe seda refi põletama 2 kilomeetrit, kas see kestab sinna finissini üldse ära. Ja siis need korraldad ütles ka mulle, aga äkki algus teed, pane natuke rahulik ja siis pane see põhirõhk, pane sinna keskväljakule, et seal on kõige rohkem rahvast. Ja siis ma võtsin, et ma esimene ringi ikkagi proovin, kui ma põletan terve raja ära, siis ma ikkagi tunnen, kus kohas see ref enam ei pea vaata, et ta saab otsa. Et siis ma tean nagu järgmine ring vaata, et ma hoian kokku. Aga tegelikult esimene ring läks juba nii täpselt, et oligi lõpus oli ref nagu otsas, plank, ja ma sain kõik suu ära teha. Ja ma põletasin reaalselt tõesti tervene, et kõik need sirged ja katsed ära nii palju kui sain. Et pidurdus maad, lasin lihtsalt auto otseks ja pidurdasin, et neid ma ei punnitanud, neid 90 graadiseid kurve kuidagi postide äärekivide vahel, sellepärast, et seal oli kitsas. Aga ma arvan, jah, et täna Paide linnas on näha, kus see linnakatse läks, et ma tegin sinna mitte sirged jutid, vaid natuke nagu loogelised, nagu Pipi joonlaud oli kunagi. Tegin sinna jutid maha ja ma ise pärast vaatasin ka neid mõnes kohas, siis kurat äärekivi oli lähedal, et päris julge esimene ring oli, aga show oli äge ja ma imestan, et tegelikult nii palju sai peal hoida ja täitsa mõned kurvid seal lõpus sai kokku joonistada niimoodi, et ma tulingi maja nurga tagant välja nagu põhjakaasiga suitsupilvi järgi, mis ma arvan oli pealtvaatajatele ikkagi väga efektne. Sa kuuled, et mingi vend lihtsalt toiab põhjas, vaata auto mõirga ja siis tuleb külgees majade vahelt pilv välja, et oli päris efektne keskväljakul see. Nii et ma olen rahul ja esimene ring, me sõitsime 18, oli see Tundfulliga, mis oli hästi libe ja täpselt sobis nagu selle raja iseloomu ja kolmanda käiguga. Teiseks ringiks enam meil neid suuri refe ei olnud ja ma võitsin selle võistusrefi, millega ma sõidan 17 tolli 245 Westlake. Ja kurat, see oli natuke liiga kiire.
siis hakkas juba endal ka hirmus, et need majad ja postid tulid nagu veel lähemale ja veel kiiremini. Ja siis ei saanud nagu nii palju peal hoida. Et suits oli sellest korralikult ja pärast inimesed tulid küsima, et oota, mis rehv sul all oli, et see haises nii rõvedalt. Ja siis ma ütlesingi, et see on raha lõht. Kuidas Armin Kareli kaaspiloodiks Paides sattus? No eks Marminiga oleme siin kogu aeg läbi saanud ja tema kaudu ju tuli ka Estoni Kohver kunagi ikkagi siia laivi ja nad rääkisid asju ja ma just eelnevalt olin siin Arminiga teinud siin jälle mingid asju ja eks ta aegalt mul ikka elistab ja küsib mingid autoasju ja siis mul oli tema abi vaja siin läbi Tifri mehe, et ühte autogrammi oli vaja ja siis me tegime seda ja siis juhuslikult tuli välja, et ta läheb samal päeval sinna ka rallile ja tema hooldas siis mesikäppa autot BMW M3, mis sõitis MV, ma ei tea, mis 6 klassi vist. Ja ta oli seal mehaanik nii-öelda ja siis ta oli seal kohal ja ütles, et mul on kõrvaliste tühi, et vai tule kaasa, et taab ka näha seda drifti värki. Ja siis pärast peale esimest läbimist ta ütles ka, et kurat ralliauto kõrvalist meil linnakatsel on ikka lahjem istuda kui drifti auto. Et see drifti autoga linnakatse ei ole nagu tervisele hea. Ja eks ma pean ise tunnistama ka, et mul oli paar korda endal ka jänes püksis, et kui ma nägin, et ma lähen sinna kurvi nagu liiga suure hooga, siis ma keerasin full locki peale ja see auto oligi 90 graadi reaalselt seal tänava peal mingi hetke riski niimoodi, et ei läheks ära kivisse. Aga asi peaaegu oli kontrolli ajal. Aga mesikep tegi jah, päris korraliku avarii teisel katsel juba, siis põhimõtteliselt, kui nad selle metsa läksid pikale ja kiirele katsele, et seal läks siis midagi kahjuks nihu ja BMW käis mõned korrad üle katuse. Nii et kurb, see ralli on karm ala ja tagasi tulles nüüd selleni, kui see nii karm ala on, siis võiks ju proovida seda. Et kui nüüd paperi peal vaadata, siis Nissan 350Z mahub sellesse samasse klassi, kus mesikäpp sõidab M3-de vahele. Et tagaveo klass kuni 3,5 liitrit ja sõida Eesti meisti võistluse arvestuses Janna Kuuma. Mis rahvas arvab? Mersu on müüdud või? Mm-hmm. Miuke Mersu? Mulle müüsid või? Ei, siin mitte korda küsis keegi, siis ma vastasin siin chatis. Ostin ära või? Miuke Mersu? Karel ostis Mersu või? Ei, see GL. Ei, aga meil mingi vanaisa Mersut pakuti ka. Ei. Noh. Rallikool on vaja enne lebida. Mis see on? Ei ole mingit rallikooli või? Reivo Värtnu, vaata, täna ralliauto pilt ka seal. Mis see tähendab? Enne ei saagi Eesti meesti võistluste rallit sõita, kui ma mingi kooli peal läbima. Joh, ei tii, mis kool? Tahad öelda, et ei olegi nii, et mehitan auto, aga on rallit sõitma või? Tanel tahab kindlasti kaarti lugema minna. Mulle kaardi lugeja, no mul mingi potentsiaalsed on, aga no võibolla kaardi lugejad ka vähem, ei tea. Ei hakka rallitama. Miks mitte? Eestlane on ralli rahvas ju. Drifti võistlustel käivad ka, näed lapsed ringi. Vaata seda ralli autot! Ma tahan rallit sõita. Ja, algus kaartilugajat pole vaja, lihtsalt paned peast tunde järgi. Paned peast. Ma panen veisi tööle, selle järgi sõidan. Ja, seda saare, seda Paide linna katsut rea veisi. Koit Toome tuleb kaart lugema. Ta ei saa kiivrit päeva panna, ta läheb soeng sessi. Vaatad hommikusegi lauas seda peekoni küljes, seda kamarat ei oleks ka siis. No vaata, tegelikult siin on debatt, vaata. Öeldakse, et driftimehed on need, kellel on suured munad ja neil peas need kruvid logisevad. Rallimehed ütlevad, et ega nemad ka nagu terved ei ole, neil on ka peas kõik katki, vaata. Neil oleks ka seda tiimipsühiaatrist abi vaja. Ja kuna ma olen drifti sõitnud, siis ma võin ju rallit sõitma minna ja öelda, kumb see spordiala auto spordi mõistes nagu ongi, kus on mune vaja ja kus on kruvisid vaja pealegi pingutada. Ma saan nagu öelda siis rahvale. Ja vaata, kui huvitavad oleks nagu drifti vahele tuua, et ma ei tea rallist nagu nii palju, nagu, ma tean nagu vähe suhtu vaata. Ma tean, et mingit regeet on ju, mingit regelaul on, nad kirjutavad seal nädala sees autodega metsas on ju, siis nad sõidavad seda ringi, siis nad teevad seal veel mingit trikke on ju. Aga see oleks nii huvitav, et autospordi vend, nagu ma olen, on ju, lähen sõidan rallit ja see maailm on juhuks nii võõras ja mõtle, kui palju YouTube'i kontenti sellest saaks. Et ma toon teie nii kõik, kuidas see välja näeb. Tegelikult ei ole, vaata üldse selle kohta väga palju. Rallimaailmas ei ole YouTuberid üldse, ma ei tea, miks ei ole. Kas see on nagu,
miks seda ei tehta? Ma ei tea, kas see on tõesti nii igav siis, et keegi viitsi seda rallisõitu vaadata või... Ma arvan, et seal on kontenti, aga ma ei tea, miks ei tehta seda. Romapera tegi esimese rallivlogi ka alles Soome nii-öelda Soome võistluste telgi tagant. Päris huvitav oli tegelikult. Mulle küll meeldis. Oote reising ootab kindlasti noort ja lootuslikult talenti Kareli näol. Noh, talent on nagu küsimärgi jälle, väga noor ka ei ole. Paarkend aastat hiljaks jäänud. Ma olen paarkend aastat hiljaks jäänud. Antke mulle see selle... Kes see sõitis nüüd? Antke see Georg Rossi WRC kätte mulle, ma olen paugutanud sellega metsa vahel. Ma olen kaks kurvi saab ja nägemiste. M-sport pidi ka ju odavad meest otsima. Näed, keegi ütleb sulle õigesti, hakka paem lapsi tegema. No mis see toob? See viib sama palju raha välja kui drift ja ralli kokku. 18 aastat maksekohustust on see ju. No jah, aga vaata, kui 80 pluss oled, siis maksab tagasi. Ei tea, võibolla läheb aia taha. Ei tule midagi sealt tagasi. Kuule, keegi mulle enne, kui ma enda ralliauto ehitan, keegi mulle ralliauto rentida ei taha väe, nagu lahjade tingimustega. Lahjade tingimustega. Mis no selles mõttes, et väga kõvad need tingimused ei ole ja tagatis rahad. Ja... Et kui näpust läheb, siis nagu näpust... väga palju maksma ei no, lükkad ise tolmu maha ja ütled, et kurat, päris väge vala on, aga ei sobi. Normaalne. Jah, oota, ütleme nii, et kui ma nüüd teeksin garaasis ja auto valmis, millega võiks rallit, siis kus me siis saame proovi minna? Ma saan mingit rallikrossi see nagu saab, aga nagu... Laitse see kehalas on ju kruusajalõik. Jah, aga see on rallikrossi nii-öelda väiksed, need, aga tahaks ikka õiget minna, katset proovima kuhugi. Nagu kohe kahe sajaga sõitma. Kus sa saad seda? Alguses tuleb ikka beebisammut ja laitse see kehalas. Hüppata seal väikseid hüppeid ja teha. Ja. Aga kus me käisime? Vaata, raha saab käima, vaata. Tahavad ikkagi rallit näha. Ralli rahvas on eestlandane. Seda tuleb õigesti nagu filmida, vaata, siis see tundub, ma arvan, äge, vaata. Et, mingi 75 kaameramees peab palkama, et katse pealt saaks nagu terve selle katse kokku. Aga selles mõttes, meil on eelis, mida tähendab, noh, meie kanalil. Meil on nii palju fänne, iga fänn läheb kurvi peale, teeb landscape'i oma telefoniga selle pildi on ju, video, ja saab mulle Dropboxi ja siis ma saan terve katse kokku panna. Või siis iga rallifänn tägi, esimene kurv, teine kurv, mis ta panedki story niimoodi kokku, terve nädal tuleb. Ja terve story tuleb kokku ja noh, Ega ralli on siuke ohtlik ala ka, et võibolla lõpuni jõua, et kõik ei saagi filmida. No, ja meil on nii kõvad laivimehed, et tegelikult saaks ju teha õige ralli laiviga. No prooviks enne drifti võitsuse laivi ära teha. Et mõtle, kui sa saad sööksa stiilis vaata nagu WRC laivi. Kopteri venda on vaja. Raivo Einale helistame. Rossile võib ka helistada. Et siis oleks kõik olemas, ne? Näed, Joonas Palmisto kirjutab Karel peale Saaremate ühe proovika kehalas. Golfiga või? See on esiveoline. No kombain ja ma ei oska sõita sellega. Mis on tagarätud keeramad? See on esiveoline. Ma olen drifti vend, mul on vaja tagavedu. See on õige. Lasnamäe kanal, madal vedu, tagavedu. Aga see kombain tuli lõpuni üle pika aja ju. Selles mõttes, et... Mees ka heast südamest pakkus sulle kuradi ringi ja nüüd sa räägid kuradi kombainist raisk. Ei no, nali naljaks. Kõik saavad aru, et see nali. Ma ei mõelnud tõsiselt seda. Ei saa ju, pinged on õhus. Ah, pinged on õhus, jah, sorry. Hüdrokas ka. Siis on asi kodusemme. No jah. No, ma arvan, et esiveolise autoga see sõidustiil on nii erinev. No aga selle mõnerguga oled ju vähemalt... Aga ringa teine asi, vaata, kruusa peal peab keerama ja peal hoidma, et see auto läheks sinna, kui vaja on. Ma olen teoorias tugev, aga praktikas ma võin eksida. Kuule, aga justiga vedeleb ikkagi, sellega ei saa midagi sõita. See on nelivioline, see vab see WRC pill juba. No. Teeme ära. Audiga träägi, tahaks ka sõita. Aga tegelikult me võime veel tagasi minna ajast. Kuule, oota. No. Kõigepealt tuleb justiga sõita talve neid rallisid. Ja see on nelivioline, see ei ole õige. Mul on tagavedu või? Ta pemmi õsta või? Ei, mul on nisse. Sa mõtled kõigega sõita oskada. 350Z originaal orantsi värvi ootab nurga tagasin. Vaja mootor vaha võtta, korra saale, et vaadata, mis värk on. On vaja ka rebuildida või ei ole. Kokku tagasi ja mul on see
rahvaralli spekk auto olemas juba. Ma ikkagi mõtlen, et äkki tuleks rahvarallit sõita see aasta lõpus. Kuule, sul on simriik esin, saad kohe üritada minna. See ei ole päris. Ja tegelikult, kui me läheme üldse aastat tagasi, siis mis see Kareli plaan oli, kui ma Audiga hakkasin kunagi üldse drifti sõitma? Mul oli siuke geniaalne plaan, et ma võtan Audiga driftist meistritiitli ära. Vahet ei ole, kas see on 1-2-3 poodium. Ja kui ma selle ära võtan, siis ma lähen sõidangi näiteks drag race'i. Seal oli see B-klass, mis see Street B või ma ei tea, mis see drag race'is oli. Ma kunagi sõitsin ka seda. Ma lähen võtan seal ka meistritiitli 1-2-3. Siis mul on kaks spordiala, kus on meistritiitli drag ja drift. Ja siis ma lähen rallisse ja võtan seal ka meistritiitli. Ja siis ma lähen veel ringrajasse, võtan seal ka kuskagi meistritiitli. Niimoodi, et ma tahan tulla sükseks eestlaseks, kellel on autospordialatel erinevatel näiteks 4-5 meistritiitlid ette näidata. Siis ma olen ainulaadne kõva vend. Kiireks läheb. Sul on üks ala on olemas. Ma olen 10 aastat ühe ala peale raisanud siin juba. Ja pro-klassi oma paluks siis. No aga pro-klassi on ka lähedal esikolmik ikkagi. Ehk siis ma olen saanutanud tegelikult driftis Streeti teine, semipro esimene ja pro-klass on nüüd küsimärgijal. Siis ma võingi minna rallisse, trägi ja ringrajasse edasi. Ja kui me arvustame, et ma igal alal raiskan veel 10 aastat, no siis ma lõpetangi pensionil lõpetan. No võt, crosskart ei tähesid. Tundub ohtlik. Kuigi ralli ei ole. Aga crosskart on siuke väike vund. Ma ei tea, tundub, et see on nagu... No aga pidurdub kästi. Pidurdub, jah. Nii et mul on väga suured plaanid, niimoodi, et YouTube kanalil on veel siin oodata 40 aastat kontenti. Ma ei tea, kus see raha võetakse ainult. Võibolla peab midagi maha müüma või kedagi maha müüma. Karel, mis hydrokässari komplekti soodsa innaest soovitad? Soodsalt ei saa midagi, aga kvaliteeti ja head saab suvi performantsid käest. Ja. Pole mõtet soodsalt osta? Ei ole mõtet. Ma ütlen, et peale suvi kässarit ma ei taha ühtegi asja vist näha. Ne? Sest mina ostsin soodsalt enda esimesse driftikasse ja selleks kõik kõverakse katki. No ma räägin. Suvi on nagu, kui te vaatate tänase video, ka sise videot, siis vaadake seda käiku ja kuidas seda saab nagu ilusti täppida ja see on nagu maasikas. Nende keele kunagi ühtegi probleemi. Ei ole. Neer maha müüa. Palju neerust raha saab? Seda ma olen ka küsinud siin inimeste käest. No, paarget tonni sellega ei saa midagi. Ei saa midagi. See ühtegi kuradi etappi, keda sõite. No ütle. Siis oled ühe neeruga risk. Siis kuradi poole vähem pead jooma ka. Jaak, kui sa juusid. Jumal, siin pakutakse jubedad asju juba. Tõesti. Onlyfans on vaja teha. Miks keegi ütleb muht Martti? Martti. Soomes oleks siis on Martti. Ootaga, me lähme päevakava juurde ka või? Mis me siia, me Saksa tripist rääkisime, kas me rääkisime vähe või palju või? Küsime inimestelt, kas me peaks veel Saksa tripi kohta rääkima nagu mingit detaile või mitte? Ei, me rääksime oma jagu, aga räägime midagi sellist, mis videos see jõua. Ma ei tea, mis videos see jõua. Ma ei mäleta. Kas see piiri asi oligi? Kas me piiri asjast rääksime? Ma pole videosid editinud, ma isegi ei tea, mis sinna jõuab veel. No piiri asjast see ei film. Ei räägin, sellest ei rääkinud, sellest võid rääkida. Kuna Saksa videot oodatan, siin on... Järgmine nädal lõpp äkki esimene osa. Noh, pühapäev, järgmine pühapäev. Jah. Suures pildis me läksime sinna siis eelmine teisipäev ja kohe Berliini hommikul autosid otsime. Ei, kohe minulast me tulime lennuki pealt maha ja me ostsime kioskist klaaspudelis limonaadid. Jah, jah. Nii, siis tegime siukse, viisime kofrid asjad ära ja tegime siukse 15 minti. Onju. Siis Michael tuli enda selle ägeda pilliga. Ära ütle, mis pild see on. Las see jääb videosse. Ja siis läksime kohe sinna platsidele, põhiplatsidele. Läksime esimesena sinna Peksu platsi peale kohta. Ei läinud. Teisena. Ja no vaatasime neid autosid ühest nurgast, teisest nurgast. On nagu midagi, aga samas ei ole ka. Nagu oleks võtta, aga täpselt iga auto pealt tahaks tingida 25 pressa alla. Ja sinna ta läks esimene päev, ega midagi ei leidnud esimene päev. Ei leidnud. Küsitakse vahemärkusena, vastame sellele küsimusele, palju Saksas maks kiirust saite uute autodega? Palju lasid? Oota, mul on vist pilt. Tegi pilti, ma ei teinud pilti. Joonas tegi. Mina lasin oma väleda pilliga
GPS-i järgi 172 kilomeetrit tunnis. Oota, mul on siin mingi pilt joonast. Ja ega seal vist, no võibolla oleks, võibolla pigistanud veel. Kepsu järgi. Sai 205. Ja. Martin sai 205, ma sain 172. Aga see pill, millega me tulime, seda ma pean hiljem rääkima, aga need refid seal taga. Need olid vits. Ei, 205-ga sõites nüüd sa mõtled tagant järgi, et paha. Ma vahetsin need refid kohe ära siin, kui Rootsist saati juba läks tühjaks üks. See on videomaterjal. See on videomaterjal. Jaa, küll, kõik on jumala hea refi ja vahetunud. Ei, no jah küll, väike tiiser. Jaa, et jõudsime sinna Rootsi hotelli ära ja siis juba hakkas karjuma. Mõtlesime, et lihtsalt paneb vigasse ABS-i, mitte ABS-i pealt läheb vist. Aga järgmine hommik oli täitsa tühi. Keegi kirjutab, mingid lahjad pillid saite või? Pead video ära ootama, siis saad teada, miks Saksamaal ei saa sõita 250. Kui sa tuleb pühapäeval seal tagasi. Pühapäeval ei saa, jah. Proovi tulla pühapäeva õhtul Tartust Tallinnasse, vaata, kui kiiresti sa sõita saad. See on uskumatu, mina ei ole siukest pulli varem näinud, aga... No lasta jääb videosse, aga see oli ikkagi esmakordne juhus, kui me sõitsime ikkagi 3 tundi, sõitsime 6 tundi tegelikult. No vaata, Saksamaal on hästi nagu probleemiks see, et kui kiirtee peal mingi õnnetus on esiteks, plus nädala vahetus, siis nagu tõmbab asja kooma. Et sellepärast, kui mina ja isaga olen tulnud Belgiast Hollandist alati, siis me hakkame õhtul sõitma 6 ajal umbes ja seda tööselt saksat võtta, sest läheb niimoodi, et ludinel. No jõulegi esimene päeva võtsime platsidult autosid, midagi ei leidnud. Karelil oli silmapiivil juba see, et me võtsime, me oleme nagu nii Driftmasters ja me oleme 7 kesi, siis ma vaatasin transporterbusse, multivanne, siis ma läksin teise äärmusse, siis ma vaatasin mingid vanasid kotlette ja nii edasi põhimõtteliselt. Esimese päeva õhtul läksime siis sööma nagu legit Saksa sükses kohta, kus on ikkagi korralik slaager ja korralikud seakoodid ja värgid. Tellisime ka Maikeliga seakoodid ikkagi nagu siuksed, nagu mu peana. Ja muidugi ära me need ei suutnud süüa, aga enne seda täpselt kirjutasin mingile vennale, et ta või tule näita autot, tule siia, mul on hotelli ees, tule ise. Vend tuli kohale ja täpselt seakoodi oli ka lauda samal ajal. Vaatasime auto üle, kurat, ei tea, reski sobi, sul kuulutas teine info, läks minema. Kiirendas minema, seda läheb videost. Jah, kiirendas minema ja siis järgmine päev, terve päeva otsisime veel autosid ja lõpuks läksin sama venna juurde ja siin selle auto ära ikkagi. Et ei olnud lihtne. No ma loodan, et videot on huvitav vaadata ikkagi inimestel pärast muidu kõik teavad ette ära. Siin on 1700 inimest videot vaatavad ikkagi 10 korda, 15 korda rohkem. Näe, siis vast ei ole. Saksa eelarve, et seda me rääksime ka video alguses, ma ei tea, kas me räägime selle siin ära. No võib rääkida selles mõttes, mis palju me raha kaasa võtsime või? Sa võtsid üle lubatud koguse. Ma ei tea nüüd, et siuke asi on olemas. Või ma ei arvan, et see nii väikse summa. Mingisugune värk on ikkagi, meile räägiti, et 10 000 eurot on see, mis sa võid sula raha viia vist üle piiri kuidagi moodi, siis ma ei tea, selja kotsi või midaganes. Aga Martin, no numbreid ei tunne. Mul tunneb liiga hästi. Mul oli 15, aga keegi ei öelnud küll midagi. Ja mul oli, ma ei mäleta, autode jaoks vist oli 6 või midagi. Aga kuna ma just müüsin selle Mersu ära, selle keeli, siis mul oligi täpselt sullivad värki. Ei tea. Ma ei mäleta, kes sellest oli tegelikult. Aga ühesõnaga, jah, 15-ga ja raskile autot leida 15-ga. Ei tule 2 kuu pärast see video. Tervelt juba nädala aja pärast tuleb esimene episood Saksast ja võibolla sealt keevitab siis 2 episoodi kindlasti ja ma arvan, pigem isegi 3 tuleb sealt. Ja need tulevadki suht ilmselt järjest hakkavad tulema siin. No võt. Mannerg on suve unes ja me äratame ta ellu, et me rääkisime enne ka siin sellest, et ilmselt oktoobrist tuleb live sellest. Nii, kuidas meil aja asjalood siin on? Kõige, teeme kaarvertikli vahele. Jah. Uitav, kas on vaja öelda ka, et saadki VIN-kood või piisab koodsõnast kaarvertikal. Mis rahvas ütleb? Rahval on juba VIN-koodid kommentaari kasti trükitud, ainult enterit vaja vajutada. Näed, juba tuleb, et... Esimene tuli. Teine tuli. See, kes esimene on, võtame kohe selle vennaga. See mees lihtsalt pani esimesel. Mikk Kalamees, vaata, kas sa saad selle kätte. Ei, ma võtan hipokopi.
Pange siis VIN-koode siia mingi minuti jooksul ja siis aitab küll selle pärast, et mõned õnnelikud saavad ainult. Kõik on vautsid. Kõik on Volkswageni mehed. Yeah. Vaagimehed, no. Zarr. Audi. Oi, nüüd tuleb. Nüüd tuleb. No pange natuke ära VIN-koodi ja siis rahunega maha. Võtta 5 tükki. Võtta kõige esimene suvalt mingi 4 tükki juurde. Kuna Villeri Teslaga põlvatrip tuleb? Ma ei tea, peale seda arutanud. Oma Teslaga tahaks põlvatrippi teha. Tegelikult palju. Me tahtsime Saksast ID3 osta. Ja seda ka uurisime. Isegi üks kandidaat oli, kahe peal oleks suutnud ära osta. Väikse nii-öelda tagaosa vigastusega. Aga saatuslikuks sai see, et me saime teada, et need kered on alumiinimist. Jah, et seda sirgeks ajada, seda tingit tagatiiba ei tundu mõistlik. No Eestis no, ilmselt tehaks küll alumiiniumit, aga too expensive vist. Täna veel. Et tehaks ikka, aga see on, jah, alumiinium on ikka alumiinium. No kerib peal. No aga ära kõiki neid vautse võtta nagu erinevate algustega. Aitab siis VIN-koodidest. Kes ei jõudnud, järgmine kord uuesti. CarVerticali nii-öelda sooduskood on vampiiraja või meie videote alt leiab linki, mis viib martin.oo. Viib otse nii-öelda sinna veebilehele ja siis see automaatselt on juba soodustus seal küljes. Ja minge vaadake siis nende autode kohta, mis te olete ostnud, ostate või plaanite osta. Mis te näete sellepärast, et me Saksas ikkagi vaatasime neid VIN-koode päris palju läbi ja tegelikult saime väga huvitavat infot, mis oli meile abiks mitmetatel kordadel. Ja saime ka siukest infot, näiteks kui ühe platsi peal ei olnudki müügi vendasid koha peal, siis me tegin VIN-koodis pilti ja hotellis vaatasin, mis spekkide ja mis mootoriga auto üldse on VIN-koodi alusel. Niimoodi, et CarVertical meid sinna Saksamaa seiklustele saatis ja tegelikult oli temast ikkagi palju kasu ka ja selles mõttes, et meie pikaaegne koostupartnerid on olnud. Ja seekord Martin ei astnud keritud pilli, mis eelmine aasta juhtus, sest siis meil läks nii kiireks ära, ma ei jõudnud enam, Karel oli kuskil teises platsi otsas. Jah, et seekord oli Martinil ka koodid ja asjad ja kõik said vaadata neid väljavõtteid. Ma arvan, et me läsime mingi, no 30 väljavõtet võibolla läsime küll peeneks seal. Jah. Et me olime valmistunud seekord, et me olime eelmise aasta vigadest isegi õppinud. Jah. Keeritud pilli ei ole lihtne müüa ja arvele võtta ja kõiki muid asju. Seal teine kord, kui see on keeritud äsja, siis sa ei saagi enne Eestis arvele, kui sa lased läbi seda tagasi panna. Jep. Seda kontrollitakse Eesti Maanteeametis ja seda Eesti Maanteeameti juttu, ma võin seda laivis ka siin rääkida, et aga aitab VIN-koodidest nüüd. Ärge rohkem VIN-koote, saatke, stopp, palun ja küsige küsimusi, kui te tahate. Ja nii kaua ma räägin siia oma Maanteeameti seiklused. Kas Karel on üldse kunagi Maanteeameti auto ette näitamisel saanud käia niimoodi, et ta saab esimese korraga sealt läbi või? Ma ei mäleta vist. Ma ei mäleta, et ma ühegi autoga oleks sealt esimese korraga läbi saanud. Bossil kunagi Gabriel taheti näha, et need Xenon tuled teevad seda kuradi flip-floppi, aga see auto tegi seda peale igat viite käivitust. Ma üritsin neile seletada seda, nemad sellega rahul ei olnud. Siis ma tõin läpaka ja näitasin, et see mootorid töötavad, võtsin seal enterit ja siis tuled tegid ja siis nad ütlesid, et okei. Reaalselt tõid läpaka ja, VCDS-iga. Jah, VCDS-iga Forsis ma ütlesin, et need töötavad, aga saad sa aru, ma võin sul 10 korda siin süüdet teha, kui auto see nagu esirataste asendi muutu auto kõrguse suhtes, siis ta ei tee seda. Ja mõtlen, ma olin vaagi vend, ma tean seda. Ja siis sa pead nendega vaiglema ja nemad ütlevad, et ei, sa peab iga kord tegema seda. Ma ütlesin, ta ei tee seda iga kord. See on kõrdi vanaga auto, ta ei tee seda. Ja siis ma jõudsin tegelikult kokkuleppele ja ma tõin arvuti ja näitsin, et need töötavad ja tegin seda adaptsiooni ja siis ta tegi seda. Nii, see kord mul oli Gabri uuesti. Saksamaalt ostetud pill, tüviga, kõik kuradi tuled ja jutud, jälle tuled. Need tuled on saatanast. Aga see on ainuke suht, millega nad tegelevad ka selle. No auto vaadatakse visuaalselt üle ja tuled on jah, millega saab hästi nokkida. Ja eks ma räägin siis videokontenti ära siin 1768 inimesele ette, teised vaatavad siis videost. Sul on tõvi paper veel kaasas on ja sa ei saa sellega Eestis nagu sealt läbi, sest sul on mingi jama. Ehk siis autol, kes teab, külje tiiva peal on suunatuled ja need peavad vilkuma siis nagu vilkuma, orantsilt.
aga veel Saksas oli pandud tädi sinna või mees või ma ei tea, kes iganes, kelle käest ma selle auto ostsin. 4 aastat oli omandatud autot. Ta oli pandud siukse selle Knight Rideri sinna. Selle väikse see, mikrotule seal tiiva peale. Ja mikrotule sees oli see lase, nagu uutel autotel käib see. Sellel samal pillil on ka sama, aga sellega ei ole kunagi ärkis probleem. No näed, ta käib nagu see Knight Rider joon ühele poole, et ta ei vilgu, vaid ta, nagu tekib joon, ta kustub ära vaata. Ja öeldi, et see ei sobi. Vilkuma. Mm-hmm. Siis ma küsisin, aga golf, uutel golfidel ja Audidel on ka tagatuled, mis teevad ja tagatuled võivad. Aga külje peal peab vilkuma. Dünaamiline suunatuli. Ja siis ma läksin Forssi, ostsin sealt B-osa pirnid, uued klaasid, tuled, lõin lärts külge ja läksin sinna maanteametisse tagasi ja sobis. Aga tegelikult ma vahetsin ka numbrituled ära, sellepärast ütles, et sellel aastakäigu autol ei ole LED numbrituled. Mis siis, et uutel kõigil on? Aga kui sul on vana auto, siis ei tohi LED panna. Ma vahetsin need ka hõõgniitide vastu. Kudes? Mis vahet sellel on? Aga mu autol võibada? Jah. Ma pean kolma peal minema. Ja sinu autol võivad sellepärast, et sul on tehasest leedidega. Aga mul on hõõgniitidega ja mul peab hõõgniidele, ma ei tohi leedi vastu vahetada. Nagu ma ei saa sellest aru. Nagu. Millega me tegeleme? Millega me tegeleme tõesti? Nagu. Mis asi see on? Ma ütlen, et see leed on ju eredam. Onu politsei näeb seda kuradi leedi 100 meetri pealt paremini kui see hõõgniit, mis seal hõõgub. Ehk see on turvalisuse mõistes, nähtavuse mõistes on see leed igat pidi ju nähtavam, kui see hõõgniit. Ja kõige lollim on see, et kui sa tuled saksastud auto, nii, paneme nüüd endale arke aja, et sa ette need, et pauh, 2-3 nädalat. Ja. Ja noh, siis me räägime sellest, et nagu ülevaatus peaks tulesid vaatama tegelikult. Miks see nagu see angaar neid tulesid seal vaatab? Et vaadake auto nagu võibolla tehnilist seisukorda vähe paremini. Et ongi keegi seal ei kontrolli, kas auto on ülilekkede üldse, kas see ratas püsib tal 100 km all või kas tal nagu airbagi tuled või mootori tuled põlevad või kas tal airbagid on üldse või. Ja. Nagu see ülevaatus on minu arust, me teeme sinna karu teene, kui see kunagi teoks tuleb, aga see on liiga pealiskaudne ja liiga mõtetu. See ei ole. Tehke ülevaatus seal, kus ülevaatus tehakse. Ja, tehke see põhjalikumaks, et autot Eestis arvele saada on, sa saate arvele, aga ülevaatuspunkt mõõdab sul heitgaasid ära, vaatab letkega ära, lõtkud ära, kas pirnid töötavad, kas sul on ees toon klaas või ei ole. Et miks ebida seda seal angaaris üldse? Ma ei saa sellest aru. See tundub nii keeruline. Neil ei ole tehnikat muud, kui end visuaalselt vaatan, siis, yeah. siis hakkadki mingi. Mul oli see puksiiritõin, mul oli üks porilapats puudu. Ei saanud. Mine lõika endale kuskilt kummist porilapats välja, siis sa ei saanud seda osta. Läksin ka ostsin suure rekka porilapasi, lõikasin selle kuradi relakaga pooleks ja panin külge ja siis sai paperit korda. See on nagu natuke nagu kringese värk, et kuidas see töötub seal. Ja nüüd Martin, peale seda jutuajamist, meil ei ole üldse mõtet sinna minna. Aa, mul on kolma peal minek. Ma ei saa ühtiga autot arvele. Aga kus on GL-iga näiteks, mul läks väga hästi. Ei, no see lihtsalt nagu, ma ei ütle halvustavalt ja mul ei ole nende ametnitega vastu mitte midagi. Nemad peavad tööd tegema vastavalt eeskirjadele. See ongi see nagu, nii nagu peab on ju, aga see on nagu hästi huvitav, mis kriteeriumid neile ette antud on, mida nad vaatama peavad. See nagu võiks uueneda see värk. See on nagu ajale jalgu jäänud. No hard feelings, my friends. Näed, ma sõitsin mitte kehtivate numbritega ükskord arki ja lubati politsei kutsuda rannest. No võt. Ark või? Ma olen vana inimene, selle järgi saab aru. Mis ta täna? Maantamet või? Transportiamet. Transportiamet. Ta on igasest ametid olnud. MLT. Aga mis paned teist pahaks või nagu Arkil öeldakse? Sorry, Arki inimesed. Autoregistri keskus. Siis ta oli, mis ta siis oli? Maantamet. Ei, no aga ma ka solvun, kui mulle öeldakse, et ma rallit sõidan. Ma sõidan drifti. Ajakirjanikud ja telereporterid õppige ära. Ralli, eraldi rallidisipliin vaata. Drift, eraldi autospordiala, ringrada, eraldi, vormel, rallikross ja rumuralli ja kõik need on erinevad alad. Olge täpsem. Ark on ark ja Statoil on Statoil. Täpselt. Mul on EMT ka ju. EMT, kus sul telefon on? EMTs.
keegi ütles, et Karel on päikest saanud, aga sellest me enne rääkisime. No vaata päikest, ma näitan sulle. Oh. Mina enam ei hakka näitama, see et nägi nii imelik välja. Papa ei muskel. See on see Saksa päike. Saksa päike. Seal ei... Tegelikult enne oli Kulbilau päike ja siis tuli Saksa päike kohe peale. Ja Hansa Pank on ka veel kellegil või? No hakkab tuleb simpel sen. Mis veel on? Kelle reit.ee konto on veel? See toimib. Toimib reit.ee või? Ei toimi. MSN on kuu GSM. Mul oli ordi kunagi. Orkut või? Ordi on täna ka olemas. No nii, kuule, aga tõmmake see kaarvertikal lahti. See on ka või vana asi. Kuidas kellegi jaoks? Keegi on MSN sulle. Keegi räägib ka sul ka sealt või? Tunnuka täitu. Mul peaks ka reidi konto olema alles veel, kes leiab üles. Ma isegi tean seda, see kasutaja nimet Marti neljaga. Tase. M, neli, Marti, Y-ga. Y-ga. Mingi otsik üles. Aga seniga, kui te Marti reiti otsite, vaatame kaarvertikali. Pilt on laivis. Nii, meil on esimene kandidaat olemas. Kas see ongi see esimene nüüd, kes jõudis vingoodi panna? Jaa, see on see esimene. Näed, kaarvertikali pulgad viskavad ka käppama vajal. Mingi hea diil on. Täitsa roheliste spekkidega välja võtta. Audi A4. Diesel 2015. Oi, see hiir on siin. Mega tundlik. Tundlik, jah. Vaata, nüüd sa saad klikkida seal näite rohkem, siis ta läheb täpsemaks. Alpool, keskel. Tukk, näed. Aha. Tuli veel neid läbisõidu kandeid juurde. Tundub, et aus pilve. Mine, noh, siin on üks aasta lastud ikka reisk. 60 000. Yeah. Mitu korda edasi tagasi Berliinis käinud Eestist. Arvatame seda, alpool või? Nii, oota, ma tahtsin näha, et kus ta tulnud on. Seda näeb alpoolt, see on see väljavõtetes. Kahjustusi oli. Neljas silindriline diisel. Näed, toodud riigist. Kust? Prantsusmaalt või? Esmane registreerimine. Ja, ma just jäängi vaatama, et millal... Aga sa vaatasid ka seal Saksas Prantsus autot. Mis see Prantsusmaalt oli? S3 oli see või TTRS oli või? Mis sa vaatasid? TTS oli just. TTS oli ka Prantsusmaalt. Martin tahtis TTS just. Nii, aga selle autoga ega Prantsusmaalt ei olegi nagu midagi väga siin. Mõnest riigist vaata ei anta välja infot väga hästi. Aga kahjuks mitte, jah. Läbisõidud kõik on olemas. 229 000. Normaalne. Nii. Võta järgmine. Jälle puhas leht. Kia Pro Seed. Mis see mõike Pro Seed välja nüüd sa näeb? See on mingi uuem pill. Näed 85 000 sõitnud. 2019 aasta pill. No see on tõesti uus pill. Ja jälle, kuidas inimesed sõidavad nii palju ühe aastaga? 2020-2021 on sõitud 40 000. Ühe aastaga 40 000? Ja siis on ühe aastaga sõitud... Takso? Mingi 100 kilti. Üks aasta pani hullu ja siis rahunes maha. Tehniline nõevas Rootsist. Vana metall. Mis see peab? Utiliseerit ära vajab. Kiret ei leidud. Andmed puuduvad. Puuduvad andmed, et sõiduk oleks märgitud vana metalliks. Emex siis see pole viidud järelikult. Emex, jälle üks vana sõna. Leasing. Huvitav, jah. Kahjustus ei leitud. Näed, CO2. Sellest, et seda automaksu arutada. Oi, automaksu. Kui me vaatame need kaarvertikali asjad ära, siis vaatame, hakkame automaksu ka arutama. Läheme poliitikasse siia ja räägime Kaja Kallaste viimastest autustest. Tõmbame ikka sae käima. Nii, 2019.05, Rootsi. Rootsi pill ja siis läks Belgiasse või? Belgias oli müügis. 2023.07, see on see kuu ju Eestis registreeritud. Mis asja? Huvitav. Huvitav, jah, eelmine kuu. Äkki vaata, kui sa teed mingi portaali, et sa paned müüki ja sul on see Belgiaga valitud, siis on mingi autoskaudi kaudu äkki näiteks, siis ta panebki, et Belgia selle müügis. Või see on mingi sissekande viga äkki? See võib olla viga, aga ta on ikkagi Rootsist pigem. Aga ta on registreeritud, jah, eelmine kuu Eestisse. Värske pill. Jah, ost, ei olnudki mingit jama. Kuule, rohelised tšekid on meil kõik. Skoda Octavia, bensiin, 2013. Klassikaline pereauto.
Vaata, inimesed saavad... Millega A punkti B sõita? Vaata, see on hea, kui roheline on, siis nad on head pillid ostnud. Ja, ja. Ja kolm sotti läbi sõitnud auto tegelikult ei ole nagu paha auto veel. Kuigi eestlane ju tahab osta alla 200 000 läbisõiduga autot ja varsti tuleb kaks tükki neid müüki. Ja. Mõlemad on Audid. Vahet pole, mis aasta auto on, Eestis on ikka läbisõid 200 000. No, aga kuidas meie müüme nüüd samas kontingendis ja meil on päriselt läbisõiduga, tõestatava läbisõiduga, hooldusraamatutega. Meie mõlema autot on sama palju läbisõitnud, mis me tõime? Mul on 167 nüüd ees. Mul on ka? No, huvitav. Ja su auto on tegelikult ju uuem kui minu oma. Mingi 7 aastat. 7 aastat on vahet. No aga su Cabrio ongi siuke vaata, millega sõidetakse. Ja, ja need inimesed, kellega me ostsime, nüüd on 4 aastat seda autot omandi ja need olid päris põlised ikkagi saksa inimesed. Mul on sellest isegi pilt selle tädi käest, kelle ma ostsin. Ma ei tea, kas ma seda YouTube videos kasutada tohin. Mul on sellel klipid tegelt. Ma ududan inimesed näo ära, äkki me ei tohi. Mul on kaugelt tehtud. On kaugelt tehtud, jälle näha. No okei, võibolla ma saan videos kasutada neid. Ja siis see, nad ütlesid ka, nad sõitsid selle autoga siis, kui ainult ilus ilm oli. Nii. Et Günther sebis mulle hea diili lihtsalt nagu lihtsalt jälle joppas. Aga see on Eestist ostetud uuena vist mulle tundub. No head pillid on teil, ne? Ei leia siukest kotleti. Kotleti, mis üle katuse käinud on ja kahest autost kokku. Nii, viimane tuleb äkki. Volvo jälle, kolm sõitu sõitumis. Volvo V70. Kaksteist läbisõidu kirjet, vaatame lähemalt. No stabiilselt. Stabiilselt palju pandu aastas ikka. Ja esimene aasta siin oli... Vaata, viis aastat ei pea autoga ülevaatusel käima alguses. Ja. See ongi umbes see neli-viis aastat. Neli on see uute autodega. Et uued autod ei jõu ei pea 4 aastat või 5 aastat ülevaatusel käima, siis esimesed kirjeid nii-öelda ülevaatuspunktidest ei tule. Jälle Rootsi villine. Mis siis aga tead, mis? Ma ei tea, kas ma seda laivist tahan rääkida. Aga siin pidi uus trend olema. Nii. Rootsi sekk on nii odav euro suhtes, et seal pidid autod olema 30% odavamad praegu. Nii palju ei ole, aga jah. Rootsi kurss, ära teistele ütle. Rootsi kurss on langenud päris palju. No aga selles mõttes pidid ka autod odavamad olema kõvasti ikkagi kui aga ütleme, muidu. See on mingi 10-15% kui varem. Ikkagi odavam. Aga no muidugi 10 prossa on juba 10 000 pealt on ju 1000 eurot. Eurot et sellepärast ka on võibolla Rootsis. Aga Rootsis on jah, igasugused nagu... No seal on kahjustused natuke, seal on ka soola ikkagi. Rootsis, kivi on seal. Rootsi kurss on langenud, jah, kuna seal on nagu natuke pinged. Aa, seal on pinged, see tiimi pinged on seal. Ja tiimi pinged. Kuule, vaatame karburetikale ära, räägime nendest pingetest, sellepärast see on ka huvitav lugu ikkagi. See, oota, ma jäin üldse nüüd maha. Mis on Honda Accord? Jälle mingit uu... Ja jälle 330 sõitnud. Õigete läbisõitudega pillid, ne? 2009 aasta. Ma miks on minivan on siin pandud? CRV, no. Ja Accord oli. Ja siis ei pea minivan olema. 7000 eurot keskmine hind, sinine, viis ust, viis istet. Keegi tuli. Pandeerast tuli. Pandeerast tuli. Solvund vend tuli. Pingetega mees. Pingeline vend. Ei no tore, ilused ajalood on teil autodel. Nii. Me saaks oma sealt kuskilt välja kaevata mõne suguse huvitava väljavõtte ka. On sul käepärast? Kule ei ole, jätame selle teiseks korraks. Ja. Ilmselt on, aga keeruline ilmselt seda ekraani ja seda pilti saada. Ei ta. Me võime hea, kui me rääkisime siin Saksa triplist, siis tegelikult tagasi tulles meil olime ka seal pingetega Rootsi riigis, et samal hetkel, kui meie tulime siis Malmösse või? Jah, me tulime Kopenhaageni Malmö silla pealt üle. Siis samal või järgmenal päeval andis Suurbritannia konsulaat või mis see on see kuradi, mis see on siin? No selle riigi vaata, kui see Eesti riigis on ka iga konsulaat või mis on see riigi värk on see? Nii. Saatkond. Saatkond andis
oma riigi inimestele hoiatuse mitte Rootsi reisida, sellepärast et terrori oht tõsteti sealt, ma ei tea, mis protsendi peal. Rootslased ise juba andsid ka põhimõtteliselt selle ohumärgi tõstsid kõrgemale. Ja siis meie tuleme sealt Saksast oma kuradi pillidega, näis, peame terve riigi läbi sõitma ja laeva peale minema ja siis on mingi terrori oht. Ja me olime Malmo tanklas öösel, tankisime kütust ja vahetasime ühel autol seal pirne, mis ei põlenud. See on oma ette story, see jääb videosse. Ja siis sinna lendasid kolm venda autodega ja sealt välja tulid, no kurat, kahtlased kaltsupead kõik reis. No seal on natuke, see islami usu teema on nagu see. No ikka päris jõhker, sealt nad tulid välja ja nad nagu oleks omand seda tanklet, räuskasid, karjusid ja ma ei tea, mis nad tegid seal kõik reis. Seal oli ja siis me võtsime, et vahet ei ole need Audi pirned ei põle, parme kähku leikima siit. Ma ei teagi, mis värk seal on, aga jah, nad on hästi palju võtnud neid immigrante endale ja nüüd seal on nagu mingi Korani põletamised ja ma ei tea, mis asjad ja väga hull mingi värk on. No ma räägin, siis me hängisime seal Malmo tanklas kuskilgi ja tankisime kütust. No ilmselt ajastus ei olnud just kõige parem. Aga me öösel jõudsime, kuhu me jõudsime sinna? Jönköpingusse. Ja seal oli küll rahulik. Ma ei näinud ühtegi inimest seal põhimõtteliselt. Politseid olid ka väljas tegelikult iga pool. Huvitav, jah. No ei tasu neid ikkagi muumaalasi nii palju sisse võtta, kui nad hakkavad ikkagi ühiskonda või oma nii-öelda oma vaatenurke peale suruma ja mässama seal ja tegema oma kommuune, siis see nagu ei ole okei ja tervitatav vaata. Kui sa liiga palju ikkagi neid muumaalasi sisse lased, siis läheb asjad keeruliseks, kui olla poliitiliselt korrektne. Aga jah, seda me ei pea arutama siin enam. Okei, arutame automaksu siis. Kes on poolt? Tõske käsi. Ma olen käinud vetsus ära, siis sa saad ennast käima tõmmata. No, ma tõmma käima. Automaks, nii. Võtame uue päevakorra punkti siin. No kus see Pantera siin? Siin või? Tule siia! Tule siia! Pane võits pähe, jah? Ei pane. Tervist! Kõik see pere. Mis siin kirjas, ma hakkame lugema. Sina ära loe seda. No kui raske on? Oi. Aa, see jäädi või? Ei, ma küsin lihtsalt, kui raske sul on? Väga raske. Kas sa tunned, et siin sul on liiga tehtud? Viimase paari nädala jooksul? Kohutavalt. Kohutavalt? Kohutavalt. Kas sa suudad sellega elada? Ma ei ole kindel. Kas sa tahad teraapiasse ravile minna? Ma arvan, mul on seda Jaaku vaja. Jaaku vaja? Võta nokot. Jäga päris hea. Pane tagasi. Räägi siis. Video siis kukkus seekord editimise ajal niimoodi välja. Karel editis seda, ta näitas võibolla seda arutelu tiimisisest vestlust pärast tandemeid ja asju rohkem kui tavapäraselt ja me oleme Panderasele liiga teinud ja sa said peksa meie käest. Kas vastab tõele? Jah. Mis jah? Aga ei, mis asja, olge nüüd rahulikult, et asi on hullem kui välja paitamine, et pole siin midagi. Veel hullem on. Ei me. Ja ta tuli vägisi siia, et siin praegu ei ole siia kaadrina näha, aga ta on nagu hea vägisi siin relva ähvardusel vaata. Eskordiga toodi siia politseiraatel, et siin öeldi. Kirvul oli kogu aeg. Aga ei, mis lõpetake ära, siin jah. Väga hästi on kõik. Kuna Karel siin ütleb ka, et annab järgmine aast sõidajaga, siis ma ei tea, et mu pole ka järgmine aast midagi teha. Keegi ei sõida järgmine aast. Kõik. See mees, kes kirjutas kommentaari, et tiim laguneb, vastab tõele. See on siis pressikonverents tänases siin, et nii ongi, 2024 aastal sõidab ainult Martin Ajast võib olla. Uue tiimi liikmetega. Jah, uute tiimi liikmetega. Üks oli olemas. Jah, ma ei tea, Martin, vaata, kus siis bussi juhi saad. Kõik on korras, kõik korras. Panderas on nutu, vangistunud. Panderas just jõudis, et tõmmati niimoodi laivine.
mul trauma selles kõrdi esimese seire BMW-s siia maaleri. Aga siin ma olen, jah. Aga tegelikult on, jah. Nii nagu võtsin, et siin pole enam midagi arutada. Nii et... Ma ei tea, kas ma nagu laivigi tuleb, et... Ma ei öelda, sa lubasid teha laivi. Sa lubas aga rallist. Ei tea, mis rallist? Sa rääksid taksot, näed sõit. Ma loen kommentaare, ma ei tea, bussijuhti vaja järgmine aasta. Vampira@kontakt.com, saadke need avaldused kõik. Keegi kirjutas, et Panderas pilguta kolm korda silmi, kui siit sunnitakse päevi seda rääkida. Pange see, tooge talle päikseprillid. Anname mütsi tagasi, noota ette. Ei, no selge, Panderasel ei ole häda midagi, ta on siin veel ja ta isegi sõits Paide rallile muuga niimoodi, et sisepinged on võibolla lahtunud tänaseks päevaks, aga need pinged tekivad uuesti superfinaalides. Jah, sest meil oli Magnus Rigaadus, kes oli meie vahel, sina olid üldse taga kongis seal üldse veides, minnes kui tulles. Ja, et noh, see on... Tegelikult on see niimoodi naljaks, et kõik see asi, mis seal toimus videos hakkas, miks Magnuse naljast pihta üldse, kes on kõige vaiksem vend üldse. Ja Magnuse nali on ju. Ja selle ma lõikasin kõik videost välja, mis Magnus lubas teha Panderasega, kui ja teiega. Kui ta ja. Ei saa punkte ja ei saa tandemites edasi või autot ära ei lõhu. Ja autot ära ei lõhu või midagi. Magnusel olid nagu väga konkreetsed sihitud tegevused Panderase pihta. Mis said ka tehtud. No võt, ja me ei saa sellest lähemalt rääkida ja võibolla sellepärast Panderas nüüd tagasi hoidlik ongi. Ja siin kohal lõeme selle teema lukku. Peene mäelega ka räägin nüüd. Et... Peene mäelega räägib, jah, et Magnusel ikkagi oli tõsi tagane. No. Niimoodi, et see kurja juurde üldse Magnus, mitte meie. Järgmine, Magnus tuli siia rõttunud. Ma ei saa aru, mis pinged on. No hästi, pinged ei ole. Eks te näete mehi sõitmas superfinaalides... Viimas kord. Kuule superfinaalides näiteks, me saame koos sõita. No, me saame kõik olema. Me saame kõik olema. Okei, prood seal ei ole, aga proov meest lõeb lihtsalt ja sõidab. Või? Me läheme lihtsalt, laupel oleme ka superfinaalides. Me peame... Pingest aja paika. Me peame need korralikud punktid võtma, muidu läheb pingeliseks. Top 6-7. Tahaks karikaid näha. See aastal ei ole vampiirajad lihtimis ühtegi karikat. Mis sa teinud? Võrreldes eelmise aastaga. Mis sa teinud siis? Mis teinud? Ma vaatan teie otsa. Meil on alles sisse elamise aastane. Ma elan ka alles Pro Classi sisse. Kõik kus karikad on? Kus karikad on? No oota, varsti tuleb. Oi, vaata seda meest, no. Üks aastat tuli striidist ja võttis kohe semipro karika. Meil see asja nii lihtne, et käi, aga nad oli 8 aastat all käima. Jah, alla käik. Sellepärast peakski rallit sõitma minema. Ja, aga ma kuulsin, karikat pole raha. Ma kuulsin, raha pole. Ralli on veel kallim ala, et äkki tuled striiti uuesti järgmine. Kui mõistlikult sõita, ei ole midagi kallis. No ikka. Tallinn-Tartu maanteed on kohtlik sõita, kui iga otsa peal auto maa kannad, see on ka kallis. Mõistusega tuleb sõita. Striiti võiks tulla küll, aga kõrt nurka ei ole risk. Tahaks nurka sõita. Ma ei oska striidi jätuks sõita, ma arvan näiteks. Miks? Ma ei ole ju sõitnud kordagi, et mul oli see talveks ka keerab ja kohe spinni. Aga ma arvan, et Karel ka esimene ring teeks spinni kohe kehalas näiteks. Ja kindlasti. Ma tegin niisama Paideski spinne selle vasvabigi. Sest Audiga proovides, siis tal oli küll see... Audil oli ka stoksil. Et sa oled nii harjunud sellega. Et keerab ja siis vaata, see on oma jagu skilli väikse nurgaga sõitmine ka ja suurega ja sõidavad kõik raisk. No hästi, Panderas. Ma näen nüüd mine siis, mine sinna psühhiaatri haigla poole tagasi. Me varsti meeskonnaga tuleme järgi ja me saame need asjad lahendatud. Ma näen nüüd Israelin puuri tegema. Ja minu puuri tegema. No peaaegu on mentaalse tervise juures. Ikka öeldakse, et mida te kiusate Panderast. Nii, automaks, vahetame teemat. Kes on poolt, et autot tuleks maksustada? Mina ei ole poolt. Nii kaua ma ei ole poolt selle poolt, kui Eesti teed saavad korda. Ja see, et see automaks kehtestatakse, see ei lähe meil Eesti teedesse. Me ei saa neljarealise autopaane siia nagu Saksamaal, vaid see läheb Eesti riigi eelarve augu lappimiseks. Ja teistesse kohtadesse raha. See ei ole üldse aus. See on juba ette ära kulutatud. See on juba ette praegu ära kulutatud. Lihtsalt lapitakse
tahetakse panna, vaata nagu lapitekk on suurt seda uut paika ristpistetega kuugi kohta. Ja sellepärast ei saagi automaksu teha. Ei, no tehke automaks, aga väga konkreetselt tuleb õigesse kohta raha suunata. Jah, õige, ma olen nõus. Kui tuleb autopaan, kus saab 200-ga sõitma, siis tehke automaks nii palju kui tahate. Kui ma saan sõita 200-ga Tallinnast Põlvasse, antke minna, maksustage kõik autod ära. Aga nii kaua, kui see raha ei lähe õigesse sektorisse, siis ei ole mingit maksumõtet teha. Ja selle maksuga on see veel, et kui te loete täna seda seaduse eelnõud, siis seal on soodustatud tegelikult vanade autode nii-öelda omamine. Ehk kui sa uut autot osta, selle maks on palju suurem kui suu täna Põlva Passatil. Ehk soodustatakse vanade kotlettide ja edasi sõitmist, mis ei vii meie ühiskonda edasi ja turvalisemaks. Ja see ei ole üldse ka roheline. Rohepööreresk. See ei ole roheline ka, kui te soodustate nende tosupilvedega sõitmist. Korralikud mustad londid on väljas, autoärikad müüvad autosid 10 ostumüügi lepinguga. Ja Eestis see keegi ei jõua uus autosid ostada. No rikkad jõuavad. Et aga... sa müüd seda Passatit, vaata, seda on 5 korda müüdud, 5 ostumüügi lepingut, vaata, siis tuleb üks rikkam vend. See võtab reaalselt enda nimele ka. Et igal pool on nagu kuradi augud. No augud ja see on nagu läbi mõtlematu kiire tegu, nagu need auto selle liidu aga, inimesed on ka rääkinud, et see on nagu nonsens on natuke, mis toimub. Kas sa mäletad, eelmise valitsuse alguses oli täpselt sama asi? Ei, no oli jah, aga täna on nagu see tort kuumem laua peal kui eales varem vist. Suudeti välja mõelda kõik valemid asjad, kuigi need ei kattu üldse minu arust sellega, mis seal eelmine valitsus välja mõttes. Yeah. Ja ikka proovitakse, ikka on kuskilt vaja kuradi auku täita reist. Surutakse lihtsalt. Kurb on natuke see, et kui Eesti riik ei suuda ennast majandada niimoodi, et see oleks kasulnikum, siis kui rahvas on nagu nii kehvas seisus, siis tuleb rahvad veel rohkem raha ära võtta. See on nagu tavaline jälle. Mõisa köis lohiseb, enne tuleb see lohisev köis tuleb korda teha ja siis saab hakata mõtlema edasi. Kuule, meie poliitikasse jälle, 2000, millal need valimised on? No, 4 aastat nüüd. Näeme. 2000, mis on siis 4 aastat? Sa saad selle ralli, selle karik ära võtta, saad otsa poliitikasse minna. Jah, väga hea. Karel poliitikasse, ma teen teile seal särvu reisk. No võt, ja kui automaks ei tule, siis tõuseb käibemaks ja kui käibemaks tõuseb, siis tõuseb veel mingi maks. Kaja Kallas ütles väga ilusti. Ja Martin, kas sa tahad mu huultelt lugeda või? Lugege mu huultelt. Maksud ei tõuse. Punkt. Ei, aga ei tõuse. Tulid uued juurde. Maksud ei tõuse, uued tulid juurde. Maksud ei tõuse. Rahunege rahvas. Karel presidendiks sellest pole kasu. Presidendil pole üldse võimu. Ta noogutab kaasa või ütleb, et ei vale on. Ja ma olen nõus, ei. Ma mäletan, et 10-15 aastat tagasi käisime ka seda Saksa trippi ja niimoodi siis ostsid Eestist reaalselt toiduaineid kaasa värke, sest seal nii palju kallim. Täna on Saksas kõik odavam. Jah, et me oleme juba jõudnud nii arenenud maasse, et meil on nagu palgad on 3 korda väiksemad kui Saksas, aga hinnad on 3 korda suuremad kui Saksas. Et me oleme arenenud riik ja sellepärast meil ongi automaksu vaja. Eesti rahval on nüüd raha üle veel. Keegi ütles mulle, et ma panin sulle reidis 10 punkti, ole sama tubli edasi. See on ikkagi konto olemas. Ma ei tea, ma ise ei ole vaatanud seda küll väga. Selles mõttes on kurb, et need Eesti poliitikud ajavad seal mingit poliitikat, aga nad, ma ei tea, tammuvad natuke koha peal või teevad taandarengut meile siin selles mõttes, et võtke kokku ennast mehed, ärge mehed ja naised siis veel. Ärge töötage üksteise vastu, vaid töödake koos ja arendage asju, mitte ärge kraaksuge ja kiskuge ja loopige üksteisele kaikaid kodaratesse seal, et kes saab selle hinnatud peaministri tooli külge ennast aheldada. Kurb, mina ütlen. No võt, aga eks, noh, raske öelda, aga see maksu või see auk on kuskilt tekinud ju. Vaata paar valitsust võibolla tagasi minema. Jaa, ei peabki. Ma ei üldse vastu sellele, et ongi, see on pika aastatega tegeletud nii-öelda valed asjadega.
Lihtsalt iga üks üritab lubada kõike head ja siis, kui ta sinna pukki saab, siis ta ei luba üldse midagi. Karel proovi peaministriks saada, siis saad Martinile vaja selle 350 000 laenu anda. Ta ei pohku kisid, mille peale kulutub. Jah. Ega ma mõtlen, palju peaministri palk üldse on? Ei olnud väga palju, 100 000 aastas äkki. 100 000 aastast. Ja Kaja Kallas on, ei ole isegi aastat olnud peaministri kohal. Kus ta 350 tuhki niimoodi endale krapis kokku? Et laenata seda niimoodi, et sa ei küsi mitte ühtegi küsimust, kuhu see läheb, kuna ma selle tagasi saan, palju intress on, mis sa selle rahaga teed. Naised küsivad rohkem küsimusi, kui meestel vastuseid on. Ja seekord Kaja Kallas on nime naine ja ta ei küsinud ühtegi küsimust mehe käest. Selle pärast ta usaldab. 350 kilo. Sellega saaks elada kõredi peaaegu pensionini, kui tahaks. No, kui oskaks. Ma arvan, mul oleks rohkem rahad kõrvale pandud kui Kaja Kallase, kui ma driftis oleks tõesti. Vaevalt. Kaja Kallas sõidab teiste laevadega. Driftis sõidab raha. Aga millega peaminister sõidab? Mis auto kõik? Mersuga või Audiga? Ja see nii huvitav. 350 kilo. No questions asked. 370 ja 20 oli lisaks. 20 oli, nagu, 20 oli selline kommi raha juba. No vaata, meie numbrid on vähemalt. Kuule, meie numbrid on. Kuule, numeroloogias on mingi seos ju. Alguses toistis 350 setti ja siis maksis 20 tonni peale, et saada 370 set. No vaata, viime selle... Poliitikas, lähme poliitikas teemale. Terava teema kuhugi eemale või? Me pole poliitikud. Me võime siin niisama kraaksuda, aga meie kraaksumisest vareselt lendavad ikka edasi. Räägime näiteks sellest, et YouTube'is 1/3 vaatajatest pole subscribe nuppu vajutunud. Mis teiega juhtunud on? Te poliitikas olete kõik või? Ma saan aru, küll rekomendad videotes vahepeal tulebki seda, aga kui pikalt maha magad selle, siis enam ei tule. Ja siin näegi. Nii et 31% on jätnud viimase 30 päeva jooksul vajutamata telli või subscribe nuppu. Tehke kohe see ära. Meil on täna selle kuu jooksul vaja täis saada 25 000 jälgijat, siis me saame põhjendamatult teha pidu ja juua Jaaku. Türa kui lihtne. Uskumatu. Elu ongi nii lihtne tegelikult. Pingeid ei ole, automaks ei ole. 350 tonni võtan taga taskust. Jah. Asi läheb käest. Olen see laivi kinni ära. Palju kell on? Veel on minna natuke. Natuke minna veel. Aga räägime vahelduseks uuesti üle, mis me välja loosime täna. No. Mul on siin üks, käisin riustasin MTShopi riiulit. Ainuke, mis ma suutsin näput taha ja mis ei olnud mingisugune mingi imelik läpaka varu osa, oli see akupank. Tegelikult tuli see ka MTShopi riiuli pealt, mis on siis tegelikult meie hea koostööpartneri Rooni toodang. Saate oma pillid põhjalt üle pritsida. Ära vahatada. Et ei tuleks seda roostepoissi, roosteussi teile külla talvel soolaste teede peal ja täitsa töötab. Ise peate muidugi pritsi ostma, mul on ainult see, muidu peate siit kallama lihtsalt üle ära. Need spreiga pudelid, need on siuke defitsiit, neid veel saab praegu. See on nii defka kraam, nagu ma ei tea, nagu Venel, mida oli vaja poest. Suhkur. Suhkurt või? Vodkat. Vot, mis edasi? Meil oli võitmehoide, meil oli pusa. Võitmehoide ja vitamin veel. Mul on see vana see pudel on keele peal. Statoil. Vitamin veel. Seda loosime kaks kasti välja. Ma isegi ei tea, mis maitsedele tuleb, aga mingid maitsed tuleb. Need on tõesti palju erinevaid. Neid saab osta vist peaaegu igast Eesti kaubandusketist ja terminalis ja igal pool need kindlasti olema. Ostate, sa ostka terminalist. Ostka terminalist, jah. See on palju, meile palju kasulikum ägedam. Et ajada terminali müügi numbrid ülesse ja tegelikult saab ka seda osta kodulehe pealt, kui te kirjutate sinna. Kas ma, Marko saab panna selle kodule ette korra või? gkrbrands.ee Marko paneb selle kohe teile ette ka siia. Et seal on olemas mõlemad vist või? Nokojoogid kõik, mis on siis nii-öelda energia
energia, ma ei tea, kas me võime energia joogiga paralleel tõmmata või? Ei, see on funktsionaalsed joogid. Funktsionaalsed joogid, kus on kofeiin siis sees. Kofeiin ja vitamiinid ja kõik asjad, et energia joogiga pigem ei tõmmata. Okei. Okay. Trenni joog. Näiteks osades asjades on need, mis need on need PCA-d ja asjad, mis on enne trenni tõmmab sind käima. Lähed trenni, tõmmad enne ühe sisse ja siis muudku laad seal. No enne drifti äkki peaks siia kasti sisse tõmbama enne. Siis on nagu roolid, aga nii erk olla, et rool läheb käest ära. Aga jah. Neid jooke saab seal kodulehelt osta, siis varsti kunagi hakkab vampiir ja sooduskood kaikki tööle. Täna vist veel ei tööta. Mul siin see hiir hakib. Hiir hakib või? Midagi hüppab siin edasi. Et kaks kasti loosime vivat välja. Järgmine vivat. Vell, vitamin vell. Järgmine kord laba käekäresk. No vaata, kui sul on üks asi ikkagi keele sisse harjunud, siis on ikka raske ümber harjuda. Nagu mul on ikkagi see statoil ka ikkagi veel olemas. No. Nii, panen meid suureks. Rabarberi ja maasika maitsi. Mulle need vitamin vellid väga meeldivad maitse poolest just. Nad on sellised nagu smooth. Ei ole liiga magused. Jah, ma isegi olen üllatunud nendes, et need on täitsa hea maitsega. Et nüüd me oleme juba peaaegu need ära proovinud kõik vist. Peaaegu vist, jah. Eks te saate selle kohta tulevikus veel kuulda juurde. Ja siis meil on siin olemas Paco tööriista kohver, kuhu saab panna kõik vähi püüdmist tarpet sisse või kalapüügi tarpet või autoremondi tarpet või ma ei tea. Kui panete siia külmad joogid, jää ja jaagud. Panete vitamin L, nokot siia sisse, jääd ja siis saate siit kohvrist avada ja võtta ja nautida. Noko on uus sponsor, jah. Viva läks ära. Lihtsalt vajasime ka meie maitse vaheldust. Ja vist Viva vist täitsa otsa, et nagu, nagu ta vist enam ei olegi Eesti turul nüüd üldse. Et sellega lihtsalt maale toomine lõppes ära. No võt. Ja selle eest on meil oma Eesti sugemetega brand siin nüüd olemas, kes tegutseb siin ja minu arust ma nägin isegi Rootsis müügil seda ja, nokot ja asja. Rootsis Tatoilis. Võt, siuke lugu. Võtta, mis veel oli? Võtmõidja oli ja pusa saate ka valida vampiira ja logo ja värvi ja asjad ja siis saadame teile. Kas midagi jätsime ütlemata? Mis te jätnud? Kas Vivat toodeti Venemaal? Ei toodetud. Ma ei tea isegi, kus seda toodeti. Aga kui me rääkisime siin terminalis, siis terminalis on autoloos veel käimas ja sinna on puudu täna veel kaks nii-öelda finalisti. Et mingit teatud aadegalt loositakse sinna finalistid, kui sa tangid 50 euro väärtuses kütust. Ja tegelikult ei pea ainult kütus olema, sa võid ka poest osta. Tšekki väärtus, mul on 50 eurot. Tšekk tuleb ära registreerida terminali kodulehel. Siis teil on võimalik võita Cupra Formentor VZ. Siuke auto. Kuule see aasta me ei saadki sellega parutada. Eks me natuke ise ka laisalt, me ei küsinud seda. Jõuab veel või? Ma nägin, et Kuldar Sik sõitis sellega seal Paide Rally ringi. Selle sama autoga sellisel poodiumi kõrvel. See auto oli igal pool seal. No aga kas jõuab veel? Ei jõua vist. Kaks nädalat. Oota, loosimine läheb lukku. Viimane finalist loositakse välja 04.09. Selle ajani siis on põhimõtteliselt aega teil tšekke saata. Järgmine esmaspäevani. Siis me ei jõua ikkagi selle autoga vist mingit pulli teha. Ei no, üks nädalavahetus on vahel. No on küll hea, aga siis kui me see videosse jõuab, siis on auto loositud juba. Kasuda küll, aga meil oleks ikka tore. Et nii sama saaks ringi kärutada ja hüppesse lasta kuskagi. Meil on siin üks eri soov. Kutsuge Tanel laivi, las avaldab arvamust ja mis näeb teist tulevikus. Taab öelda, et kohvi on kuum ja mis see muna oli kollane. Tanel, tule räägi oma seiklustest Saksamaal. Kuidas, mitu muna sa lahti koorisid? Me olime ühes juksest Saksa hotellis, kus hommikusöögi lauas olid munad. Ja Tanel otsis ikkagi tummist munakollast, mis oleks läbi küpsetatud. Ei, seal oli probleem. Munakollane oli valmis, aga valge ei olnud. Kuidas sa üldse küpsetad sellise muna? Ma ei tea, kuidas see üldse võimalik on.
Ja Tanel lihtsalt lõikas neid pooleks selle või koputas katki ja siis pani jälle selle kõrvale võtsi uuele. Ta päästis kõik sakslased ära, et nemad ei peaks sama reha astuma ja ta lasi mingi 20 muna peeneks selle otsis kollast. Ta okei, nii hulli olnud see. Mõned tükki. Ja ma ise ka vaatsin, et nagu, kuidas see loogiline on. Kollane on jumala nagu küpse ja valge lihtsalt. On äkki see mingi sakslase stiil jälle vaata, muna keetmisel või mingi värke. No võt. See on mingi... Hauvad mingit plaani või? Hakkad siin mingit muna tegema. Nii, mis meile veel rääkimata on siin? Tanel kirjutas, et näen, et tulevikus võiks peekonit ilma kamerata praadida. Tuleb mingi kahtlane. Ma ei tea, mida nad seal plaanivad. Nad plaanivad kõdagi kinni teipida ja meile siia laivi tuua. Ma ei tea. Midagi, igal juhul kaadri taga toimub midagi väga kahtlast ja me ei tea, mis siin toimub. Tanel on vist nõus tulema, aga nad hakkavad teda sundima vist vaikselt. Ei tea, kõik on vabatahtlik. Grand Turismo filmi käisime ka vaatamas. Küsiks chatist paljud inimesed veel seda vaatamas käinud on ja kuidas meeldis. Ikkagi tõsi elu loo põhjal olnud film. Mina käisin seda kaks korda vaatamas. Isegi kaks korda oli põnev vaadata. Esimest korda vaatasin, kuidas nagu film ise ja siis teist korda vaatasin nagu mingit tehnilisi lahendusi seal. Mulle ka väga meeldis selles mõttes, et ikkagi nagu, noh okei, okay, ta oli tõsi elul tehtud, aga ta oli ikkagi mängufilm, vaata, et ikkagi nagu ilusaks tehtud asi. Aga see crash kõik, mis juhtus, see on nagu... Ei, see oli päris. Seal oli päris kaadreid isegi kasutatud filmis korraks mõneks sekundiks. Selles mõttes siiski ta oli mängufilm, mitte nagu sõike, kuidas see on eluloofilm või sõike. Et ta oli nagu selles mõttes... Oot, ma pean korra ära minema. Ei, tule siia pool, siis. Ära mine kuul. No nii. Istu. Istus kasti. No tere, Tanel. Tere. Kuidas läheb? Väga hästi. Vaatan, et sa oled endal kella MT-shopist ostnud. Ei, ma vabatahtlikult tulin laivi. Vabatahtlikult? Jah. No tahad munadest rääkida või? Ei, ta rääkis ära juba munadroo, ei rääkinud. Jaha. Ja nii oligi. Jah, nii oligi. Okay. Ja nüüd võin ära minna. Ei oota. Antke tal ühed väikse prillid ka, ta ei näe Koit oma mondi välja. Need olid siin ääres kuskil kõndu. Hot dogi või on seal kuskilgi. Mingid väikse prillid on kuskilgi. Peekonist pole väga midagi rääkida. Peekoniga oli see, et kamar oli lihtsalt nagu. Ma loodan, et Martin parandab ennast tulevikus. Ei ole väikse prille. Ah, antke andeks. Kohvi oli liiga kuum. Võiks enne maha jõutada, kui lauda tood, nagu ei saa päris niimoodi, et inimesed kõrvetavad ära suu. Jah, meil on sellel ikkagi raske seal selles tiimis eksisteerida. Nii, et iga üks on omamoodi kujuvad nagu erinevast sealt mastaabist. No. Selle mõttes on keeruline, kui kõik on erinevad. Ei, kõiges ei ole Martin süüdi. Karel on ka süüdi, ta oleks võinud aidata ju peekonit praadida. Et ta oleks võinud õigel peal kohale tulla. Oleks võinud õigel peal kohale tulla. Aga siis ei oleks jäänud pühapäevane video nägemata. Tõmba moti maha siin laivis niimoodi. No nii, Koit on. No nüüd on ikka... Koit, kuule, millal see uus single tuleb? Ma ei saa seda veel avalikustada vaata. Mul on sellega omad need... Lepingud on taga. Lepingud asjad. Laadifirmaga lepingud. See ei käi päris nii. Ei käi. Kuidas Porsche sõidab? Katuske maa. Mis sest, et kollane? Katuske maa. Muna kollane. Võt, sõksed mehed on meil siin tiimis. Aga pinged on päris tõsised. Näete, et Tanel on ka vaja viia sinna psühhiaatrisse abisse, et kui aru saaks maailma asjadest, et ta tegelikult ta võib-olla ei ole nii suur staar, kui ta ise tundub. Noh, ta on ikkagi ka siin aastatega ära tõusnud. Jaa, ei, ma olen täiesti. Selles mõttes. See on tavaline. Muidu lükkas seda jahust munaputru sisse, nii et polnud hädagi. Aga said aru, mis Saksama seal restoranis enda munadega toimus? Kuidas saab olla, et muna kollane on valmis, aga muna valge ei ole valmis? See on munakeedu masin. Ja võib-olla. Mis keetis valelt poolt? Keetis seest poolt välja. Yeah. Ken game in a different box. See on päris hea see... Dad joke. Keegi on näinud seda Barbie filmi?
Ei. Ma keeldusin ka minemast vaatama seda. Kutsuti või? Jah. Mitu korda? Mari või? Jah. Mari tuli küll sinu autofilmi vaatama ja see leidki Barbie filmi vaatama. Ma igaks juuksid lähe. See pidi 2D olema ja siis pidi 3D-d vahele viskama. Mis siis? Sul on ka 3D prillid pääs või? Jah. Ma näen 3D-st teid praegu. Mis te nii vaiksed olete, kui ma siia tulin? Enne rääkisite nii palju nagu... Me lasme sul rääkida, see on ikkagi suurem staar kui meie. Okei. Barbie pidi parem olema. Meil ei tihti peale ei ole Koitu laivis ikkagi. Gran Turismo oli jumal. Meil on see Ämar on laivis. Ämar või? Ämar. Tegelikult sa saadki MT Shopi reklaam näoks nüüd niimoodi. Noh, normaalne. Seo ennast MT Shopiga ja elu on nil. Väike liising, väike laen, MT Shop, osta tehnikat. Mul on MT Shopiga käed seotud. Karel ostis selle tänase kätte selle murukastmis seadme ja nagu leping tuli ka kaasa. Ja suvi on ka läbi murupõlu vaja kastarist. No järgmiseks aastaks. Kui meil see... Ma ei saa kätt kuidagi paremini panna. Me see Koit Toome oskab laulda ainult Terminaatori laule, et ta on natuke katki, sellepärast on ka tühaatrist abi vaja. Ei, ma neid Koidu laule laulan laivis ainult. Ah, siis kui vabal ajal... Laval selles mõttes. Vabal ajal sa laulad Terminaatorit ainult. Liiguta vasakud kõrva, kui on abi vaja. Kurrat, ma ei oska vist. Ma proovin, aga. Ei liiguta. Ei tule. Päris, no kas teil Koidule küsimusi on? Te olete nii tagasi hoidnud. Nagu me oleme vaiksed, siis rahvas on ka vaikseks tõmbanud vaata. Ühtegi küsimust ei ole. Tiigri kutsite laulu. Mingis staadiumis kindlasti laulan. Joonas küsib kohe mingi hea küsimuse. Joonas on äkki natuke liiga keerulised küsimused. Koit laula ennast vabaks. See on päris hea reis. Näed, mis rajääris kõige rohkem närvi jääb? Punane lipp. kui seda ei ole raja ääres tegelikult mind jääb midagi närvi see jääb närvi kui noh, see, ma ei saa öelda, et jääb närvi vaid pinged tulevad siis sisse, kui meie mehed rajale lähevad ma olen natuke noh, sellega hakkan reegi puls läheb ikka kella pealt näha, et 100 pluss see värki särki, et mul ikka töötab see värk siia maani elad meile kaasa jaa, ma elan väga hästi kaasa, jah 86 reski jälle pingeid. Joonas ütles, et ma ütlesin, et ta on tark. Midas Potteri uuel hooajal ootab siis meestest? Ma ootan, et Karel selle kuridi ralliplaani, ma ei tea, kuhu paneks ja autot upgradeiks ja normaalselt pro-klassi sõidaks. Ma tahaks küsida, et kuidas sa rallis spotid mind? No, ei tea. Sa oled kaarti lugema ja spotid koha pealt või? Ma igas, nagu ma ütlesin sulle, siis igal katsel saan ühe kurvi spotida ainult. Et väga hästi õnnestus see spotida. Sa oled lugeda või? Ei, no kui ma väljas olen vaata, siis... Aa. Päris hästi tulid, saan öelda sulle. Ühes kurvis. You came good. Et, meil siin teine spotter, mekaanik / spotter kirjutab, et mul ka süda peksab, kui Günther mähib. No vaat, Günther mähib. No jah. Ah, jah, ma sain reisil kiita ka ju. No kiita selles mõttes, et ma ossin mingi... Ma ossin vist... koronat ossin Saksamaale. Ja siis te kõik kiitsite, et tulid Saksamaale, nagu oleks minu normaalselt Saksa õllud osta, siis ma tahtsin koronat saada. Kuna see oli? Ei, siin oli küsimus, ma lugenud küsimust ette. Tanel peaks näitama, kuidas peab sõitma äkki. Kõige parem õlle Saksas oli Taani Tubur Classic. Nõustun. Kunagi oli ringrajas, oli ma tean siuke asi, et oligi mehaanikute võidusõit. Ja peale see oli hooaja lõpus tavaliselt ja need autod oli vaja nagu nii lahti võtta ja rebuildida. Ja siis mehaanikud aitsid sellele kaasa, et need autod läksid katki ka veel. Et oligi mehaanikute võidusõit. Ma ei kõeta, et driftis on ka mingit analoogset asja. Ma tean, mingitel aastatel isegi proovitud või mingisugune värk on isegi olnud. Ma nagu väga lahjalt kuidagi mäletan. Mingi superfinaalide formaadis laadne asi, et mehaanikud sõidavad. Kus selles oli vist, jah? Midagi on olnud. Aga no seal peaks olema autod ikkagi... No ütleme nii, et ma arvan, et ükski mehaanik või spotter vahet ei ole, kes ei taha mingi 50 autot nagu kuhugi sinna kehala piirata vahel ära krassida. Mul on ju E46 veel kuskil peidus. Äkki tahad striiti sõita. Ja mul on BMW mootor, või tähendab Mersu mootor siin BMW vahele tahab minna äkki.
Eks see siukse inimese autorooli panemine, kes pole nagu drifti sõitnud ja rääkides veel Weissfabist, mis on rooli responsilt ikkagi palju kiirem, siis ega ma arvan, ega sealt nagu väga tulema kohe ei hakka, vaid pigem võibki see auto minna kuugi vales suunastanu sellele, et see rool on liiga responsiv. No ma... Nii et, et Spotter kusuris? Peabki tõudma ja targutama, ega seal ei olegi midagi, et ta peabki mehi piitsutama selles mõttes, et ega see on normaalne. Tead, mis asja on naljakas või? Rooli, näiteks kui sa tuled drifti autost ja lähed tavaautosse, mingis nagu normaalisse pindli, siis tegelikult rooli vahet sa ei tunne nagu niimoodi, lähed lihtsalt sõitma. Aga piduriga, mul küll esimene pidurdus niimoodi, et kõik asjad lendavad kuredi, kuna vaata seda support või seda võimu ei ole ja siis lihtsalt vajutada esimene kord ja lihtsalt tõmbad nokki ennast sinna peaga. Aga huvitav jääd, käsi ajab rooliga vaata kohe ära nii, kui sa kuskilt minema sõidad. Joonas küsis, et Tanel, kui sa saaksid valida, mis ref ja mõõt sa oleks, siis mille sa valid? Mingi reisile sinuga või? Kuule, ma aitan siit välja sellest jamast. See rabiseb nii palju, et kõrvalt vaatajad jäävad kurdiks. Ja see on ASMR. Aja. Oh, laseeritud käed. Nice. No, kelle sa reisile võtad? Saksa seda. Oh, see on nice, mul on nice. Mul on sokid ka elas. Mul on väga hull. Ma ei tea, mis mõõt ma oleks. Ma arvan, et ma räägime ikka selle teema lõpuni. Westlake või Vian või Valino või kes sa oled? Valino ei taha alla, see on liiga grippi. Ma arvan, Westlake on siuke optimaalne. Aga mõõt, no. Kui sa oleksid kolm asja, mida sa võtaksid reisile kaasa? Joonas kirjutas vastu ka, et ma ise oleks 285 sunful, parad laiaga eriti ei pea. No ma üle 265 kindlalt olla ei tahaks. Muidu hakkab käigu kästi lõhkuma. Kes see südameid paneb sinna? See süda kogu aeg seal. Ei, see vist on seal kuidagi. Kus süda? See vist on kogemata selle hiirega kuidagi siin. Vaata, ma panen see südame peale, vaata, mis juhtub. Ei tea midagi juhtu, ära pane. Okei, okay. Südameid hakkas lendama lihtsalt. Inimest on väga imelik, et küsimus. Väga hull teemane. Lähme minema või, siis saate rohkem rääkida ja praegu te olete nagu, ma ei tea, midagi ei räägi. Me üritame sulle nagu anda. No, mis te tahate eetri anda? Eetri aega või? Ei, ma ei taha üksi nüüd midagi rääkida. Ma ei ole nii osav selles. Oota, kes rääkis, et Valino Valino refist olid seal Saksas liikusid ka need väikse pakiga refid. Ja, olid, jah? Olid, jah. Seal visati neid tribüünil lendasid laiali. Need, millest saab... Ei, no sa võid selle sõna välja öelda, on kõige lihtsam. Nagu maakeeli öeldis, preservatiiv. Rasestumisvastane vahend. Vanadest nendest Valino refidest tehakse neid preservatiive ja neid loobiti seal Driftmastersil igal pool. Ürits läbi sai, siis lükati selle harjaga kokku kõik see kumselt ja läks uuesti uuel ringile. Yes. Nagu selles võttes ongi, meil on vaata sisepinged, vaata, me ei oska Koit Toomega üldse midagi rääkida ja sellepärast meil ongi teraapiasse vaja minna. Mm-hmm. Et meil ei ole nagu piisavalt küsimusi talle ja tal ei ole meile küsimusi. Siin kirjutatakse ka, et piitsa on räänikust nende mõttes. Hea küll. Tulge, oli tore. Saage ise hakkama. No tõi. Aitäh, et tulit. Vabatahtlikult. Tore oli. Oh, mis see kellapaiss on siin? No hakkame varsti neid tibusid lugema siin, et kõik, kes on oma panuse tänasesse psühhiaatri tundi annud, siis nende vahel loosime ka vastavad auhinnad välja. Mõned vajavad vanemliku selgikust, mõned mitte. Auhinnad. Või mitte. Ja varsti hakkame lõpetama või? Hakkab 3 tundi täis saama juba. Hakkame, jah. 20 minti või? No paneme 50, paneme loosi lukku siis. 10 minuti pärast. Ja meil on veel rääkimata tõuksimaailma tõuksidest, mis on saanud ka meeletud valu sellel aastal. Et nende kilometraasid, ma arvan, on eelmise aasta rekordid kõige purustatud juba. Ma ei tea, kuidas nendega see aastal nagu nii palju rohkem sõidetakse, et need iga päeva lõpuks tühja. Ma ei tea, kus nendega käiakse. Tegelikult see, vaata, meil on need kaks varianti, need üks on see suurem
pilli. See ei lähe tühjaks, aga teised juba... See on liiga kiire reisk. See on kiire, jah? See on nii kiire, et endal nagu kirb peal, kui sellega sõidad, see on nagu tõeline raketne. See on see, mis see siis on? A tähega hakkab. Ma ei tea, mis see. N tähega või? M. Pussis on keegi tea, mis selle nimi on. Oranj tõukse. Nexus. No igal juhul kiire pill on ja alati see kiire pill on kadunud alati ja siis need vaesid väetid need piirkiirusega pillid on alles seal. Ei, tegelikult on kõigil piirkiirus peal, aga üks lihtsalt kiirendab hästi. No kui sa nii ütled. Ja noh, okei, okay, natuke laseb üle võibolla piirkiiruse. Aga jah, alati esimesel läheb see kiirepille ja amortide asjadega ja see, millel on ikka lased, kruusa, mis iganes asja pealt, hüpet, värki, särki. Ma sõitsin linna, katsed ka sellega läbi hästi kiiresti, tegin GoProga selle klipi. Võibolla see jõuab ka videosse kunagi, siis kui tuleb see Paide linna ralli nii-öelda katse ülevaade. Et see on ka salvestatud tehtud nii-öelda, et te näete seda ka kunagi tulevikus. Martin, kas juuksed läinud heledamaks ka suvega? Ei tea. Päiksega, kas tõmbab heledamaks? Tõmbab jah vist natuke isegi. Aga pruunid juuksed, mis nendega juhtub, siis kaovad üldse ära või? Ma ei tea, vanasti, kui ma noorem olin ikka täitsa sükka alajaline, siis tõmbas ikka lumi valgeks suve lõpuks. Palbiino olid see? Palbiino, jah. Nii, aga nüüd on üks hea küsimus. Karel ja Martin, kunagi küsisin, mis oleks ideaalne toorik, millel driftikat ehitada ja mis oleks mootori valik? Ei vasta, ei kommenteeri. Liiga konfidentsiaalne info. Miks ma pean seda tasuta seda head infot välja andma? No räägib streetklassi millist, seda võib anda. Ei, no täna on see ju nii maitse asi ikkagi, et ja rahakoti valik ja... Ja oleme sellest ikkagi kordavalt rääkinud, et kui sa valid selle tee, et sa võtad selle odava BMW 36-46, jah, sellega saab, näed, Driftmastersi kolmandale kohale nagu Kevin Pesur. Aga kas see tänases ajaraamis ja vaadates teisi võistlusautosid on enam mõistlik, et panna sinna hästi palju raha sisse ja siis avastada, et kurrad, tead ikkagi midagi on natuke ikkagi puudu ja ta on vana ja vedel. Keeruline on, ütleme niimoodi, et kui sa täna üldse vaatad neid autosid, mis siia maailmasse juurde tekib, siis on väga raske üldse valida mingit drifti autotoorikud, mis oleks hea, ütleme niimoodi, outside of the box juba nagu nii hea. No ma ei tea, vaata, mis see uus mootor on, see B52 või? Mis see BMW on? 58. B58 või? Et kas see on outside the box hea või? Esimene seeria või mis seeriate peal neid pandud on üldse? Jah. Osad Pemmid ja Suprad uued. Ei, no mina soovitan ikkagi Nissan 350Z ja kuni semipro lõpuni väikse boostiga sõidab väga hästi. Aga Pro-klassist sõidab ka, aga siis peab vaeva rohkem nägema. Ja ütleme nii, et kui streetklassi mõelda, siis tegelikult V8. V8 on streetis juba hea ja overkill võibolla siin. Mersu mootor V8. Ja vaata, BMW mootorid on otsa saanud, siis täna ongi mingi uus hit on need Mersu mootorid, varstsevad need ka otsa ja siis tulevad kasvisiakulun 3 V8. Mina võtaks näiteks üks täiesti alahinnatud auto on Mazda RX-8. Aga seal ei ole mootorit. No aga panedki V8. Paned V8 Mersu. Aga ta on pika nina, kas see pika nina peale on hea või? Ei ole pika nina. On ju R8 ikkagi. Ta on ikkagi ju, mis kui sa selle V8 paned, kas ta nagu üle esi ei, sille ei lähe? Ei ole hullu. Ja noh, okei, okay, odav lahendus on E46 ja V8 lihtsalt ja läheb. Teate, ma ütlen teile veel saladuse, mis on veel odavam vä. Olla kodus tugitooli sportlane ja osta sixpack või 8-pack või 24-pack ja vaadata võistlus ära ja minna magama. Ja ütleme nii, et selle raha eest, mis sa sinna autole paned, sa endale 3 kuredi kõva simriigi ehitada ka. Jah, ja nagu näha siis, kui sa Grand Turismot vaatad, siis kui sa oled nii kõva simriigi vend, siis äkki keegi annab sul päris autoga sõita. Ja mida Piotr Vetšek tegelikult tegi ju, simriigi kunagi need drifti võistluse ühe etapi või selle hooaja võistluse võitja saigi sõita päris drifti autoga. See oli eelmine hooaeg, tiim äkki kõrvalt tehti sellest nälja, et seal tehtigi simriigi võistlus sari ka ja selle sarja võitja sai siis Vintšeki autoga sõita. Yeah. Ja sõitis täitse.
sõitis väga hästi, Spiček, isegi Viček plaksutas kõrval ja oli õnnelik. Oli üllatunud. Aga, jah. Pesur ei sõida E36 ja E46. No, Kareli tegi BMW-del vahet ju. Ja seal on üldse M2 podikid peal. Aga ta ütleb, et ei sõida E36 ega E46. Ei, millega sõidab siis? Millega? M2 sõidab. Ja muidugi. E46 kere peitub selle ilusa plastiku all. Kõige parem ja odavam Pro auto. Ah, sa räägib Pro autost juba. E92 2Z ehk Eurofighter. Maitse asi ju, noh. Raha on, siis võik kohe osta sealt Eurofighteri ja öelda, et let's go, let's fight. Let's fight, eh? Yeah. Ei, no ostu korvi lihtsalt lükkad netis. Ei, no lihtsalt selle. Ongi, nagu rahakotti värk on see, noh. Aga me teame, et Eesti noor drifti sportlane on ikkagi keskmiselt vaene. Karmid sõnad, aga drifti sportis raha väga palju ei liigu, ma ei ole näinud igal juhul. No, et eks ta on niisugune noor spordiala ja seal ei olegi rahasid, kui sa vaad, rinkas on Lamborghinid, Ferrarid, Porsche'id, kõik sõidavad seal äge on, siis driftis on ka, jah, need Eurofighterid, aga Eestis, mis on Eesti kõige kallim drifti auto? Kas see võib olla uus värske ost või? Ühe mehe poolt või? Ma arvan, et Pino auto on ka suht kallis. Jah, kui sa võtad seda, et on Supra. Ja tegelikult on okei, otse kasti, kas minu autol on Winters või? Mis on? On ikka. Winters, ma ei tea. Winters, otse kasti, 2JZ ja päris Supra. Ja ma arvan, et see on kõige kallim Eesti drifti auto. Kuidas ta peab ikka üle sotti olema? Ei ole, on. Ma ei tea. Tegelikult on sellel ka, Harald Valdmal on ka HK nagu Eurofighti sugemetega või sellest tallist tulnud auto, mis on ka ikkagi väga kõva selle. Ta on üks esimese sealt vist. Ja, no üks esimeste seast, jah. Huvitav, jah. Sallio auto on ka NASCARi mootoriga. Ka Winterse asjad, jah. No, aga võta jällegi, Pesuri auto on ka ju high-tech mingil määral. Okei, kui sa võtad sellele Wintersit ja seal ei ole otsakasti, Oliveril ka ei ole. No ma ei kujuta ette. Aidake välja. Nad tunduvad nagu rohkem budgetid ikkagi, vaata, seal ei ole nagu juppidega hullatud, vaid seal on õiged valikud tehtud nagu optimaalselt nagu selles mõttes, et nagu raha ja performantsi mõttes. Sander Lepp mul räägibki, et HKK46 on 100 000 pluss, aga kas me saame välja öelda, et see on Eesti mehe drifti sõit ja auto või ei ole? Kas sa julged selle öelda, et me võime seda öelda või? Ja tal ei ole tal pole original HKK, aga see on replika. Vähemalt see, mis seal videos oli, ma ei tea, kas see on tema oma, aga... Ei, me ka ei tea. Aga palju täna näiteks Martin, sina hindaksid oma auto väärtust, kui keegi tuleb praegu ütleb, et no matter what, I want to buy this car for you, my friend. What is the price? Wiener Janu tuleb, see kootsis tahab soodud täna vastu, palju maksab? Ma peaks küsima siis kõigepealt Magnuse käest, et palju ta töötund maksis ja mitu tunni ta see tegi ja siis võtma kereväärtuse, võtma mootorjupid väärtuse ja siis panem mingi inna. No umbes noh. Mis sa arvad puusalt täna? Sa ei saa selles mõttes, et Magnuse töötunnid on küll hästi kallid ja kuldsed, aga nagu me teame, siis neid ehitustöötunde sa ei saa kõik autohinnast tagasi, sa ei saa kõik. Aga ütleme nii, et selles mõttes, et on värske pild, vaata. Mul on vanem siis või? Ei, no on ju. Kaks aastat värskem. Ja ma pakuks puusalt. Noh, olen, mida sa nüüd arvestad? Auto toorik, vaata, tuli nii hästi kätte, aga täna enam ei saa sellest toorikut, vaata. See on kohe mingi... Ei, no mis hinnaga su enda südame tunnistus oleks rahul, millega sa loobuksid tast? Ütleme nii pidi siis, näe. Ma ei loobuks tast. Ei, keegi tuleb, ostab. Keegi tuleb, annab, näed. Terapeudi raha, 10. Saab või? 50. 50 eurot või? Saab välja vahetada. 50 000. Martini Semibro auto. Kui keegi tuleb, ma enne alla selle, ma ei mõtleks ka müümise peale. Nii et kellel on 50 000, siis saab Martini ta, 350 setti endale. Ta päris väärtus 350, võib olla madalam või kõrgem, aga no ütleme, et... Sul on sentimentaalne väärtus. Sa ei saa toorikudki 25 tonnis, saad tooriku alles. Nii et... et kui sa saad... Ma isegi ei tea, kui palju ma oma auto... 370 set turu peal täna maksab 20 000, 22 000 maksab automaatkastiga. 25 maksa on... No jah, aga neid ei liigu kogu aeg. Jah, too kuskilt otsi on.
Ma ei isegi kujutata, jah. Ma tahaks ka hästi palju raha saada, aga ma mõtlen nagu reaalselt 50 tonniga. Ma kurat ei usu, et keegi tuleks osta. Ei, vaata, see ongi minu see enda. Jah, Michael, Michael müüb ka enda 36-117-ga. Ja ma ütlen, et isegi kui ma enda autost 50 küsiks, ma ei usu, et isegi keegi selle raha eest tuleks ostaks. Aga 35 saaks äkki. Aga mõtle, Eurofighter maksab 180 000. No seda küll, jah. Aga seal on carbon fiber, carbon fiber, carbon. No sul on ka carbon fiber juppi. No natuke on. No. Custom carbon fiber. No ja muidugi, see on Eesti kuulsa YouTuber auto, see annab ikkagi 100 000 juurde juba. Või 50 000. Aga... No lihtsalt see toorik on nagu kallis tänapäeval. See juba. Kella 51 loosiratas läks lukku, teraapia poti rohkem raha anda ei saa. Tähendab, saab anda, aga loosis ei osale. Võt, aga noh, nii on. Ei, vaata, aga see ei tähenda see, et see on turuvind, mida mina ütlen. Mina ütlen selle, mis mu hinges peitub. Hinge. ei, no eks on keeruline. Eks see tühti autod ümimine, ma arvan, et... Meie autosid, meil isegi Eestis ei leia ostjad, ma arvan, me leiame Soomest ja Saksamaalt enne ostjad nendel autodele kui Eestist, kui need peaks kunagi müüki minema. Aga õnneks nad on ikkagi siukeste sugemetega natuke nagu on Jacobino Supra, et need on siuksed keremudelid, mida me näeme täna ja hinnad tõusevad ja need ei lähe ilmselt odavamaks ja pigem nad lähevadki veel kallimaks. Õnneks. Nii on. Aga kas ka E46 ja 36 lähevad kallimaks? Seda ei oska ennustada. Ei, no Saksas Berliinis saad 10 tonnest kasta E36. Ja saab küll, me nägime neid isegi seal. See on see young timer või mis, kuidas nad nimetab seda? Ja see on see, kuidas see öeldakse, et kui sakslane kirjutab sinna autokuulitusse A1... Mis, top suustand 1A. Top suustand A1 tähendab seda, et see on nagu nii hea auto, et muuseumi eksemplaar. Ja kui lähed koha peale vaatama, siis ei tea, mis muuseumis seda sobib täpselt. mitte päris muuseumis igatahes. Pino müüs 55 tonni, oli müügis. Võite, kas keegi pakkus talle ka selle summa? Aga kas tal siis olid ka nii selles mõttes kõik see setup samasugune? Minu arust oli. Kui ju tult sõitis, siis oli Winters all juba ja otsekast. Ülaari kirjutab, et rääkisite enne mingitest munadest, nüüd tuli Facebooki reklaam, kuidas muna keeta. Päris, jah. Aga me nägime, et Driftmastersi Saksamaal ju tultsi. Ja no, tults tahtis minu autoga sõita, irmsasti tahtis sõita ja siia maani võibolla tahab sõita. Aga me ütlesime talle, et siis me peame sul pea maha võtma või põlvedest lühemaks lõikama, sellepärast sai mahu sinna autosse. Aga tults tahab irmsasti piira autoga sõita. Ja me nägime seal Patreon fänni ka. Oli, jah. Tervitused Patreoni fännile. Mul tuleb kohe nimi ka meelde. Endine Drifti sõitja Karl Peeter Nõmme. Oli. No võt. Aga hea, tõesti igasugust mürtsi endale. Täitsa Drifti fänni. Täitsa lõbusus olekus. Aga tore oli näha, et ikkagi nii palju eestlasi oli Saksamaale tulnud. Et meil oligi täitsa oma Eesti sektor seal. Et seal oli veel meie fänne ja tuttavaid ja pesuriidimi fänne ja Oliveri fänne ja kõiki fänne oli seal. Et meid oli isegi Läti nii-öelda Eline ja see Bluesi vend, kes korraldas seda Raja, kuidas me ütleme siis, Raja meeskond, kes olid seal Raja peal, Raja töötajad, see oli ju Riias sisse ostetud nii-öelda Saksa Driftmastersile. Ja siis tema oli ka oma kõigi raadiosaatjatega meie seal alas Eline ja asjadega ja siis me saime tihti peale seal siseinfot, mis toimub Raja peal. Ja Scooter Boy käis tegid trikke. Somebody stole your lint. Jumala, palju nalja sai selle. Lätlased eestlased olidki nagu kuradi parimad sõbrad. Nagu vennad. Nagu Saksamaal peabki kokku hoidma ju. Naaberriigid. Nii, kas me hakkame otsi kokku tõmmama? Täna oli siuke väga traumeeriv live. Teraapia live oli siin, käis Kurpan Teeras, käis rääkimas, pantvangis, Koit Toome oli meil siin. Ja Karel ja Martin ajasid ka normaalselt muna juttu siin. Ja teistel tulevad muna reklaamid. Ja me rääkisime nii palju muna jutut, et vaatajatel tulevad muna reklaamid Facebookis. Aga kas MT Shopis saab osta ka muna keetmismasinat, mis ei jäta valget vedelaks? Kuule, just riiuli peal nägin ühte enne. On või? Keegi on tellinud. Koha peal on olemas lausame. Ei, see on kellegi tellimuse sees, ma vaatasin. Naa. Munakeedumasin.
Aga me hakkame kanu pidima. Aga võibolla need Saksamaal need munad ei olnudki hea, hea nagu need ei olnud mahekanad või need olid sundkasvatatud kanad, munad. Sundkasvatatud kanamunad. Sundkasvatatud kanamuna valge läheb alles 120 graadi temperatuurist läheb tahedaks. Oota, oota, keegi kirjutas midagi huvitavat. Praegu müüakse Nissan 350Z Cabrio 12 tonni. Noh, ulme ju. Haige. Saan teha 5000 sulast kohe täna. Aga mul on ka siin praegu tõstuki peal üks 350Z müüa. Kui saan teha 3500 sulast täna. Oota, minge vaadaks storyt. See on ka müüa? See on ka müüa. See on meie käest läbi käinud kunagi. Ja. See on automaat. M3 kleepsuga automaat. USA spek. Ei ole Cabrio. Ei ole Cabrio. See saab teha. Mõtleb, et Cabrio on odav, see on kallim veel. Cabrio saab teha selle relakaga. Relakaga saab, jah. Oota, me ei oska storyt teha enam. Kui anda auto rendile, tult sõitis pinu autoga. Jaa, see renditeema on huvitav teema. Võibolla... Ah, ma ei hakka rääkima liiga palju infot ka. Liiga palju infot. Võibolla. Vaat see rendivärk on ka keeruline, vaata. Autoomanikul on ühed nagu arvamused asjast ja sõitjale teised. Ja, et nagu huvitav, vaata. Ma ei tea, tundub keeruline. No vaatame. Mul on siin ühed läbirääkimised pooleli. See Nissan 350Z on auto 24. Kindlasti ei ole. See ei ole. See oli kunagi ja täna ei ole. See pole kunagi olnud. Aga võibolla hästi korraks oli. Kõrval sõidu saab, me tegelikult kõrval sõitu peaks minema järgmine nädala vahetus tegema. Jah, inimesed saavad esmaspäeval meili, et me lähme järgmine nädala lõpp teeme ikkagi, proovime neid teha, kui rajad on vabad. Palju sul kõrval sõit on? 38 ringi, ehk see tähendab 19 inimest ootavad. Mul on 3 inimest ja 6 ringi. Tahad minu omasid ära teha? Osasid. Ma võin teha, kui inimesed nõus on, aga pigem nad on sel sinu pärast. Mitte minu pärast. Jah, kahjuks õnneks tõesti. Aga kui keegi väga hädasti tunneb, et tal on ühte kõrvalsõitu vaja, siis võibolla Martiniga isegi saab. Või praegu sa tegid Pandora laeku uuesti laati. Need kõrvalsõidu meilid saadke palun martin.ojas@gmail.com. Ärge saadke seda vampiiru üld meilile. Oota, nüüd tuleb 350Z storyga üles. Pakko tünn on ka, ma lasin õli välja enne just. Ilma õlita saab osta selle auto. Käima ei soovitu kohe panna õli oma sisse panna. Ma panin kõige siia 13 ka. Ne? Kilo või? 13 kilo panin lihtsalt kohe müüki. Noh, palju ise vahelt võtad? Ma ei tea. Vaata, Nissan hinnad on nii laes, et lihtsalt panin täitsa suvalt. Okay. Open to negotiations. Stop A, two stands. 1A suustand, top suustand. Need on saksa väljad. Meil on liiga palju saksa seal. Ei saa aru sellest. Ja siis, kui saksas lähed minema, siis see ütleb sulle, et müüjad ütlevad, mitte automüüjad, või vahet ei ole, kui sa poes või midagi ostad, siis ütleb, süüs. Mulle see jäi niimoodi külge. See on nagu head aega või tšau. Head aega või tšau. Nii, aga hakkame loosima. Hakkame loosima. Millest alustame? Alustame akupangast. Emptyshop.ee. Te leiate sealt hambapastast, akupangast, turbo wastegateist, kuni rehvidest, kuni, ma ei tea, kodutehnikani, arvutitest, laptopidest, kõigest maailma asjadest, mida te üldse unistada soovite. Leiate kõik sealt Emptyshopist. Ja loosung lause on ka, kes otsib, see leiab. Ja seal on üle 2 miljoni toote, võime öelda. Ei, see muutub, vaata. See muutub. Mingi miljon. Miljon, ei ikka rohkem. 1,5 miljonit on ikkagi... Okei, ma leidsin siit eesti keele kirjutusega pealt. Lae oma seadmed igal ajal, igal pool. Suur 7200 milliampri mahutavus, 2,1 amprit väljund nõudlike seadmete laadimiseks. Stiilne naha imitatsiooniga pealispind, komplektis ka mikro USB kaabel. Kuule, sa võid täitsa seebiooperit peale minna lugema. Eks siis, jah, akupank. Akupank Emptyshopist ja Emptyshopis kehtib ka vampiir sooduskood alates 100-eurosest ostust saate 5 eurot alla. Isegi kui ostate 5000 eurose asja, ikka saate 5 eurot alla. Kuule, mu story uploadi ära üldse ennast. Nii et pane käima. Emptyshopi siis poolt välja pandud akupank.
minge külastage MTShopi ja vaadake, mis te leiate sealt. Hinnad võivad olla üllatavalt odavalt teatud toodete gruppidele. Ja võivad olla üllatavalt kallid ka. KK-kroon. KK-kroon. Sa ei hakku pangenud. Krooni teest sa ei hakku pangenud. Nii. Palju õnne võitjale ja võitjad on nii, et võtke meiega ise ühendust kontakt@vampiro.com. Saadke meil ja siis meil on teid lihtne ära tuvastada ja saame teiega konfirmida, et te olete teinud meile toetuse, kontrollimisel üle, saate makse kinnituse ja küsime kontaktandmed, kuhu me saadame pakki ja nii lihtne ongi. Et oleneb, kus te olete selle donationi teinud, siis mingites kohtades meil on raske neid inimesi üles leida ja siis on väga lihtne, kui te meiega ise ühendust võtate. Et palun tehke seda, kes tunneb oma nime ja kasutaja ära, kontrollime ja saadame pakki. Nii et järgmisena, mis läheb? Kuule, oota, inimesed küsivad mu story kohta, aga see ei lähe ülesse. No äkki, sul on, sa oled neti kõik ära raisunud. Uploading. Kus see Ergo jäi? Tegi mingi vigas story mulle. Nii. Järgmisena paneme siis ühe kasti vitamin velli. Ma täpselt ei tea, mis maitse te saate. Valida ei saa. Loosi õnn nagu ikka. Aga saate kindlasti ühe maitse ja me oleme neid nüüd siin testinud ja tarvitanud, et täitsa heade mahetada maitsetega. Kalastuskunn ME. No nii, palju see, õnne. Äkki saab siin selle vähimüügist ka koolitada. Yeah. Äkki saab kalastada vitamin velliga ka midagi või kui igav on, siis saadki seda terve kasti ära lähendada seal. Nii, sa vaid uuesti käima, aga sa ei olnud mis? Teine kast. Teine kast, või? Juhati lasid üle, või? Teine kast siis. Instagram ikkagist. Ikkagist, või? Instagram ikkagist. Palun võtta ühendust meile, aga... Ja sa oled võitnud ka vitamin velli kasti jooki, kus kastis on siis 12 pudelit. Ja me ütlesime ka enne kodulehe, me võime see kodulehe uuesti öelda, et gkrbrands.ee on see, kus te saate veebilehel tellida ka siis vitamin velli ja Noko brändiga nii öelda jooke. Nüüd ei tööta. Uploading on olnud. Nii, enne kui sa nüüd selle keerema paned, mõtle auhind ka välja. Võtame selle Crowni või? No. T40 Rust Protection ja Lubricant. Kas tahad, ma loen eestikeelse teksti kätte? Ei, no loo. Tugevaim korrosiooni kaitsevahend ja määrdeaine. Väga tugev. Korrosiooni inhibitor. Okei. Okay. Inhibitor. Ma ei loe seda teksti. Sa oled nagu mina juba. Inhibitor. Mis see sõike sõna on eesti keeles olemas või? Inhibitor. Kaitseb kerepaneele, haagiste veautude raami, sisepindasid, sisemisi rattakoopaid, veermiku detaile, kõiki metallpindasid ja teisi detaile, keemilist ühendite... Pane see roosiratus keerlema. Hea küll. Ta on juba inhibiitorit, endale sisse ei inganud nii palju, et ta ei oska lugeda. Ma ei oska nagu nii lugeda, ma ei hakka isegi proovima. See sõna oli päris keeruline. Oota, kus see inglis keeles on? Pole inglis keeles. Roomet Kirsch. Palju õnne, T40 Rust on sinu. Nii, mis järgmine? Vampiiro ja pusa. Saate valida logo, värvi ja suuruse. Pange loosi ratas keerlema. Ja kõik võtke meie ühendus, kes te tundsite ära oma nii-öelda alias või võidunime, mis te siia olete kirjutanud. Ta-ta-ta, Andrus. Lihtsalt Andrus. Lihtsalt Andrus. Ei tea, mitu Andrus siin lihtsalt on. Ma arvan, et paar tükki ikka on. Kolm mu story läks ülesse. Nüüd ole sul. Siis meil oli nii pingeline wifi oli, et ei läinud ülesse. Okei. Aga järgmisena oli meil loosis veel ju Vampiiro ja... Võitmoide. Vampiiro võitmoide. Paneme selle ka teile. Metallist laseris välja lõigatud Vampiiro ja võitmoide ja kus on Vampiiro ja kiri. Kas sa tead ka, kus see võitmoide tuli või? Ühest kohast tuli. See on salajane koht. Mis seal seda rääkida? Seda ei tohi mainida. Seda ei tohi mainida. See on väga salajane. See on nagu ullem kui Eeria 51 on see. Gloria. Palju õnne, Gloria. Võtta meie kõendust, Vampiiro ja võitmevõidja on sinu oma. Ja viimane nüüd. See suur kast või? See vähipüügi aparaat. Aga selles saaks teha küll, vaata. Siin paned toki vahele üles. Ma arvan küll. Ja siis vähkle pujub sinna ja siis ta läheb põhja. Ja nagu linnud on, vaata, nad ei oska alla lennata. Siis vähid võibolla ei oska üles ujuda. Hästi loogiline jutt siin pühapäeva õhtusse Kareli poolt.
ma ei tea vähipüügist tegelikult mitte midagi. Päris huvitav oleks tegelikult vähki püüda. Keegi äkki saab aidata meid. Aga paakukast läheb. Janar Bergman. Anna teada meile, mida sina selle kastiga püüad ja võta meie ühendust. Et Paako poolt välja pandud siuke mõnus pirakas ja Paako tooteid leiab täpselt samamoodi MT Shopi kodulehe pealt. Kuule, kas me nüüd loosisime kõik välja või? Midagi ei puudu või? Ei, vist loosisime ära kõik või? Operaator, kas me oleme oma töö ära teinud? Vist saime hakkama. Nii, oota, vaata, mis vahepeal kirjutatud on. Teeme siia lõpusõnad või? Oota, mis asja? Palju kell on? 10 läbi juba. E-poest polegi, kellegi töö tegemata. Mis asi e-poest polegi? Mis töö on tegemata? Mis asja? Mis sa Joonas räägid? Mütsidest. Mütsid või? Meil on mütsid on otsas, jah? Vampiiro ja nokamütsid on otsas, kui sa käisid Vampiiro e-poes või sa käisid MT Shopi e-poes. Mis sa otsisid sealt? Nokamütsid. Aga neid otsis või? Eki on otsas? Ei, nokamütsid, käppe. Aga käpid või? Käppe on ainult punaseid. Aga rull nokatsid on ka, aga neid pole veebilehel üleval. Need, mis olid Vampiiro või sellel Panderasel peas siin, aga seda ta vist ei kentsin. No vaata, inimesed näevad stoorisid. Stoorit. Must. Mine püüa männikult, aga ära vahel jää. Männikul. Ei ole kaugele või minna. Männikul on vähid või? Ma isegi vähisin kätte, ma ei tea, mis teen taga. Pusa jäi loosimata, aga keegi kirjutab, aga tegelikult ei jäänud. Ei jäänud, loosisin pusa ka. Vähki, ma ei tea, palju vähist üldse süüa saab. Seal on ju nii pisik osa. Nii. Sa ei söö üldse mingit sellest asja rääst. Ma ei söögi. Ma olen seal püügi peal rohkem väljas vaata. Mulle meeldib nagu sebida. Neid kalasid ja vähke ja asju. Aga no tarbida ei saa. Ei meeldi. Lanti loopida. Kõval landimees on lihtsalt. Kuivatad vähi ära või? Vinnutatud vähk. Männikul väies. Mitmenda koha Elva rallil said? Mul ei mõõdetud aega ja... Elva rallil või? Elva. Elva rallil. Ma kõen Elva rallil. Paide ralli oli. Seal ei mõõdetud aega ja vahet ei ole isegi, kui oleks mõõdetud. Ma tegin selle spinne ja pulli ja ma ei sõitnud nagu aega ise. Ma tegin showd. Et see on nagu mõtetu. Kõik küsivad nüüd, et kas see auto on kuskil müügis ka, aga ei ole. Martin müüb seda läbi Insta. Just panin müüki Instagrami. Ja. Forelli ei söö. Kala marri võin süüa. Rootsi laeva peal sõin. Männikul saab Pemmi juppe püüda õngega. Sealt võib mõne Pemmi ka kätte saada. Sealt saab hea Pemmi kätte risk. Karel meeldib sebida ja sõnab Martinil vähid. Vähid, jah. Anna midagi veel, sebi midagi veel mulle. Ma võiks sponsoreid ka sebida hästi palju. Miks? Alati koostöö läbi rääkimised lähe edukalt. Miks MT Shopis Jakobsi kohvi jõed kulla hinnaga on? Sellepärast, et need on Jakobsi omad. Vaata ei tea, ise ei pane hindasid. Automaatselt süsteem teeb, vaatab ostuhinda ja siis mõtleb palju vaja juurde panna ja siis müüb. Kui keegi ostab, siis ostab. Kui ei osta, siis on liiga kallis. Ja see on kaks turg. Kui nõudus on suur, siis on hinnad kallid ja nõudus on väike, siis on hinnad odavad. Ei, see on pigem see, et me saame automaatselt hinna, millega me saame selle kätte. Paneme väikse protsendi ja läheb müüki. Aga kui meie ostuhind on kallis, siis on müügi hind ka kallis. Kas Nokko on uus sponsor, küsitakse mingit 175. korda, siis me võime vastata sellele, et jah, ta on meie uus koostöpartner, sponsor või mida iganes, kui keegi kuidas seda nimetada tahab. No ütleme nii, et seal on mitu brändi ja ta hoiab meid joogisena. Fokusseeritud ja hüdreeritud. Või see on see improbonilitor või mis on? Inhibitor. Jah, selles mõttes, et on. Jaa. Ja mingi küsimus oli veel, mille ei lugemata see, kui see läks, kus see läks. Poola T-Macile on ka minek. Just täna otsustasime, et ei lähe. Kuna piletid oleks saanud läbi salju sinna odavamalt, aga lennupilet on 300 eurot oli edasi tagasi. Siis me mõtlesime, et nagu 300 eurot lennupiletidest poole edasi tagasi maksta on mõtetu ja me ei viitsi autoga sõita 1000 kilometrit sinna ja tagasi. Ja. See on nagu 10 tundi põhimõtteliselt, et ei viitsi vist ja seal on 60 000 piletid välja müüdud, et seal võib olla päris räige mäsu ja teades eelmised aastat, et süüa sai ainult sai ja ilma sai ja vorsti ja apukurki ja õlle järjekord oli ka kilomeeter, siis
võib-olla see kord on lihtsam vaadata seda siin samas diivani peal suurel ekraanil. No võtta eelmine aasta Poola ei jätnud sellist eredat mälestust nagu Saksa. Jah. Yeah. Et võib-olla see aasta on teistmoodi ja teises kohas anyway, aga jah. Oleks saanud sinna 100 euri edasi tagasi, võib-olla läheks. Jah, siis oleks läinud. Aga, no, okay. Poolast on vist keeruline autosid ka osta, me vene keelt ei räägi ja nemad räägivad vist ainult poola keeltselt ja ma ei kujuta ette, kuidas see Poola auto arvele saamine Eestis üldse on. Ei, no saab ikka, kui sul on õiget ostumüügi lepingud dokumentid. Aga noh, seal jah, kuidas osta ja kuidas see käib, seda ei jõua teha. No selge, tundub, et saab läbi tänaseks. Koit Toome ka juba virisib, et kell on palju, tahaks ära minna. Ma oleks saanud ammu ära minna. Oota, mind on ka väga hüvi. Koit Toome viib täna mind koju. Kule, oma tibukollase Porschega, millel on katus maas. Noh, kas sellise pommuudisega võime lõpetada? Ja kõrval Eesti eest meil on munakeedumasin. Jah, yeah. Mille, mis on ostetud MT Shopist. Nii et, tavai härrased fännid, jälgijad, on tore. Et teid on siit tervelt 1468 alles. Kuu aja pärast näeme jälle uute seiklustega, uued inside jokid, uued asjad. Oot, täna oli nii pikalt, oli viimast laivist möödas, et liiga palju nagu asja oli juhtunud. Yeah. Et ei jõudnudki nagu kõigest 2300 inimest lausa. Meil see kordi kalkulaator valetab siin. Meil kell on vale. Kell on vale või see YouTube'i counter on katki läinud, aga nii palju vaatajaid või? Uskumatu. No keegi valetab meilis. Tavai, olge tublid. Näeme juba järgmine kord. Vähem alkoot kaadrisse. Pole ühtegi alkoholi siin.